ไอเดยอนมันเข้าทีเอสหรือยังลองเช็คก่อนดิเหมือนมันเล่นอยู่คนเดียวเหมือนแบบเดยอนเล่นอยู่คนเดียวอะไปแล้วเดยอนไปแล้วครับไปแล้วWatch the whole thing play out. It was just Wingman doing everything. Yeah, especially the part where they lost so much mid control and Bleed never really ขอหัวหนึ่งครับ recontacted it, so ไปแล้วหนึ่ง they couldn't really figure out where Global was ตายแล้วไอ้เหี้ย planning to push. It was more of a wait for the stimuli and then react, and that doesn't work when you're up against a team like Global that really likes to take the advantage, especially with a composition that has no sentinels. So you really know that they're going to be banking on the pushes every time they actually make for that contact. Precisely. โพวี So of course, while this is วิ ไป นี่ไงสัตว์ถอดสโคปพอดีเมื่อกี้กูเห็นเลยสโคปลงไอ้เหี้ย This is the reason why they still mix up, right, between Ye and Durian, because when Ye joined Bleed, you still know that Durian has that star power. And one of those shots shows us a glimpse of it. ไม่มีใครเก็บเอารอนะ The what? เล่นไม่เป็นไง That's what Ye was playing under. เฮ้ยสกายลี่ใจเย็นสกายลี่ When they were trying. อ้าวแล้วโรเทตถูกบอมนะโหแต่ปืนแม่งซวกว่ะแม่งมีเชอริฟก็บอกเดียวเองเหรอ Because Darian is not someone that you want to underestimate. โหได้ยินเสียงแล้วเดินแรงมากเยโอ้หมดที Global Esports turning into this bald fist that will just punch their way into the side. Egoist. มีควันนะมีควันสองอันนะมีควันสองอันนะยังไงเฮ้ยไม่ลองเลยเหรอหรือว่าไม่คิดว่าวางบีมันเห็นบอมแล้ว หนุ่ยไอ้ปัญญาอ่อนมันเห็นบอมแล้วอะไรอีกอะถามจริงหนุ่ย Fortunately, Blaze came a bit too quick, a bit too a step forward, step earlier. That's going to be 2 rounds right now for Global. It does feel like a little bit expensive enough หนุ่ยแม่งของจริงว่ะ as Russ and Pulvy might have to go for นี่มันยิงแบบ smaller ปล่อยจัง weapons อะ for this round, small arms. เดี๋ยวขอตัดมือทิ้งได้ไหมแม่ขอด้วนดีกว่า Good idea for this global esports playstyle, right? I mean, they've tried to make a little noise towards B or mid, and then just, when they have more space, rush over towards A. That's why this round we've seen that Viper's toxicity from Ye being allocated towards A instead. เฮ้ยเอาแล้วมันรอดได้ไงวะแท็บก็ติดงงไหม losing so much ammunition as well as HP as he pushes through so that his teammates can push up to B. แล้วเดินคอนแทคเข้ามาโดนนะ Global Esports now left scratching their heads, hoping that maybe their other lurker Benkai is going to find some contact and success here on top mid. ฮัลโหล อุ้ยยิงนานนะยอนอย่ายิงนานตายเฮ้ยโดดติดไอ้เหี้ยถ้าไม่ติดรอด ไอ้เหี้ยเว้นแต่คืออะไรสัตว์ And he's got Thrasher available now, but ไม่รู้ดูแท็บดิแท็บให้กระโดดเหรอยังไงโดดนะโดดไม่โดดแน่แม่งโดดแน่โดดดิได้ยินดังโคมล่วง Again, it's just Bleed adapting to these changes. I mean, the calling on this side from Crazy Guy, as soon as they feel a bit of pressure towards A, they start to change things up. Global hasn't quite, put one step ahead of that. So they instantly knew how to feel ready for however Pulvy might push. And that's what we saw exactly towards market. Again, leaving Pulvy to push. ใครยินดีครับกินรอยุบทีมเลย I kind of get is what he does best. 4-1 ไหนดูดิ But it's ขอสวยๆให้บุมดูหน่อยไปแล้วหนึ่ง so many angles, there's so many traps that can really โอ้โหเสียงโอ้โห that kind of อันติไหมสวยๆนะอันติรัดว่าไงเฮ้ยถ้าแม่งใช้นะ ดูยิงดิ IGL down in dumps for the moment. That's gonna be Bleed. NT โอ้มันไม่ฟอร์ดมันยิงเหรอวะ พูดได้คำเดียว NT ปืนกาก So 1 to 2 right now. The adaptation coming in.
bearsอะไร in อะ mind ตาเป็นไร that อะ wondering how global esports might change things up. ไม่ Like you mentioned before. รู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ70%กว่าเลยนะไม่ได้กด Subscribe นะฮะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ You know, เหี้ยลีโอไม่ฟอร์ม Kobe จ to ริง push เหร on อ his own. That might be what he's good at. ลีโอ But ไหนมึง at the same มันเคยอยู่ time, ทีมเดียวกับลีโอไง what works well against a team like Bleed is เฮ้ยแล้วพิษอะไรวะเนี่ย numbers. ลง Because ไร Bleed ไม่ลงปัญญาอ่อน often เหี้ย plays ไม่ได้เล่น with การ such นำ strong ศาสตร์ teamwork. เอ้ยเอา Coaching and that leadership มึง from ทะเลาะกับไอ้ต้มปะ Bleed เนี่ย is what they are known to do. เปล่าแค่ดูมันยิงแล้วมันงุนหงิดอ่ะ โอเค I'm sorry, it ผม feels ยัง like ไม่เห็นหนูยิงกันเลย Bleed, ไอ้เหี้ย you know, แค่นี้มันหงิด is so Hey, fluid. hey, ภูมิต้านทานต่ำไอ้เหี้ยภูมิต้านทาน Feels ต่ำ like ไอ้ they're พวกเนี้ย never เหี้ย really ต่ำเกิน เจอหนุ่ยหน่อยไหม right? Like when you pick up Yeah. one player from them, ไอ้เหี้ยตอน they're ลบความรู้สึก always อะไปปั่น they're ขึ้ always น they อิน always have this backup plan that they start unraveling. แค่มันพูด In กูก็แบบ case Global Esports, อ้าวผม they เค mix ยขึ้น things up อิน though. มา Polvi by himself on B main, while the rest of his ขึ้น teammates ขึ้นไป start เล่นคนเดียว moving up onto mid here, which could Hey, actually be hey, good. hey. There's no traps right now. Durion might be a few seconds late. อุ๊ยอันติแน่มันอันติแน่มันอันติแน่ Separates ส the วย rest ระวังตัวได้ดี of เค them. ซี่กาย Polvi spots out Crazy Guy. Cannot finalize the kill though. แพทบอล Be เหี้ย an opportunity missed to actually get the numbers in the favor of Global. Yeah, did pull a little bit of attention away, but unfortunately at this moment not quite enough. 50 วิ่ง seconds กลับ left. กัดเพื่อนด้วยกัดเพื่อนด้วย Have ได้ some ช้าๆหน่อยเฮ้ options. Thrasher being spent now. It's just a bit of info. If anything, a bit of a tell for Bleed to actually get towards the A side. Darian is here with the showstopper available. โอ้โห 30 seconds. He's getting mighty close. ซ้าย First contact right now, and he's not gonna be unaware of Blaze King. That might be Yeah. a big mishap in Bleed's decision making. ไป โอ้ Being หม Global ด Esports, you see them opening Hey, up the GE. site. That's what they were looking for. All down to Egoist. ดันไปตายกันหมดเลย โอ้โห Pretty damn solid here, Quack. ทำไมดันแบบแห้งๆแบบไม่มีอะไรเลยวะ Forced to save the weapon Okay. for the เหี้ยมันเป็นอะไรกันอ่ะ เฮ้ยใจ I เย็น wouldn't ล้ be surprised if Hey, Bleed gets Lam. this call out pretty soon. For อย่ามี now, อาการน้อง Global Esports อย่ามีอาการ จะแสดง throwing things into plans for เมื่อ Bleed, วานที่คุยกัน knowing how to pull the attention อย่ามีอา away. การน้องอย่ามีอาการอย่ามี Have อาการ Polvi to come up on a flank if all things. ข้าม And then at the same time, just the pushes coming out from Russ, Benkai, lightning fast. They That's a have lot of shown it. that they are capable. And with the way that they're taking this A site again and again, แพ้ Bleed ตกรอบเลยครับ struggling to adapt. Egoist, he hasn't really, felt Egoist? much currently. Yeah. I guess this is the polar opposite of what you can do in Sunset, right? Rather than relying on your duelist to enter the site for you, you can slow push it because of the corners. Because the corners Yeah, are ทำงานต่อดีกว่าไม่ made ดู to ละ be able ดู to be แล้วแม่ง pushed เสีย slowly รัว like this. Granted, of Yeah, course, there are some Lalo over Lalo. pushes that we've seen here for Bleed, but Global Esports, they've been รู้สึกว่าแม่ง pretty. แมนยูแม่งไม่ชนะที What's the word here? They've been pretty เมื่อวานก็ชนะนะฮะ slow and methodical at Pati. being able Pati, to man, slowly get control of the sites that they're taking. You know, they're not just rambunctiously pushing up into A and Pati, Allah. haphazardly taking it. They're making sure that every single corner is scrubbed clean and easy for their take. ไอ้เหี้ยช่องแชท RV แม่งปั่นเหมือนกันนี่หว่า Yeah, for real, that's Oh. exactly what ไอ้ก๊อตพีพีมันถ่ายรูปลงเนี่ยแบบว่าแบบเป็นข่าว both อะ teams really taking things ชนะ slow เบคอน and เลย steady เนี่ย for now. แล้วมันยิ้มแบบยิ้ม Contrast แบบ to ไม่ the เห็น game ตา that we just saw ไอ้เหี้ยคอมเมนต์ in the แม่ง same คอมเมนต์ map. ว่าเกือบได้รูปสวยๆอยู่แล้วเชียวดัน But หลับ that's also ตา because this is an elimination match. ไอ้ The เหี้ย tension, the stress is แม่ง felt. โคตรหลุดเลยว่ะ Nightfall executes coming through. เหี้ย If เกือบ they're ได้ able รูป to get สวยๆอยู่แล้วเชียว any ดันหลับ from ตา that Nightfall, เออ yeah, they can't push. Because ให้น้องคนที่ใส่ดี they already know he's there. He has a double satchel and the showstopper. So unless they wait for this, unless they want to push into the site with a smoke that blots out their vision, this is going to be a big risk for Global. They have แม่งปั่น time หัว right ทิ่ม now. เลยว่ะ Yeah, it's interesting. Just a Nightfall. แต่มันฮาดีนะกูชอบ Up in this position. Meanwhile, Russ calls for the rotations back over onto A site. They did this in the previous round. Let's see if Bleed can get a good read on it. ไอ้เยมันมีตัวตนด้วยวะ Defending A with his นี่ขอบ life. คุณซับครับ Got อินแฟร์ Scary watching mid and able to ไอ้เหี้ยกู rotate เกลียด back ม่านนี้ว่ะ pivot ม่านนี้มัน towards, จวดยังไงวะ A link.
Whether or not it's going to be enough, it's the other thing. Oh, there's a It might trip just be a wire. retake game Gonna lead at this point. There's a trip wire there as well. And Link, if anybody pushes that, ถามเมน that แม็ก บ้าน เกอร์ บ้านบุกหรือบ้านกัน should be an Mantan. easy kill here for Scary. Ye is by himself. He's already Kan với activated Oli both of his snake bites right Hit now. A-Link. So ดีเท he คแก can't really push up without แม่ง any เล่น smoke โคตร coverage. ช้าเลยเฮ้ยได้ยินเสียงว้าไหมเยบอกเพื่อนหน่อยเย โดนหมดเลย A straight up firefight here in the back of the site, and it hasn't really panned out well for for โอ้สู้ไม่ได้เลย excuse ว่ะ me. Now แล้ว Glow ดู is ไอ้ gonna be อี left โก้ดิ or excuse me, Bleed is Ego gonna be มา left ช้า with จังอะ Scary and Egoist. หาตัวสวย Scary is already in Ego the site, is- but Save. can't really push. เอ้า Egoist แพ้ now. ว่ะ แล้วใครเลือกมาเนี่ย Are they just? อ๋อ It looks like they want to fight for this. They're not going to save at all. They don't want to risk any more of the rounds. Yeah. Paranoia activated here. โอ้ Maybe trying to Oh. force their way against a team that loves, knows, is ยังไม่ทันเห็นตัวเล ดั ย นบุกครับอย่าไปทีเนี่ยดันบุก and that's going to be global with 4 right. ยิงสู้ไม่ได้เลยอ่ะ This first game. เห็นเช่นหนา Yeah, not quite able to Good get too job. much. You can see that that was clearly Bleed's game plan. You know, you mentioned that tripwire asteroid. เราบอก Scary did get the one frag onto แต่เราบอกเห็น Polvi, เช่นหนา but that was it. They wanted to make use of that numbers advantage to come in with a retake Yeah. with trades and Again. also Darian's showstopper. But as soon as they planted their foot onto A alley, you got this firefight from Global Esports, who knew เริ่มแล้ว exactly สกอร์ how ส to กอร์เริ่มมาฝั่ง GE เริ่มแชทเริ่มร้อน Very nice Yeah. estimated play coming out from เหมือนโดน Global น้ำมนต์ Esports. เริ่มดิ้น Absolutely. เริ่มดิ้นพลาด I did mention how very free มาแล้ว flowing เริ่ม they ละ are and how quickly it เริ่ม seems ดิ้น like แล้ว they มึง have layers upon layers of plans. เริ่มดิ้นแล้ว It's definitely not now. We're not feeling scary anymore as แล้วโดดหลอกครับ Clutch King. Oh. What is that? Oh. Absolutely phenomenal from Blaze. Yeah. Exposes the entirety of that A site, makes it easy for Polvi to find the first pick. His teammates gets Oh. another, and you already know it's a secured A site. Firepower is definitely in the hands of Global here. The only thing I'm looking at that could give a chance for Bleed is if Global oversteps their bounds, but even then they have so much firepower to work with here. เละเทะเลยว่ะ Global Esports very much in the driver's seat right now. เสียงเอาไว้ขายถ้านับฝี Almost มื makes you อ question ไม่ if เก่งเท่า บีชนะยังไม่ 2-0 หรอก ขายเล่นเลย กูให้บีชนะเว้ย อาจจะแมปแรกไปก่อน They have the composition เหมือน for it, and เหมือน in this round, เหมือน at ไอ้ the นี่ very ปะ least, it เหมือน is, เปเปอร์ you เล็ know, กอะ just an แม eco. ปแรกมันอาจจะไปก่อน But Global เฮ้ย are เฮ้ย decisively เชี่ยนี่แม่ง breaking into sights, Blaze Ay, King ano at the yung end taluki to, too. ah? Through the wall as ก็ well. ยิงไปเดี๋ยวก็โดนเว้ยว่าช็อต เอ้ย เนี้ มัน No มันยิง windows. ทะลุไปกี่ 11-1 Very impressive stuff. โอ้โห Now บาส Polvi กิน has ชิล ชิลไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน It's ชนะอยู่แล้ว to think คิดอะไรเยอะ that this ชนะอยู่แล้วอะ is turning into มันไม่ต้องคิดอะไร บี เยอะ ชนะอยู่แล้วเหรอ First เกมไม่เป็นเหรอเนี่ย talking about how รำจำ Bleed จำเป็นต้องสองสูตรไหม Bleed justอะไร looks นะ absolutely out of their element. จำเป็นต้องสอง And it สูตร goes ไหม to ไม่ show. จำเป็น And I ครั don't บ think we've จำเป็นด้วยเหรอ any kind ล of ำจัดแบบว่าโหดไปหน่อยวะ ถ้าจำเป็นต้อง 2-0 แล้วก็ you know, ไม่จำเป็น contact ไม่ or จำเป็น any kind of แผน info เดิม on the ครับ map. มา Start doing this, but anyways, Polvi เซ็ง rips one out. Is he Bye. gonna find Egoist? That's gonna be huge. If อุ้ยไม่โดน Egoist ไอ้นี่มัน survives, โดด no way. เอามาดิมั่วไอ้สัตว์มั่วกูมั่วเหมือนกัน มาแล้วมาแล้ว And that allows him to break อ่ะ through. มั่ว Fast can มั่ว get quick enough, Eco and Eat this มันเก่ง leaves ไม่ใช่เหรอวะ Russ, แบบ the IGL, once โหดมาก again by himself. เอามั่วเหมือนกันมั่วไป4เอามาเดี๋ยวเอา Well, just fall down, which he does. Ba de. Global Esports ยังไม่เห็นใครเลย gets obliterated here by Bleed. โฟกัสทีละวิน Might นะ have been a โอ้ bit แล้ว of 13-5ชิวจัดไม่ต้องร้องกันนะครับ oh แชท man, the ชิวๆนะ misplay อยู่ข้าง from กันเส the มอ rocket or just unlucky, but whatever it is, โอ้ยิง it นานจัด favors หน้าตายแล้วมึง Egoist โก้ so darn much. I mean, this guy ยิงติดบันได who, you know, used to play on SMG, เหี้ยแฟน now ทอม back onto พาวเวอ this ร์ มันเห็นอะไรอ่ะ แฟนทอมแม่งเหี้ยจริงสแปม exactly ควัน what he's capable of. This is why they put him on that sentinel role แม่งสแปม because ควันโคม he โคม can ต้องมา anchor. เล่นแฟนทอมหรือมั้งแบบเนี้ย He creates those แล้วถ้าตัวที่มี by ถ้าตัวที่มี himself. ควันเล่นแฟนทอมผมอยู่ One mistake from opponent แอดปาร์คเล่นแฟนทอมอ่ะ unravels the rest of that แอด offense. ปูดอ่ะ This is a given thing here Ui. for Bị Bleed trốn đi because hỏa, it man gives ơi. enough อุ้ย for Durian to also pick up the Oh. operator, which is tremendous. No one เหมือน else จะ was ไม่ pushing ไม่ that ค่อย B นิ่งนะ main, เมื่อ so กี้ it's a ยัง free ข hit ยับ for อยู่โดนได้ Durian, ปะ and he can just choose to Không phải get chạy back. đai And xong rồi because để- of that, để as he Durian. spots no one as well, that coaxes the แม่ง rest โคตร of เพื่อน the รัก team กูเลย to start getting some information here on mid. Crazy guy เว้ย activates ดู to ที่นั่นดิ เฮ้ยเฮียนี่แม่งแรงว่ะ now they're aware Global is coming here on top. โดนเลย And they're very much so ready to พิดิก receive ทีม it บู too. Polvi เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไหนเดี๋ยวดูอาการมันนี่มันพิดิกทีมบูนี่คือทีมอะไรวะ But
But Darian's got the other Bleed. angle. Takes อ้าว the ไอสัตว์ fast. ชัดเลยดิ This crazy guy comes ไอ้ back เหี้ย and นี่ runs ผี just to check. เนี่ยต้องโดนปราบผี Polvy's on an up player, so you can't โอ้ really แล้วมาแล้วครับบีทกับ แม่งพิจิกทีมบูไอ้เหี้ยแล้วก็ด่าเขา when no one is checking your six. One at the corner here. อาการเหมือนกูตอนสมัยวัยรุ่นน่ะเว้ย ว้าย They will get punished gloriously by Benkai. If he finds an opening แค่ here, เอวนอก maybe นั้นเร็วหมด somehow, ใบ some ตา way, ม there was ตั a ว world where ลา he ย can get into มี A ดี and แค่เอ get วนอก ultimate นั้น and เร็ว put หมด himself ใบตาล in a ตัวลาย 2v1 จอห์นเลิฟอุมา this time. Lead. ตาลตัวลาย They're adjusting on the fly here, and what looked like to have been มีดีแค่เอวนอกนั้นเร็วหมดเหี้ยโคตรเท่เลยว่ะตาล back up. โคตรแบดไหนเฮีย Very curious how that happens too. I ไม่ mean, แบดนะเนี่ย ตาลตัวลายนะ just starting things off a little bit slow, but having an ตัวลายครับไม่ใช่ตัวร้ายตัวลาย at least a bit of a ตัวลายรอย roadmap สัก as to ลายอะ how Global Esports operates on this map. Now they're starting to feel a little bit more อุ้ย confident, กำลังมาเลย holding the right ถ้าเยเล่นไว areas. เปอร์นี่คือไว้ And ใจ at ได้ the same time, I mean, ยิงแล้วเปิดติสวย slicing by Benkai. Now coming back into it, the off, a bit of early aggression, but then punish right back. Crazy guy with the เจ็บ Hunter's ไหม Fury. ไอ้เหี้ยเดยอนโดนนั่นไปที่80เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้โหแย่แล้ววะ Snuck himself all the way up to A. โอ้โหเฮ้ยเอ้า Unaware เฮ้ยวันสิ Egoist. เชี่ยแม่งยึดฝั่งนี้ไปเลย เฮ้ยอีก้อย Here, push A main. อีโกอิท Right about Nói now. ngông as lên. Benkai แล้วได้ยินเสียงนะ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  ไม่มา โอ้โหไม่ได้เหี้ยแล้ว aware of the เราได้ยิน mind and crash. โอ้ ว้าวละเอียดอ่ะ With that, the punish from เล่น Benkai โคตรดีเลยว่ะ Egoist. จี It's gonna แม่ง be Jared with the showstopper. แม่งเล่นเนี๊ยบดีว่ะ ตัวหนึ่ง Back first team. อ่ะ Starts things เนีย off เตะ with the op shot, and that does โอ้ย จีเล่นเนี๊ยบจริงช็อตนี้ just by a ได้ bit. ได้หนึ่ง Povey slowly coming เออ crazy guy. เกือบไอ้เคซี่ Enough more than he ไม่ can ค่อยจะ do. เพย์ซี่เลยว่ะ This Hey, man's Lightning got, go high, you. แต่ไลนิ่งมัน Polars for ได้ days. เฮ้ย เรียนติดด้วย มึงจะเอานี่เดินเข้าไปเหรอ Arion. โอ้ Does he risk himself But her to save, push save, here save, with ยัง the เล่น ว่า แบบนี้จบลีกมาอยู่กับกูเลยนะ The ไอ ROI เย not good enough. กูได้ยิงยังวะ Yeah. หนึ่ง เนี่ยต้องรักจะพาเยไปอยู่นู่นแล้วอะลงลิเก Thinking about how to wrap things up. ลงละครแห่งความฝัน Individual ต้องรัก plays. มาแล้ว เอ้ยลงละครแห่งความ Trying ฝัน to deter ว่า them away from B at the very least, but then towards the end, เอ็ด like you ตะปืน mentioned, ตะ it ปื was น really just Benkai sneaking in. เพื่อ I เพอ think ร์เซอร์เลฟเฟอร์กูสันต้อง part มา of ช่ it วย is ว่ะจังหวะ also เนี้ย how the map is laid out, and ไม่ได้ว่ะ B not really เนี่ย able ปล่อย to มัน watch ไหลมาไอ้เหี้ย everything. กูว่ามันบุก Right, อันนี้ you've แม่ got ง this ตรวจ double controller setup. You've got Egoist on the Cypher. สแกรี่มันเสีย But ทาง it's นิ่ง just ไป not ดูตรง quite enough กลาง to cover all the bases. There are always these tiny gaps that Benkai, for example, can use to แม่ sneak งเป็น in. เล่นตีเลย แม่งเป็นช่องโหว่นิดเดียว Sneak a frag, take control over ที่ here. ทำให้เกิดเราได้เดี๋ยวตอนบุกบอมไลนิ่งอ่ะ มายัง It's ไม่ไหว his กับ confidence, เก his ม instant timing plays that when it works, ไอเยแม่งยิงอยู่หนึ่ง it puts you on ไม่มัน the ไม่ค่อยได้ map. ยิง And พี่ we saw that happen when he was well, we didn't เดี๋ยว see ตอน it เดี๋ยวตอนบุก come ไอ to เยมัน fruition เพ when ล he ลิ was มิต trying ให้ to ห do น้า that เอ against รอดู Zeta because he was Mình losing cận all hai of là the mình fights cận against cận. Laz, but here we're seeing the polar opposite of that, which โอ้ is โห a benefit เพิ่ง of เห็นว่าไอ้ the ไรนิ่งฟ้าก็ยังไม่ยิง เฮ้ยตัวฮาเลยนะ หรอ It's lovely to see how Very high, Global though. Esports are starting to move these puzzle pieces to make them all ไม่ fit ไวจัด together. อะไรนิ่งฟ้า First of all, you got Polvy, who's a bit of a wild card sometimes. คนไหนบุก But then นี้เลยเหรอ Benkai, this proven มา entity, คน and เดียว we นะ know how he lurks. แล้ We know how ว he hides and strikes when the iron is hot. โอเคนะปริต Iron is definitely scalding. ไม่มีใครมาซับไม่มีใครมาเทรดไม่มี โอเคนะ ต้องแต่ดันเอลโบตรงเอ This is แล้ว so different from the global that we've โอเคไหม seen from มันเล่นยังไงวะแบบว่าเล่นแบบ from yesterday's ชิง match. โชคเหรอถ้าไม่มีก็ดีไป กับคนขายไก่อะที่อ่ะ ถ้าไม่มีก็ดีไปอย่างเงี้ยเหรอ Truly woken up พี่ and แม่งเอ้ย I don't think he can continue this rampart. G fighting truly will turn into a G winning. Very, very careful. And look at how they're still maneuvering across. Still Benkai on the lurk. Carefully checking ได้เหรอ corners. พี่พลอยู่ They want to make sure that they Ủa, can gì? keep the numbers advantage as they Gì mấy execute thằng it, cười but này Barry sao? does not let that happen. Lightning fast. Sủi sliding má. down. Yay and Egoist. เฮ้ยมันได้ยังไง Đây วะ là- Look at this backside control. แม่งเลือกผิดบอมไปเฮีย Lightning fast cannot Big get back out. Shot and step. โดนเยอีก Aye, catch เชี่ยแล้ว that. เยวันแถบโคตรคมไอ้เชี่ย Bleed 4 to 6.
one tap Esports all turn on their head. yes back Trying away from Scary. Yeah, that's ไอ้ exactly เหี้ยเป้า what เล it ยวะ starts เหี้ย out. เป็นอะไรวะ He's the เหี้ย guy Bah! who puts up that คนที่บั roadblock. งคับให้คนอื่น Up รัก around เฮีย B, ทุ I กค mean, น he just has that one paranoia and it just nicely covers the entirety of B main as they push out. He gets away with that one frag. And then the rest of the น้อง team มึง comes ป in .5 at ก็ the ทำได้เลยเหรอ same time โอ้โห just to prevent them from going into Why? the Ê, There's ôi, always lương that lắm. little opening เย่ around กูแพ้ market. น้อง And ม.5 the ใช่ จะหนุ่ยทำไม่ได้นะ timing of, สวยครับเย the dark cover was a little bit off. So ดูดิ a little bit unfortunate Yeah. for Global Yeah. Esports ฉัน to กลับมาโคตรเร็ว break through and wow. Off of that loss, they might just be the oh no, actually it's a bleed มึง time คุยกันหน่อย off ดิ of their win. ไม่ใช่ปกติเย่ ไอเดยอนมันเข้าทีเอสหรือยังลองเช็คก่อนดิเหมือนมันเล่นอยู่คนเดียวเหมือนแบบยังไงนะยังไง Recuperate his team. It's more to try เหมือน building เดยอนเล่นอยู่คนเดียวอ่ะไม่ได้เข้าทีเอสแน่เลย slowly built by the team with these rounds. So with that being said, it's like he's just again trying to maneuver, probably figure out how to deal with Benkai's lurks. And I think has been one of the ตอนแรก biggest จะออกไปเซเว่น issues ไม่กล้า that ออก they've เลย been trying to figure ปาก out ดี against นั่งอยู่ไทยทุกตัว how Why? much map control Benkai really brings to the table to his ว้าย Yeah, we've seen those looks getting a little bit เดี๋ยวกูไป pesky ซื้อ for ตั๋ว Blade เครื่องบิน Esports แป๊ now, บ but at the same time, I'm wondering what ต้อง they're อยู่ gonna เทศเนี่ย do. พูดได้ This operator, you got the showstopper too. Maybe a bit of early round aggression just to bring the momentum back under their control. We are nearing the end of the first half, and if โอ้ย Bleed can end this โหดไป 6-6, they'll have เออ กู ว่ะ ฝากด้วย time กูเซ็น to swap sides. ซื้อตั๋วรถดีกว่า ค่าเทอมผมอยู่ ไป ที่ อีก การ เลย กระสุนของพี่ Global playing things very โอ้โห carefully too. ๆกูอยากรู้จักมึงว่ากูอายุ Spots out 14 the มึงอายุ ฝาก เท่า แต่ ไหร่ มึง วะ ก็อยู่ใน Camera ข there ณะ very ที่บอก quickly breaks จะตีกันครับทุกคน โอ้ ดู เละ เกมกันดีกว่า เละ Egoist ดีครับน้องสอนอะไร has ผม ว่าน่าจะ ดี 6-6 placed all of his tripwires อันนี้ไม่ได้อวยนะ กู on 84ว่ะ elbow here. Huh? They're much more okay with fighting What? A main or A link, excuse me, than elbow. ดูอีโก้เล่นดิดูอีโก้เล่นดิมึงเล็งทำไมรีบไปไหนอะ Does he have no มันมีตั้งอันไกลก่อนเฮ้ย Not too sure, but at the very Oh, there least, he yeah, is. there's one up by ทำไม elbow. ไม่โดนออกมา He knows that this is a spot that Global has approached Kaya na, many สองอัน times หายไป before and wants to counter it. ใจเย็นอีโก้ ใจเย็นครับ ลาก่อนอีโก้ อีโก้โอ้ โก้ ก็ใจเย็นอยู่ โก้ทำควยอะไรโก้ วิลดูโอเมนดิ Dorian throws out the nade. Can he find one? Lightning fast with โอ้ the nade. เยถือมีดพอดีเฮียจริงๆเยต้องได้นะ Two versus two. มาไม่ทันไงพี่ Retake will มัน have to ถื be อ done here มัน by ถือมีดอยู่เว้ยมันเพิ่งควัก อุ้ย Global มันวิ่ง Esports. ไงอุ้ยแล้วดูไลน์อัพ They got a โอ้ solid โห now. ไอ้เหี้ย Dorian still holding ดู his ดี Will ไป have หนึ่ง to แม่โอ้ย with it, but Ye just คอลเลตไหม runs คอลเลต into โตโร่ the ไหม side ออกคอลเลตได้ไหมอ่ะโอ้ไม่ and ไม่ trips up ว่ะ face first จังหวะ into นอก อุ๊ยมันตะโกน อา ว่ามันคอนเทนต์เรา happens twice now. ใน Dorian แม่งยืนเช่เลยครับผม really commanding the rounds here when they go when they get those setups. Especially when they get those Oh. setups. 1 Ooh. second and you โอ้ย spy ยาว out. เลยจัดอะ สแกนลี่โดเนทมาสวะนอกลีกโง่แพ้ทีมแขนล้าเสือกมาสงสัยในทีมกู Could have fired another shot, but Wow. not good enough to win out the round. So it's a little bit ขนหัวลุกเลย ด่าวิตาทำไม a little bit of miscommunication, คน but หัวลุก at เชี่ย the very least, วิตายังไม่ได้พูดกับใครเลยอะ certainty, เฮ้ยพี่ Global แชทหลัก Esports ก็ are fighting. ก็เดือดเนี่ย ชั้นหลังน่าจะเยอะอยู่ดูจากทรงแล้วอะ G fighting. น่าจะจัด Of เลย course, the เดือดอยู่ fans have been เดือด collaborating นะ every single time เดือด we've ไหม seen it on social ไอที media. อุ๊ยอันตีสวยอยู่ ก็เดือดอ่ะ Always giving เฮ้ยแล้วมึงเก็บอย่างนี้เลยเหรอ the team that เชี่ย support. มึงดูถูกเยเกินไปสัตว์ One right now,ไม่ with ตาย the showstopper. ตาย เฮ้ยเยมึงแม่งของจริงว่ะ On the corner, doesn't matter, still gets ทำไม the มันไม่ kill. ตายวะ Man is on a tear นั่นดิ here. พี่มันติดอะไร เต็ม วะ แน่วะ One Yeah, make a tiệt- statement tiệt lệch, to end tiệt this bậc first thềm half á. if they can. ว้าแม่งไม่ตายได้ Still ไงพี่ have to be แต่ก็ตาย very ดิ careful as they know that Bleed เชี่ยแล้วมึงมาหาใครไม่มาหาอีโก้ They haven't got Durian and ได้สัตว์ แม่งโคตร ไปแล้ว ให้ เดยอน ไปแล้วครับ with this operator. ไปแล้ว Side right now, Quack. ไปแล้ว ไปแล้ว Durian. โอเคเท่านี้พอ ใช่เว้ยยังไงก็ใช้ป่าวะ Yeah, I don't ตอนนี้ know พอ how they escape with this คอนแลต one. นี่ วู้ฮู้ Oh, Oh, สวยแล้ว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  and he gets the collateral. Polvi does shut him down very quickly. แรดโรแล้วก็ซอยเปิด Has to pick up the spike, 30 seconds. ดูตำแหน่ง2ตัว His teammate แต่ฝั่งนั้นยังไม่ขยับเลยรู้ตำแหน่ง2ตัว clearance สุดยอด so that there is a lot อ่านเกมครับ more เดี๋ยวสงสัยในเพ opportunity ย์ for ผิด Polvi to push up onto the A site ก็ไทย or เนี่ย มึงก็เดินขึ้นไปข้างหน้าเอาบีเมนไหม 75อย่าสงสัยอย่าสงสัยพี่บูม does ไอ้เหี้ย have some แม่งเล่น เดี๋ยว84นะ แม่งเล่นโคตรติ่มด้วยว่ะ
โดนนะสปินสอง he's อ่ะ got ถ้า two 11 อ่ะ shock darts. อย่าล้ม From นะ nowhere, I don't know โด how. นเนี่ยคุยอะ I kind of expect him to be able to do Recon! that. If not, Recon มาไง got the Talk Recon that, first team to come in with the retake. Talk They've that got the numbers อุ้ย for เนียน it. เนียนเนียนดีกว่าเนียนดีกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย เนียนเลยเนียนเลย เดี๋ยวเขาเช็คแล้วก็ตายไม่มี ได้ เรียบร้อย Basically gonna be ไป the ไฮ round. ไปไฮจัด อ้าวโดนรีคอนซะหน่อยอยู่หลบก็ได้หลบก็ได้ไลนิ่ง เออ They're not expecting to be on the side. So it is being แม่งเล่นโคตรดีตบมือให้ ดู เล ดี ย ครับดูดีดูดี ทำไมไม่84วะ is แม่งไฟฮะ อยู่ But that said, you know, ทำไมอ่ะพี่ it also kind of works out because 2022 ไอ้เลิฟยูครับ done well enough ไอ้ก๊อฟปะเนี่ย throughout those เชี่ย utilities. The snake เอาก่อน bites, มึงเอางี้เหรอ hold off as much อุ as ตส่าห์ possible, ช่วย anchor down the sides. ไอ้ก๊อฟ To go. เฮ้ย ล้ำนะพี่ก๊อฟ ไม่เอานะ เราเล่น Comes down to map control and lead the way กลาย that เป็น they พี่ก๊อฟ move ได้ไง together on เนี่ย this map. They move as a unit. a crazy guy committing all of แค่เสร็จ his ทีมเท่า money นั้นแหละ for เทียจะเอาเสร็จ utility. สว่าง What a total team player. Okay, so it goes on mid. He wants to check if anybody pushes up on triple. คนเดียวที่ผมรัก but it คือ doesn't ทุ find กคน anything. แล้วมึง So จะ the พูด rest อะไร of เยอะ Bleed แยะไอ้ now ลา push ม up onto A ใจ side. เย็นทุก Polvi, คน อีโกอิส he almost got ขอดู decapitated บุญพก there ก่อน by Egoist, but เอาตายปล่อยเสียง here comes Ben Kai. อีพี Here's ครับ the แม่ง footsteps, เบรกดี backs ว่ะ away. Bleed, they've โอ้ been ย swatted อี and found โก้ out that เย้ Polvi here pulverizes ไม่เป็น Egoist. ไรไม่เป็นไร That's เคซี่เอา gonna อู้ leave มันเยอะไปว่า4 ตัวเลยอ่ะ trapped on A main. If Polvi decides to actually push the ได้ tempo อยู่ right กัน now, ไอ้เชี่ยแม่งกระโดดขึ้นแล้วมัน they're taking ยัง fights ค to ม the อีกเหรอ โอ้มันยิงนัดแรกเข้าหัวเลยวะ เช็ควะเนี่ยเช็ค ตอนนี้เขาใช้กราฟิก After กัน you แล้ว said, เหรอ hold โคตร on. แรงจัง Benkai's around the corner here, spotted out by Durion. So maybe this is the fight that Wow. Bleed are finally โอ้ looking มัน for. มืดมาด้วยอ่ะรู But สาม there is still ที่ so 3 7 much 1โอ้โหแล้วคลาสสิกทั้งทีม unraveled เลยเหรอ for มืด global แม่งโค้ง esports. มาเลยอ่ะ ไม่มีโกดเลยเหรอ Decide otherwise to go น้อง around. นี้กิน เป็น ไม่ ของ มีครับไม่มีครับ ของเต็ม Somewhere มืออะ ฟอ lurking. ร์ทีมครับฟอร์ทีม But as we can see, he's somewhere there on top of A link. So they're not going to find anything. But ดู if it goes to เย่ B, ไม่ซื้อสกิลไม่ซื้อเกาะ they can find themselves a chance. ไม่ซื้อของนะ Market ไม่ซื้อ the ปืน ball. ซื้อไม่ใช่หรอ A bit of time. ไม่ซื้อคุยเลยครับ ซื้อ เย่ พีทกับก่อ And พี่ couple ปู seconds they have to rush. ไปได้วาง Either ได้วาง way, ได้วางได้วาง Global Esports holds the แต่พี่ดู advantage, กี่ปี right? แล้วเนี่ย That's มัน the ไว most จัง interesting thing, at least for ไม่ this มัน map. ก็ มันก็ดีกัน พอกันอ่ะพี่ดิกกับ Although it's a full Really? new squad, they They leak carry you on the know. same statistics from Adi, last Adi. year. เป็นเดียวนะเดยอนอ่ะ อุ้ยดูดีนะ ดูดีนะ โอ้โห Uh, โอ้โห just around Yikes. win. โอ้โห As Blaze ไอ้พล down with the ghost. มึงเคี้ยวเดี๋ยวนี้เลยนะรีเฟกอะ That's a huge upset there for global. ละลายน้ำแม่งไม่ได้ว่ะ จอห์นโอเชียน ต้องดิบว่ะ Make those aggressive It's on force Ocean. buys. We're going to see that for Bleed here. And of course, Best best one against against that, that. which I think Polvi might pick up. Ah, there it เอ้า is. เอ้า Outlaw. พี่ก๊อฟมา Just a bit of a weird โอ้ thing. พี่ก๊อฟว่าไง Global Esports hasn't really called any ไฮ time ไล out ท์ to มึง it. กูทำไมวะ Called เอา one ขอ after โทษด้วย the พี่ round win. And with the way that they're pushing up so slowly, น้ำเย็นก็ ยังไง อา ก็ จ โดนเนี่ย รี when เฟ if ก you ก็ got กิน players โอ้โห like เหมือน Ace King, เดิม Polvi on โอ้มัน the อุ้ย other side, มันโดน the แฟด slight micro timing, Making that the way that they whistle. peek out all ไอ้ of เหี้ย a พีท sudden, สวยนะ แฟดก็สวย doesn't quite แต่ expect แต่ it. แฟดมาช้าไปนิดนึง So it's a bit of revenge for Blaze King as well, right? Because this, you know, was him playing on Boom Esports versus Bleed at Ascension last ไอ้ year. เอ้ยแม่ง Now finding his Yeah. win with Defy the high, new team defy high. roster ไอ้เคียไฟหายให้กูหน่อย on Global Esports. แบบใครแบบมัน Right. ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ And ได้ here's the thing, Bleed also ได้ ไงล่ะ coming off of that high the seal with the ni pickup na. on Ye, but it feels like Ye Oi! is so out of his Kaya element, Shalem. whether it's because he's on a new team or he's on a role that he's not really truly familiar with. You can see him struggling. Beat. We're showing that scoreboard. He's ทร at ง the มันไม่ bottom ค่อยจวดเลยว่ะพีท for Bleed as of this point. ไม่ถูกใจบูมมาก So you do see Do theไม่น่าเกรง struggles ขาม that ๆเออ Bleed are having to face in global. They're just eating that ไล up. นิ่งฟ้าเอาไลนิ่งฟ้าก่อนไป This wall. ดูไม่ค่อยทีมเลย ไป อะ ด่าพี่ลำกู ยิงแม่งเลยตรงนั้นแหละ Drops like fast got a chance. ไอ้นั่นยิงทะลุสโบยเหรอ Blaze King first on contact. Has a seat. Recon! Locks them up into the prison. โอ้โห เยอะเกิน โอ้โห การ แร ชัว ง Well, he doesn't need to. Looks like the pass is right there with him. That's going to be a quick cleanup here for สั Global. ญญาจะพา They สังขยา are วินนี้ต้องได้วินนี้ไม่งั้นไหล fight on this control. It's not fast, but it's a slow burn here, and it is scorching the lead little by little. I don't know what Bleed needs, but they've got to kind of like cauterize the wound or something, right? Because right now,ถ้ามี as เจ๊ it แพ้ใน goes สภาของจริง on, you're starting to lose ได้ out อยู่ไหมได้อยู่ไหม rounds. They get เรียก the ว่าบูม buy ขึ้น back บ้าน up เลย in ดีกว่า full this time, but เรียกว่าหนุ่ยดีกว่า definitely on the
side of Global Esports. They're ถ้าโดนลาวต่อไปหนุ่ยแลบลิ้นเลยแผลบเลย Colby on this outlaw and the amount of damage that they could potentially put เอา out. ใจช่วยครับเอาใจช่วย However, in this round, เย่มีแค่2-3 คนเองในไทยที่ได้ไปจะไปแล้ว see what they can do. ตอนนี้หายไปครึ่งตัวเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนโดนทานอสดิ นั่นแหละคือ ยังไม่หายจริงเลย เดี๋ยวมีคนมาฮิวให้แป๊บนึง ทรงมันแบบทรงมันค่อนข้างครึ่งอะดิ มาเดี๋ยวมีฮิวจี มีใครเกาะครึ่งไหม 2.5 หวานเจี๊ยบ โอ้ย โอ้ยพี่บูม เจี๊ยบครับอย่างงี้หวาน เลย หวานเหมือนกันไอ้เหี้ยก็แบ่งปันกันหวานครับ Just accelerates just by a little bit. หวานจ้วด As well. เรียนบูร You might have พา heard กว่า some กู teammates เลยแต่ that's นั่งกันอยู่ about ตั้ง it. หลายค So นนะ ไม่มีให้หลับ they don't ส see วัส anything. ดีครับพี่บูม Might be ชอบ lightning พี่ fast มาก yet. ครั Getting บ the ติด call ตาม over มา the นาน toxic แล้ว screen ค at รับ the very พี่ least ต้ is น a tell. So now rotation's coming over. As long as lightning fast. หวานเจี๊ยบเหรอยังไม่ถึงนะไอ้ณัฐพงษ์ แต่ไม่เป็นไรกูหวานก่อนละ ปีนี้น่าจะมีอะไร กูขอญาติหวานก่อนเลยแล้วกัน ปีนี้น่าจะมีอะไรนะ statistic do we have with how effective Blaze King's concept ดีนะ is? It's been giving away so much positioning right now. อ้าว ไม่ดูดี Running into the site itself. ดูดี Fast เอาวางไม่ทัน that ทั one. น Explosion is here. หยอกเอาโดนแฟดเอาโดนตัววางยิงตายครับ Just เฮ้ย frantically spraying it โอ้ย down. ปืนไม่ดีถ้าปืนดีแม่งเสร็จเฮียกูบอกเลย Picks himself up. A Spectre pushes เสียว up. จังเมื่อกี้ Scary's on top of that case, and that's gonna be bleed 6 to 9. แล้วแม่งไฟไฮเลย Aggressive fight. โอ้โหกู Bleed คือ comes ไฟ out ไฮ on เลย top of เกือบ the แล้ว beast เกือบ now. แล้ว Yeah, not being able to buy back Blaze up in King full แม่งลั่น might จัด hurt them a little. Blast King But you can see Wait. it's a slightly better take, a slightly better เห็นรีคอร์ด approach แม่งเกาะ towards the site. เกาะกับ แบ แพ น ง นัทพงศ์ Being able to pull the attention back เดี๋ยว and กูเพิ่ม forth. สี Despite Global Esports having a good read on things, the way that Bleed comes in, you've got แล้ว Darion ตะโป่ง and then ก็ Scary to find the trades. They make sure that they can control the site safe enough. But again, that's just how Bleed operates. Everything so far in this entire map has been safe for both ถ้า sides. มันจะลงตัวกว่านี้นะไอ้ 2.5 เมื่อกี้ Colby though, มันจบ 13-9 ขึ้นมา very ทำไง far วะ forward นัทพงศ์ into the front of his opponents. His ไม่ teammate ควรลง giving ตัว him เลย some นะ leeway โคตร to โคตรเป๊ะอะ pick up that orb เรียกว่าทางขึ้นเนื้อร่อง and เรียกว่าคม back ๆนะ คือแบบว่า เอามานะ Seems like คือ Colby มี might ความ have สุขกัน overheated แบบว่า a little bit here. คือ happy ending อะ เรียกว่าเต็มนะ Crazy guy เต็มประตูนะอย่างนั้นนะ And it's as easy as ฟัง that อยู่ท่านัทพงศ์ได้ยังมันต้อง Aggressive 10 หรือ global 11 pushing up on mid. Could 11 put a นัทพงศ์แป๊บ pinch นึง on ขอขึ้น the late 13 lurking 12ก่อนได้ไหม Yay, but B-side11 should be นะ there. เอ้า Never คนละ mind. เย่ Yay 5 เย่ turns เลย back, and now he's got that เย่ตาย เย่กับ Blast GE will have to deal. And it's deal upon deal. All right, we're not done just yet.ไม่ It's มอง fine. เลย We're charging in. โอ้โห Ben เฮีย Thurman ไทย huge. He gets โอ้โห another one. เป้าเหินไปไหนใครจังอะ เป็นเคาน์เตอร์ As โดนนะ dust settles, who's getting the advantage right now? ไลนิ่งมือ It สั่น looks ลั่น like it's ทำไม Bleach. เหมือนมันจะโดนกันรัวๆเลยวะ They are pushing โอ้ right ยเกือบไล now. อัพเกือบไล Oh, อัพ the punishes and the quick trades. เอ้า Global ทำไมเล่นไม่ดีเลยวะบลีดอะ fast and Bleed can't keep แม่ง up. แค่คนเดียวแบบยืนอยู่หลังไซด์แม่งอึดอัดมากอะ เนี่ยดูบีทตายดิเนี่ย ดูบีทตายดิ Although Ye got some good picks early เล่นแบบ on, again, เล่นแบบอึดอัด how มาก big อะ the map is, Bleed loving to move together as a unit. ให้พวกผู้เล่นในลีกเล่น They ตัว relinquish a ว่า little กั bit น more ได้ control แค่นี้ towards, เซ็น the โทร back ไป and the ยังดี sides. กว่าทู Unless เอ้า Gary เฮ้ย can block things off เฮ้ with ย smokes. ไม่ใช่ But ไม่ใช่ doesn't ไอ้ล้ำ work out altogether. They need a little bit more ไอ้เราไม่มีตังค์แล้วตอนเนี้ย You got crazy guys บาท going ก็ไม่ there มีเว้ยตอน for เนี้ย You got Darian who tries to rush in, but then แม่ง apart from that, ไอ้เชี่ย no แต่ one มันเล่น else อึดอัดจริง there to เมื่อกี้ help รีคอน Darian ก็ไม่ยิง follow อะไรก็ up. ไม่รู้ So the site kind of falls apart as soon as they make their way in. 6 to 10 Yeah, now that- will be the score, Yeah. and it's gonna be a bleed Equal that has to save. So I don't know about you, Astrid, but this map ตอน is นี้เลือดเป็น5แล้วเลือดเหลือ25 almost over. แบบนัดเดียวนอน อ้าวลำปางก็ไม่มีทีมก็ไม่มี I feel like I was about to say, never เล่ say นเล่น never. เหรอนะ As is, เลือดเหลือ of 25 นัดเดียว course, ตาย my favorite movie, ไปแล้วหนึ่ง Eradicate with Justin เออ Bieber and เลือดเหลือ Jaden Smith. 20 11ได้ Anyways, And just and just อู้ Durian โอ้ though. ยะ ผม Sick ผม shot อ้าว on mid here, เขาจะ but ตีเลยเหรอ the thing is with ประตูมันเปิดอยู่เมื่อกี้ Esports, right, เป็น is ล้ม สายยิง if you strike us, cut one head down, One two time. will take its place. They are so quick By none. at just reacting to Wow. the stimuli that Bleed is By none. dishing ไอ้ out. เชี่ยเอ้ยล้างหน้าล้างตานะจบเนี่ยบีท Bleed's ขอเลย strongest recontact at all
can find something เก here. ม Okay, never เฮียโคตรชัมเบอร์โมเมนต์ As soon as I say ชนะ that, ชนะ Ye ใช่ does มี something อัน like ติมีอันติ this. 2 ตัวเล็ก And this makes it somewhat 70 You're ปืน absolutely ปะวะ right. El แต่ว่า Diablo heating things up, right? แต่มีแท็บน่าจะจวด Can ปะ they exercise him out of the sights? แท็บน่าจะจวด As ปะ the Nightfall อุ้ย used อุ้ย very อุ้ยไอ้เหี้ยบาร์คิงมันมั่วเก่งด้วยไอ้สัตว์ระวังนะมึง no follow-up, แค่ just ลง scare them แร with งก็พอละเพียงส อุ้ย ลับ อุ้ยเกือบตาย เอาแล้วเข้ามารีโหลดข้างใน Push over. What is ไอ้ happening? นั่นยิงไม่โดด โอ้อีโก้โอ้อีโก้ Nobody and Lightning Fast finds Ye left in a 2  อี versus โก้ 1. โอ้ เฮ้ย A little bit awkward for Egoist in that หน่อย moment. Coming out of the Viper's fan, you can see the idea that he had because he's already been spotted inside as Global Esports pushes into the pit. แก้มโดนหอน He tried to do what he could, but just without the firepower, I guess. Kind of moving some shots, and yeah, at the same time, ไม่จับคนยิง separated ไม่ away จับ from คน him. ไม่น่าจับ He อี needed โก้ to อะ stay in the pit to keep ไอ้ it เหี้ย up, นี่มัน right? ต้องตายนะเว้ยไอ้บาร์คิงอะรีโหลดอะไรเปิดจุดเละเทะ Confidence to go in for some of these duels. They were decisive. They took things apart. And yeah, although it was a bit of a little probe from the star power of Ye, it's still not quite enough to bring lead มันเก่งจริงเว้ยอันนี้ไม่ได้แบบเอาเรียบร้อยมีใครเกิดไหม อู้มาแล้ว Not going to be enough. โคแตก เอาเลย เฮ้ย Only's in โอ trouble. เค ทำมา He decides เฮ้ยชิบหายละเช็คหน่อยเช็คหน่อย เพื่อเป็นเกมอย่างไม่เสร็จ Puts ได้ของ himself onto the corner of สาม the ไหมเนี่ย IGL, not falling behind. โอ้หมด โอ้โห โอ้ What a good draw right from one Oh. Russ and Russ. Ego is เนี่ย now ต้องไปเล่นนะมั้ง alone. แบบนี้รัดอะ Polvi might not have gotten any kills, but his teammates sure made use of the push outside of mid that he has just done. มาแล้ว Throw อี up โก้ that มันเก่งมา activated. โชว์ความเก่ง That's gonna expose the positioning. Spike not เฮ้ยบีทเป็นอะไรวะ here though. บีทแม่งแบบว่า And he is looking for a kill rather than pick up the โคตร spike แข็ง first อะ because he does, even though he's exposed his opponents, he does not have the map control รอ to รีเทค really แล้ว take advantage of that. Let's think about this, right? You got 50 seconds โอ้ left. ผม You พอ got เห็นภาพแล้วพอเห็นภาพแล้ว ไปเล่นแทน you ดี got a กว่า rifle. It's not entirely ฟูเซนไฟ impossible. หาย 11ไม่ใช่เรื่องยาก So he could go in for the spike. ไอ้เหี้ยนั่น first, เก่งกว่า then ว่ะ where do you go ไอ้เนป after อะ that? You know the full force and might เนปมัน of Global Esports, at least the last 3 เข้ากับ ตำแหน่งมันลงตัวกว่าRuss has Thrasher. เซตนั้นมันซ้อมกันมานานแล้วไม่ใช่ Stay เหร in อ a spot that's well concealed enough มัน that จะคัด Russ มั้ง can't find you. ไอ้โดยลัมมี่ดิเดี๋ยวกูย้ำบีดกลับมาชนะอีกบินหนึ่งก่อน ย้ำเหรอ ไม่น่าย้ำเลย ย้ำบีดกลับมาชนะอีกบินหนึ่งเขาว่า Oh, look at Oh it. my god! Ow. Oh, Russ actually found him. อ้าว Showing what it means. ไอ้ Yeah, there เหี้ย it สี่ is. ไปแบบจะทิ้งโดนเฉย โดน I mean, whether it's by sheer intuition or because the meter for Thrash was running out, สวยเลย he ตาล found ลูกค้ามาเฮ้ย he found อะไรครับ มีเมาส์อะไรขายบ้างเร็ว That does not feel good. ลูกค้าเข้า ไม่มีไม่มี หมดแล้วครับ ผมมีตอนนี้ขายเยอะอะอะไร เอาอะไรอะอยากได้อะไรอะ ไอ้เหี้ย ขายเยอะเลยเหรอ จะเอาบินคืนเว้ยไอ้เหี้ย เอาอะไรไปครับขายหมดเลยตอนเนี้ย But on the Lốt otherราคาด้วย side, เอาไหม Global แถมด้วยอะ Esports, the way that they're coming out on เย็นดิ this. แล้วใช้อะไร First เล่น of all, อ่ะ I mean, the Thrasher, ไม่เล่นแล้ว well timed. The way that they're moving together. ขายไม่ส่งแม่งเลย Benkai ไม่ไหวแล้ว every phase. เอาเฮ้ย This is the global ก่อคดี ไม่ไหวเลย exactly เฮ้ยคุณ how คุณ to นะ operate, how to คุณ move. นะขายไม่ส่งเนี่ยคุณนะ This is what they wanted to show อะไร us อ่ะ on that first day as ทำกันในกลุ่มเยอะแยะไง as well with this เขาทำกันในกลุ่มเยอะแยะประจงประจานกันเต็มเลยนะ roster. เออ There we go. I think like the most impressive thing right now, or at least in that round, you know, Polvi always Oh, like, I kind of hear wild sometimes. This Finnish มี duelist HTS เปล่า rushes ลำอะไร out, คือ dies on HTS his own, อ่า gets information. อะไรนะ Apart อ๋อ from เฮดเลส that, อะฮัตติพัท Russ and Lightning ไม่มี Fast ว่ะ getting those sprays, หายไป that ใช่ was ใช่ something else. That truly Ichipo brought the round สอง back โฟ for แต่ them. ส่งครับ แต่ส่งตามอารมณ์ That's นะ what I've been saying. ส่งตามอารมณ์ทำไงอ่ะ ใต้ And I ตีน was with กู him as ทุก ก็เอาอะไรในแคมป์อีกบ้างกูหยิบเลยตอนเนี้ยใครอยู่ด้วย Is lightning fast เอาเหี้ยไอรอนแมนข้างหลังไปขายได้เท่าไหร่วะ where he can really shine. โอ้โห And ไม่รู้ now, อ่ะเฮ้ยอะไรนั่นแมนเท่าไหร่วะ แงะเลยสัตว์ being on the controller, What sure, hand, but ยกให้เลยทั้ง he's ปั not กเลย put into situations where he can be put into spots where he can actually try to โทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ไหม something else. for his โทรศัพท์พวก RV อะ 15 โทรศัพท์ของพวก RV อะ He's 9, 5 10, and 3, but those are Mac หรือเปล่าวะ impact frags. อ๋อเลี่ยม Has been doing. แงะงงแงะแอร์ไปขายได้หรอ Oh wow, I completely forgot to Blaze King actually finding the kill feed because he's picking up a lot ขาย of ถูกนะ misses. เงินร้อนนั่งอยู่ Some ซ้อม nice เอ้า cleanups แอ as ร์ไปไหน well. วะ
Got back into it. Last ditch effort from Bleed. อุ้ยเดี๋ยวดูดีนะ โอ้ย ดูดีอีวีดูดี มึงยังเอาอีกอ่ะ ขอรับเบิ้ลมายาแน่ แบบหน้าดีว่ะ ตอนนี้เลือดเหลือ1นะวัน HP Was shot by the paranoia of lightning fast. Lightning fast though, holding inside his own smoke. That's about to dissipate pretty soon here. โอ้โหถ้ามันได้2แล้วไปยิงตัวโดนอีกโอ้โห Entirety of the Bleed conspiracy โอ้โห on B เลยอะ main. Double อุ้ย satchel คม from Turion. โอ้ดูดี Man เพิ่งคม is clean. ที่ผมตั้งนานแล้ว Benkai is by his lonesome. โอ้มาแล้ว A quick clean Pausa round here. Not Forest the end of the world just yet. They got 5 rounds. If they can survive it, อ they ย่า can ทั push ก it to ทางกัน overtime. ปล่อยผมทำคนเดียวรวยคนเดียวพอแล้ว ดีอยู่นะ Always. But of course, think about how that round turns out. I mean, it started เอา from มี a คนแจกร timeout. หัสวาโลด้วย Perhaps like ผม he ขอ just kind of ซื้อสมอง anticipated ให้ this อ้าว push ลื and มไปลำไม่มี having the ขาย players positioned right outside B main enabled them to ทู go ว่า for ละไอ such a น้ำกับ fight. ไอ เขา แจ็ค บอกมาพ่อมึงตอนนี้ A ไม่ bit ทัน odd for มาก Global Esports, you know, ใจเย็น in ครับ the last final rounds to really go lit. for a play such as that. Yeah. But whatever it is, it น่าจะ puts เกิน Bleed out 3 on top. อุ้ยโอ้จะโดนเนตไป And ไม่ resets อ่าน their นะครับ economy อุ้ย too. มาว่ะ อุ้ยโดดใกล้จังอ่ะ Turion, อุ้ยได้ they're จ่ายเยอะจัง committing their Tag ultimates goal here,เลยอะ Quack. Very much so. มันตีเลยเหรอ จ่าย Everything. เยอะจัง I ขึ้น mean, 8นะขึ้น อี 8 โคน่ะ you know, if you can Die. carry rounds, might as ไอ well pull เหี้ย V. นรกตาล ดีด้วย ฉาย เฮ้ย ของเหมือน อ้าวเฮ้ย I'm losing my mind, ladies and gentlemen. I'm so โอ้ sorry. เคซี่ ไอ้เหี้ยเคซี่ตกใจเนี่ยบอกให้ แม่งโคตรเด็กแม่งโคตรเท่ โอ้โหเคซี่เนี่ย It's พีทฟอร์มเด the อะอีส alternate fire. บีทจัดอะ Tap burst. Sure. เอาเปิดกล้องโอ้ทามมิ่ง What is happening? The timing. ไอ้เหี้ยไม่จะยิงอยู่แล้วไอ้สัตว์เปิดกล้องดีนะไม่ตายไอ้เหี้ยแม่งหน้าแพ้จริงนะเนี่ยหน้าแพ้ละ แต่อะไรก็ไม่ค่อยเข้าทาง เออ แบบว่ามันก็เลยจะต้องแบบ เข้าวี But คนหนึ่ง again, นะ it ครับ starts off รอดูในราวนี้ and that ถ้าราวนี้มานี่คือมา น่าจะบวมแบบว่าอันนั้น It kind of throws things in for a bit ว่า of จะ a เกิด loop. จาก You know, Methodical break dance ว่ะ some positioning coming through with Pole V trying to sneak up ซัมมี่ก็ behind. มีใครรับเด็กเอ็ But นไหมครับ nonetheless, once เอา N อะไรอ่ะตอนนี้ NV อ่ะ oversight, you know, VV ได้หมดอะ exactly what's เอา N อะไรไหมล่ะ เหล้า and อา they're รา able ชา to ค kind of วย come in and put themselves in position to shoot ไอ้นี่ things down. ไอ้นี่ลูกค้ารีวิวจริงปะเนี่ย Kind of keeping ไอ้ spirit เหี้ยนรก alive ตาลขายเมาส์แพ็คของเหมือนรีบไปแดกเหล้าไอ้ราชาควยเฮ้ยตาลมึงขายให้ใครอ่ะ รีวิวนะรีวิวติด อันนี้รีวิวจริงนะ อันนี้ของจริงนะว่าลูกค้าจริงว่าลูกค้าจริงอะ นะเสียเครดิตนะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ลูกค้าจริงด้วย เฮ้ยไม่เจอ That ซ้าย is ป่ะ the วะ idea. โอ้เฉาโชว์ But the ว้า idea will not be มันใช้กันแล้วกูอยากเห็น turned ปะ into ไอ้เหี้ยไอ้ตาลมึงไปไล่ที่อยู่เลยนะ มีใครบ้างเอาไม่ให้หมด 10วันไหนเดี๋ยว That guy's hoping that they might push a bit ไม่แล้วหลายตัวให้ดี forward ขาย here. อะ Heroics from บางคนระยองอย่างงี้ sub บางคน IGL is a ปัตตานีอย่างเงี้ย เฮ้ย ได้ไง เฮ้ยปัตตานี ไม่ต้องไปนะปัตตานีอะ clean on the take. They just มึงง่ายเสร็จมันว่ะ It was hit one. Blaze keep trying to hold it back on the side. Lose control instantaneously. ช็อตนี้ดูดี The มาก roster of Global ข้า Esports มานะอย่างเงี้ย เฮ้ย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  lead กล้ามาแล้ว ยังไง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  last couple ofไม่ไกลนะ rounds now. ไม่ไกลนะเว้ย Global อีก 3 Esports เอง back again to the drawing board. ตูนบอกไว้ชีวิตยัง Starting มี to เสมอ lose control here. 3 rounds a while ago might have seemed impossible, but with how they've been approaching here, Quack, ไอ้ตาลหรือว่ามันได้วะ from the MYSG ได้เลยพี่ ซ่อมไอ้ไม่ได้ตายล Yeah, ได้พี่มัน บิน เทรน บิ จริ น งเลย ลงบินกลับมาอุ้ยสกายลี่ตื่นละ เกมอะไรอย่างเงี้ยเรา ไอ้ชิยาเพิ่งออกฤทธิ์ แบบต้อง now อะไร starting เลย to get an idea for how Global Esports wants to play. I mean, going for that aggressive peek ไอ้หมื่นบิดหนาวไข่ก็เฮี้ยแล้วมันยิ้มหวานเลยไอ้สัตว์หมื่นบิด ได้ อะ แล้วไม่ใช่หรอสองสาม เหี้ยมันยิ้มหวานแล้ว ถึงมันจะแพ้ชนะเลยถ้าจีอีขึ้นไปเป็นก็ได้ตังค์อยู่ดี Get these wins now slowly แล้ว coming น่า back. จะ Again, นัด once they เลท get ดีป่ะ control of ทาง the นั้น sites, that's เดี๋ยว the มัน name of ส the อง game. สองกว่าปะ Global Esports เดา calls ๆ the น่าสอง มัน timeout. แฮปปี้ไปแล้ว And again, they are sitting at map point as long as they kind of play it safe. You know, maybe they don't want to allow for ไม่ Blade หม to ดนะแฮป execute, ปี้ but as หม long ด as สิ they, you know, perhaps ก็แฮปปี้ going กัน for หม a ด bit แล้ว of a retake, all it takes is just one round to bring them over that finishing line. เพิ่งตบรีเฟกเม็ดที่ 2 ไป Even though we are seeing the ต้องซื้อด้วยว่ะจังหวะเนี้ย bonus for global, right? Give them a lot more money to utilize. กลับมาช้าเกินว่ะ เอ บี ล ท เดียว Expensive, especially with how they've been แม่ง buying มา and ช้า operating เชี่ย globally. That's gonna reset El their Del Blow. economy somewhat here. In any case, เอ though, อนี่จบ I ๆนี้ mean, just one wrong ได้ step แบบ back, สอง that's it for game one. เยี่ยมหน่อยเว้ย Is he ประ gonna ธาน double รี satchel แฟลก once กู again? จะแพ้คนขายโรตีเหรือว่า Let's see what he มีแต่ does คน on ช่วย mid, กัน though. เชียร์ อืม Okay, timer start. I thought it was like a tech พี่ pause. ลำแทง My ไป brain's เท่า just- ไหร่ครับ No, they're actually just slow pushing on top mid.
สวยดิแล้วเข้าถูกบอมอย่างนี้นับ10 โอ้ย อย่างนี้นับ10 สบายละ อย่างนี้นับ10นะ ดูดีนะดูดี Are just stacked outside B. If there's any kind of noise that they do on เจอ mid, ครึ่งผ or มอยาก Bleed เป็น just แบบ decides to ที่ go ลาน B, เป็นนัก there เตะ will be พิกั no ด resistance แต่ก็มี whatsoever ทีมอยู่ here เรื่อย from ๆ GE. This is what I meant, right? You got the timeout. All you need is Yeah, one see, I like round. that As soon as they play along with the numbers advantage, Retake if they can come in for a big เคย flank, ซื้ a อ big สีแด retake, งจาก they ร้าน might ค้า not แล้ be ว able to hold มั off นดัง against it. แก๊ง So now pull me back into where market. They got more lines of sight. Benkai has gotten ผ the ม first ไปเจ kill. อไอตา Step ล in the ร้า right นเหล้า direction right ขอ now คน for แก้ว Global ไม่ทน Esports. เลยให้แฟน เฮ้ยแต่ยิงหมดไอ้เหี้ยมันยิงหมดเลยไอ้สัส Egoist, โอ้ย Egoist, a sad, sad boy. 3 more players here for Bleed. ยิงไม่ได้ โอ้ Esports coming back GG ว่ะ alive. Yeah, it's scary. Controllers a miss. They will try to ใครช่วยมันเลยไอ้นั่นน่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแล้วบอสเย denied. Ye's on the บอส line. เย สโลว์แล้วเย เยไปไลน์อัพมา Using it right เมื่อ now. กี้ Wait. Okay, there we go. โอ้โห Just try to spray through the Viper's แล้วไม่มี mid, ใคร but it's ช่วย gonna get โอ้เลยวะยิงในเอ็มแลบ denied. And Global Esports, yeah, it put us on the loop definitely, where it felt like there was just such a different pacing that we're not really used to. The tempo was everywhere on that first game, and it felt like Bleed also felt that as to how they Let's go maneuver Global Esports. That's not มุม taking วัดหัว away ครับ from สกายลี่ that had วัดหัว วัดหัว phenomenal first game. ไม่น่าได้สักหัวทรงนี้ Starts to go here. Contact will be at A site. สวยครับสกายลี่โอ้โหเจ็บอีกหนึ่งเจ็บอาตายเอ้า Hindered 1-1เว้ย the information gathering that was being hoped for here by เอา Global. วางไม่ได้ด้วย Now Yeah, starting to yeah, march their why? way up into the push here. Benkai gets immediately อุ้ยเย่ spotted. Not yet นัด good. เดียวแล้วก็ไป He's pushed out and his teammate Lightning is fast not gone. อ้าว Fight ไปตายตรง solely นู้น on. If he can reposition as well, has เปลี่ยน his ที่ spike ตาย plan. เฉย Not yet done. I thought they were pushing for that A site, but with all of this happening, they could rotate to B. I think that's their option. They don't really want to stay. They're no longer welcome on the A side, and especially Benkai down that low. ๆเยสรีเฟกช้าจัดขนาดใช้ตัวช่วยนะนิพนธ์ Have they rotated? ไปทางเร็วซะแล้วไอ้เหี้ย AK The corners. ไปเก่งแล้ว They know they've got numbers advantage. ไอ้ต้นตีน Got the shock dart, got the high tide, the cove. They're gonna come in with this retake. แล้วถ้าโดน Bot is deactivated. It just ไม่โดน came up right now. สวย Lightfast is โดน aware, but เหลือ Durian's อยู่ too ติ่ง quick. หมา And now Benkai เอ้ย 27 HP. ไม่คมจังอะ Man, แม่ง monster. ลอรีคอนสวยเคที่กาย Another one at the flank. That's goingยิง to be Egoist. หือ His turret รีคอน is โคตร up, เคลียร์ so if he gets some breathing Yellow, space, yellow, maybe yellow, he vet, can yellow. actually close the distance and utilize it, Yellow, but he just decides to ใคร go กาย for ได้ those นะไอ้ gun สัส fights, which makes a lot of sense since Crazy Guy was already in the site itself. Not gonna work out. And Bleed claimed Ah, their เปิดมาดี first เปิดมาดี victory or first round. เปิดมาได้ Back ดี carrying forward through. เยมันเล่นหลายตัวเมื่อวานเจสกายไวเปอร์นีออน ใช้อย่างกับกะหรี่โอ้โห It's just a better setup towards this site. ซื้อมาแพง You got Scary Oh. watching as they push through. ให้คุ้มๆหน่อย Global Esports can't แม่ง really เละเลย just dive in that freely anymore. They could do that a little bit more on คน Sunset. มันเก่ง you ไง know, เฮีย set up เล่นตัว around อะไรก็ได้ Elbow, They had the get-go. This time, not so much. Wait, Global Esports, they've gone for the force buy. I mean, it was an expensive round on both sides, and they got the extra money from the plant. But ฟอนมาเลยนี่หว่า all right, จี I want to see Outlaw country จี maybe, ฟอร์ตลอด because this Outlaw ตั้งแต่เมื่อวานอะแพ้ปืน really พ makes กแกมาตลอด advantage on either ก่อนเล็ก side. 3 คนนะ ฝั่งนู้น Push นะ up already from Russ here, getting closer and closer. ต้องรู้นะเพราะฟอร์ตลอดนะ ต้องรู้นะ Off of his ระวังตัวหน่อยนะครับ KOs was being โอเคไหมตายหนึ่ง ตายหนึ่ง Mateo by the desk. ของดีเลยนะผม Scary กิน finds แข็ one. ง Jurion still holding the mid lurk just in มี case. ร้องโอ้ซีด But it's the โอ้ full ฟู bore blown push โอ้ย of Global Esports here โอ้ย on เห็นแต่ that กับ east เห็น side. แต่ไฟเอ้ย Unfortunately, plan will commence. And theยิง post อะไร will อ่ะ happen. I mean, they've already got the numbers advantage, dwindling Global Esports as they try to push in. So despite Oh. this being a forced fight, it's not going to be an easy one. ของแท้ Good เฮ้ย shot. เฮ้ย โดดได้ Oh, it's a big flash. ชิบ There หาย you แล้วไอ้ go. เหี้ยสวยละ That's what they were looking for. โอ้ Blaze ยที่นี่ King ผิว throwing จัด the utility วัด inside the smoke. โอ้โหแล้วไม่ขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ แล้วเนียนแล้วแม่งโอ้โหเรียบร้อยอีโก้เลือดเจ็บด้วยโดนในโพซี่แน่ โอ้โดนโอ้โดน โอ้อ้าวโดน As Global ไปแล้ว Esports จริงครับ dismantling the defense Oh. and making this force buy work out in their favor. โอ้ยมันฆ่าผมว่าไม่ได้จริง What a เฮ้ย way to เบส bring คิงมัน things เล่น back. ดีจังวะ Global Esports just coming in. First of all, you had the Oh. Outlaw. Second of all, like the flashback that you just mentioned, Asterai.
it's just Bleed ไม่ doesn't เป็นไรครับ really know how to เราไปที่ play คู่ against 3 เลย this. แล้วกั I น mean, we did see Global Esports playing this, you know, คู่ just นี้ a น่า few จะ days ago. โผล่แตกหลายคน I don't know. It feels almost as ไปที่คู่ if 3 เลย it's แล้วกั not น enough game tape for like he had to set it up just yet. I mean, this retake completely throwing Bleed Esports for a bit of a loop. You know what? ชิบ It หายแล้ makes a lot ว of sense too for some force buys to contain or to have the outlaw. Because if you think about it, it works on both ways. Even if เล่ you นไม่ค่อย win จวด the เท่าไหร่ pistol round, right? You're usually going to have half shield bulldog, maybe half shield spectre, because you don't want to commit the full buy and you know ตาย quote unquote waste money. But if your opponent ตาย 100% realizes this and you buy the หือ outlaw and you're good enough to hit a ไหน couple ไหน of ไหน good สัตว์ shots, ใคร you're in for บอกมาใหม่มา a very strong round where your weapons should be able to one-shot the team that just beat you a round ago. That's precisely why เอาหน่อยเว้ย is a deadly ขอตัดสัก force. 3 ก็บอกกำลังดี That's why they picked it up and มาแล้ว on the other side for Global continuing to push forward now. 2 Bleed can't just stop the spike plant happening. So Oi! see, look at this Polvi. It's not only something that's gotten his elevation. เยี่ยโพวี่เล่นกลางอากาศเลยเหรอ Ye and โอ้ย Echo is stuck at the back of the สาม site. ก็บอกตามนัด We're able to pick up a couple of 3 ก็บอก weapons, ตามนัดครับ but it's just not working out so well for the Benkai. Comes in from a swing all the way on screens. And that's going to be a complete shutdown. Global Esports get themselves another round, and you know the weird pacing that we were feeling from that last game feels like it's gone here. Global Esports are running rampant in the icebox. ดูเยี่ยโพวี่ดิเนี่ย Well, look at Russell with the zip line too. Didn't even see that ฟ้อง one. มันเร็วจังวะ On to the next เล่น round. เท่าไหร่ though. เนี่ย I don't เชี่ย know แม่ if ง we ข can ยับ keep แบบ this up because keep in mind ใช้ได้ว่ะ Esports are going to buy up in full. Definitely some adaptations coming ไหน in. เยโชว์หน่อยดิ ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย However, if Global Esports changes things up, you know, play for some long-range duels with แล้วมีปัญหากันอีก Outlaw, try to pick off some of these bleed players, just might be able to keep their lead. And don't forget, there's no healer here. So if Polvi can just even, you know, get those 30 ล้านเหรอ body kills, อ๋อ1 ล้านดอลปะ theoretically or situationally, if he can, it still works in the Yeah, favor Masa of Pang. Global here. Anyways, you're absolutely right. They do have the strength in numbers now, Alright. great firepower, as well as the full buys, yada yada yada. Yeah, this is why Global Esports deal, is yeah. tapping the brakes for this this น่า round สน at ใจ the จัด very อะ least. But at the same time, Global Esports isn't giving up too much. Darren committing the high tide, blocking off all of this vision. ที่มันไม่มีดูลิทธรรมชาติเหรอวะแม่งสลับโลกันเละเทะเลยเฮีย Tide goes down, but here comes Crazy เดี๋ยว Guy เย with ไอ้ information. อย่างที่นั่นพิมพ์เลย เยเล่นแม่งทุกโล I เลย see it. Yeah, อิน maybe นี้ no คอนโทร information ลดูเอ gathered. ล Polvi and Ye, Here. they're just barely missing each other here. Ye's holding a different angle. It's just one thin piece of โดยยองดูเอล แต่ There's Ye, ดู but เย he ดิ unloads, unleashes Yeah. the entirety of this. Dorion's been exposed at the back of the เยมัน site. ต้องเล่น Might จ not be ริงๆ long ถ้าโดยยอน for ดูเอล Global, จริงอะ but เยเนี่ย if ต้อง you commit ต้องเป็นไอ้นี่นะเว้ย push โอ้ fully, โดน he can still reposition, and he is using that wall. He is using Oh. the โอ้โห smoke. It still just เละครับ gets 2-0 thrown up in the air. That's going to be another ตามนัด great ครับผม global contact and scary force to save. So these outlaws, man. Absolutely hurts Bleed's economy. Exactly. So apart from that, I mean, just right now, these guns, the way that they're pushing in, อ๋ being so อ patient, คือจะบอกว่าเด playing ยอน around ถ้ามัน with เป็น these ดูลิท setups. ธรรมชาตินะ จ I ริง don't know ๆ แบบ about เนี้ย you, ก็ต้องเป็น Astra, but I เด feel ยอน like I ที่ต้อง need เล่น a เจ็ต timeout เว้ย pretty soon because Global Esports ไอ้เชี่ยเยต้องไป are เล่น reading them and knowing ไอ้ม่าน exactly น้ำ how to come in อ่ะ for บอก the side push. แบบตำแหน่งล็อกๆไปเลยอ่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนสับไปสับมานู่นนี่นั่นดูลิทก็ดูลิทดูเนี่ยไอ้โพวี่เนี่ย Here. บูมไม่ Is ชอบ Global Esports isn't แบบนี้บูม leaving ไม่ชอบ มันดีกว่าแบบมัน Polvi ดี to กว่า push by himself to create that อารมณ์ outlaw by กา itself. รเล่น The outlaw's a strong อา weapon, เก sure, สีก็อาเก but สีไปเลยแบบ it แจ่ม gets แจ่ม its most value when you threaten it coupled with your teammates. And I think Global have been realizing this a lot more. So we're seeing the fruits of that ideology come into full swing as of now. สวัสดีครับ And น้องส Polvi มหญิง hasn't really had the หวัดดี need to ค่ะ upgrade at บูม all. He didn't even buy his next weapon. I'm pretty sure he just picked it up from someone else. But of course, he's going to drop it because he has blades and so on and so forth. That's going to be a call in the timeout. Okay. Did not expect this to happen, but it makes a lot of sense. ล้มเหลวจัด because โดตา Bleed ทูวอลเลน started เซีย getting จิโอเละ Yeah. You don't want to give them too much either if you ว่า die วาโล and เขา drop โอ your เคอยู่ weapon. นะ So
เขาได้แชมป์แอสเซนชั่นเข้ามาอยู่ในเนี้ย Okay, timeout being called, and it's going to be Bleed to figure things out. Just Bleed like I mentioned. เยี่ยมเลยนะ I mean, we haven't. You know, อันนี้มันแค่คิกออฟเองยังมีเวลายังไม่ใช่ของจริง But we are not seeing too much just แต่ก็ the pistol rounds. He hasn't really kick off been อะอุ่นเครื่อง able เว้ย to ขอบคุณครับโอคา come in and do what he does. You know, maybe back then on the chamber he does a little bit more, but this time still, the whole team, the whole map, they haven't really been put in a prime enough position, right? You're always playing catch up. You're always defending, being so passive, hiding back sight, and then that just gives Global that much more space to execute. ไปมาสเตอร์เดี๋ยวมีลีกเดี๋ยวมันก็ได้ไป We saw Bleed try to push out on A main. มีลีกนี่แชมป์เลย The drone, the walls, they gotta be pushed back. Now he doesn't want to pick a fight without his tailwind, so he plays a lot farther back into the side. But because of how close Global can get in without needing to get contact and then explode out as an entire like 4-stack, it makes it so that Ye can't really get that first pick and then back away. So it's been just so many obstacles that Bleed have to try to deal with on this defense that hasn't again addressed. อันนี้อีธานแชมป์โลก PB Yeah, I guess now that he's got a Marshall, maybe trying to find some kind of sneaky pick. ไม่เน้นยิงเน้นเสียงดังข่มขวัญศัตรู But right now, Bleed just trying to make sure that Global doesn't get to execute on A as many times as they've done before. But that said, I mean, all of these utilities, โชว์หน่อยเว้ย even with Scary's talk, เข้าหัวเว่อร์ๆอ่ะมีไหม block off enough. ตัวก็ยังดี Couple of body tags. Ye is in trouble. He's pulling out a couple of those smokes to cloud bursts, but it doesn't stop the barrage of bullets being thrown apart here by Global Esports. It gave the weapon to Polvi that he's used up every single blade that he's ไม่ค่อย got. จวดเลยว่ะ The rest of Global now pushing all the way onto B where no lick. You've got ส่งสู้ไม่ได้เลย might be able to hear what's going on. ไอ้โพวีแม่งจวดว่ะ But again, without the guns, without the vision, they really can't do all too much in this retake. Global is just controlling things. Yay, again, getting shut down because of Russ and the whole team แม่ง spraying him down. เทียบไอ้สายย่าไม่ติดเลยว่ะ They're just sitting pretty. เยี่ยสายย่าแม่งเดือดกว่าว่ะ Really necessary either. Just waiting for ทายาทลั่นเลยทายาท Polvi's just been put in a pedestal where Polvi do go things. The things that he does so scary up against Bleed. He might have overextended his welcome a little bit with that peek. ใช้เลยเหรอ And this coaxes โอ้ยโอ้ย with the reckoning, and somehow Bleed comes in. Egoist with the double kill already. เฮ้ย The huge use ไอ้ on เหี้ยแล้ว that. อีโก้แม่งเป็นคนที่กูแบบมันแบบเชื่อมั่นเสมอว่ามันจะทำได้ It's just all been turned up in their heads. เฮ้ย Gets the double spray down. ที่กูว่าแล้วว่าอีโก้อีสแม่ง Almost ไม่เป็นคนที่เชื่อมั่นมาตลอดเว้ย 0.2 seconds. I almost held my ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ที่สแปมไปนั่นติดม่านใช่ไหมติดลูกกลม ปิดโกปิดโคพี่โค ๆไอ้เชี่ยมันนั้นตายไปแล้วเหลือ 0.02 Star factor. Yes, Mike has Scary getting a kill, but at the same time, Darian's โอ้โหเกาะแตกด้วยแล้วก็ reckoning is such a เวียน useful หัวด้วย element. It throws them off. Global Oh, Esports Ego want to Eat. reposition themselves. Ego is making use of that timing Oh, push up front with the classic. 0.02 ไอ้ And as เหี้ย soon as they picked up the guns, yes, Benkai เฮ้ย tried to 0.2 ได้สไนครับ can't stop the incoming 0.2 onslaught. 0.2 Because of the cove too, it Yeah, they got absorbed bullet. enough of the They got bullet. damage. มาละ And กลับ they มา were able to กลับมา use it. ฟื้นเลย Great ฟื้นเลย decision making by Darian. ฟื้นเลยได้ลาวเมื่อกี้ฟื้นเลย Huge mishap. โมเมนต้อยไหลมาครับ He swung out to ตาย three people from Bleach. เฮ้ย เที่ยกับควรและ It กับ was เทศ a big no-no. เอาแล้วนี่ใครอ่ะมาแล้ว เป็นแม่ He just got through. ไปพูดไงไป It's พูด the แก first ถึง pick. โอ้โห Crazy แก guy right on top, but Russ immediately gets the refrag. Dust settles. So That's gonna be weird. Scary alone. แม่งต้องปฏิหารย์นะถึงจะเอาชนะได้อะ เล่นแบบปกติไม่ชนะเลยอะ When Bleed was playing in Central Pacific. แบบต้องแบบปฏิหารย์แบบวัดฟักอะถึงจะชนะ This particular game ทำไงดีอะเยเป็น hasn't had the chance เย to ทำ do ไงดี so. ตอนเนี้ย He was clutching quite a bit against T1 as well, but man, right now, it's 4 targets on a map like Icebox with the spike planted. I don't know how you can clutch this round out. And apart from that, again, it's the same problem. This A site, Global Esports. First of all, you got Russ with the suppressive knife from KO, and it just blocks off or gives him enough information.
Ye has not been having a good day whatsoever, and that just softens up the site so much. As soon as Ye falls, the rest of global esports just เบิร์ด decide. เลยว่ะเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดทำซีวาว Takes crazy guy to be perched up on top เล่น of ไม่ดีเลย screens ครับ that get a บรีด couple of frags. เอาไป But สั้น that's ๆไม่ about ดี it. So, even crazy guy who we've seen before in the past, he's got these counter recon darts that allow him to spray down as soon as the opponents try to go in for spike plants. He's not able to do it right now because he's the only one left on site. So Bleed Esports, I don't know what the timeout was about from before, but we're not really feeling it just แล้ว yet. จะเอามีดเขารู้เขาเคาน์เตอร์แน่ The one biggest Don't. takeaway has got to be Russ. He was, I think, very shaky. นั่นไม่ You ได้ know, with that ปะ match เขา that รู้ they've had against Zeta, but this time it's all very much different. Crazy guy, you were talking about how he's got some nasty setups. There it is. วัดหมด Null ไม่สน Command ลูก is ใคร available here for Russ to utilize to make himself into a very แล้วเย่ได้แวนดอล strong เละเทะไปหมดไอ้เหี้ย force. Even though he's down to 30 HP, shouldn't matter as much as long as they can use him to batter the Ram into that A site. But it's a cut of noise for now. They did hear the Viper Pit was activated elsewhere, so คนดีคนเดิม push there anymore. เอ๊ะ And Durban, เอ๊ะ what a risk that he's taking right now. They are just right under. ตาเอ๋ Spotted. Does he know ไป about ดีกว่า Blaze King comes in. Ye does get the one kill, but it is all for naught here, Quack, as Benkai gets the trade. That lockdown is still up and running. Doesn't get any detains, Yeah, but but it they call. clears out the rest of this site. So we do Well, have a clean 3v2 in this post. Russ is pretty Save low. Ego is has the lockdown. Might be able to use โห it to มี push พิษมีไฟ global โห esports back. ไม่รอดว่ะ But then at พิษ that ไฟ point, it comes down to วาง gunplay. เปิดด้วย How can Scary and Egoist break up the site well enough เฮ้ยยิง a plan? เออ They managed to shoot out some nano เฮ้ยถ้ากูข้างล่าง but ได้ at เหรอ the วะ same time, Toxic we can only stay up for that เฮ้ย ไฟ long. เฟล Benkai ไฟเย็น tosses ไฟเย็น Oh, you know, ไม่เฟล lightning fast tosses in yet more, and save but at this point you've run out of time. The lockdown invested, but no returns. Asteroid, this hurts for Bleed. เฮ้ยเป็นใครเข้มไป Very much so. It feels like they have that really good setup. คนบอกแข่งแค่2แมตช์แล้วเดี๋ยวมานั่งวัดปาร์ตี้ถ้าจะจริง Mishap that changes everything. จริงแล้วล่ะ Right? That just that มันได้แค่ one 2แมตช์นั่ thing, นแหละ and then it all just ไม่ gets มากไปกว่านี้แล้ว unraveled by global esports. And man, this is the performance that GE truly was hoping to showcase, right? It's these strong individual pieces that have their spot. Russ's IGLing, Benkai's ability to create those tempo plays, pull these star power from the finish scene. It's all coming together here in this elimination match, and it looks like they're in a team to eliminate the Ascended team from ใคร Ascension. นะ พี่อิงไง พี่อิง เนี่ยพระ What a story. I mean, again, you know, everyone'sอะไร talking นะ about Ye. We keep interviewing him and whatnot, but still พระชีวิต not quite 70 feeling it. And as we go back in, we're back into the same A play. You've got Benkai and Lightning fast up towards mid. But even then, you know, talk about a plan gone wrong from before. Darian didn't really know how to respond either when he pushed up. Now it's Polvi. Polvi. What a positioning there. Oh. And again, they were just waiting for that ยิง wall to ไม่ drop สู้ down, and เล now they ย started อะ exploding แม่ง into มัน the ยิงไม่ site, สู้เลยเว้ย and แบบเจอหน้า it ล้ม feels like this อย่างเดียวเลย line อะ has been replicated, changed up a little bit, but still the A คือ side ไม่มี is แบบป๊อก where ป๊อก GE find เม็ด their แรกที่หัว opportunity ไม่มีให้เลยอะ to be. But here on A, Bleed have no true answers. They will get the one kill, GE gets two. They'll get 2 kills, GE gets 3. What is the answer right now? Ye's on his blades, and there's really no reason for him not to go for this. But with the doubling up of these 2 players from Bleed and that spike positioning not really to his favor, man is in a tight spot, to say at the least. And yeah, I mean, what did you expect? That was a 3v1, and Impossible. nobody from Global was showing themselves up until that very last encounter. El Diablo or El Hermano. I don't really know what Hermano means, but Oh, okay. โอ้นานา Still. นานา it's just global esports in this A hit. It's so Really, darn yeah, good with the way ป that ก they ติ got บุมดู 3 แหวนก็เอา players พอตลก covering นะ each and วัน every นี้ดู lane. เครียดจริง And ตลกออกไหม sometimes, ไอ้ you เหี้ย know, มึง like ดูดิ you นะ mentioned how they switch things up. Sometimes they just ไม่ต้อง hold ล up งหรอก around pipes.
สภาพ around with the timing of things, and then Darren gets เหี้ย punished, he gets เอาอันไหนไปหา gets punished for it. I almost kind of want to see Hey, Bleed yeah, Esportsคนดูก็ change หา up แล้ the ว pace. I kind of want to see เวลา Bleed Esports push out. โอ้นาน But นะ then there's so นา many นนะ factors to ดู consider. มันยิงดิ มาแล้ว There's no reason whyมาแล้ว recently to make something like that happen. You've got the operator invested in this round. ไอ้เหี้ยนี่ Global เหี้ย Esports มึงเล่น stats อะไรก็ out ดู the เพื่อน first หน่อย few สัตว์ seconds. เพื่อนแม่งเครียดอยู่ A เว้ย bit of a default hold เก็บบีท in อยู่แล้ว case อาจารย์ there is อา such การจะ a ออกอะไร push ก็ out. เราก็เชียร์บีทไอ้เชียร์คนไทย Back towards A. แล้วมึงดูมันเล่น Any Hail Mary เออ that กูไปเชียร์พี่บังกูดีกว่า try to do ถ้างั้นนะ feels like they should do it right at this point. ไปเว้ย They've been so นามาสเต้ that there's not really a lot of options. ไอ้นั่นไปไหนวะ Look at SK อะ how เหี้ยทีมแพ้กูทำอะไร defenders are here on A except for ที่ไปแล้ว A, ไปแล้ว but then nobody is there playing on the site itself, right? And since GE haven't found that contact, they're like, something's amiss here. We have our teammate Blaze King pushing up on Garage right now, so maybe with like 40 seconds left, we can either cut the noise, wait a little bit for this wall to go down, or if Blaze King can get a pick, we can just go run มัน all เล่น the แบบ way ว่า to that B site. And that's what Global ไม่ Esports รู้จะอธิบายยังไงวะแม่งไม่มีช่วงสนุกให้กูดูเลยไอ้เหี้ย worked out so well. They're just gonna keep going in for it. I kind of like the positioning from Bleed this time, playing so far back. Let them in. Let's see if we can kill the spike planter. Play around with the timings of the เล่น retakes. ไม่ดีนั่นแห Make ละ sure เหี้ย that นั่น Global แหละ Esports can't really feel too บีดอะ comfortable, even ifไม่ they ได้ have สู้ won ไม่ this ได้ site so many times before. They're ยิ running ง down ก็ไม่ the สู้ field แล้วไม่ต้องเล่นหรอก very, very much. Nano Swarms could provide some indication of denial. Egoist pretty damn good on that one. The kill here on ถ้า Polby. มันเดินเข้าไปอะได้ อุ้ย อยู่ อันนี้มาจากไหน Learn ไม่ from รู้ Blaze King. แต่มันใช้รีคอนไปแล้วไง Presence known outside of screens. If you can get a couple of picks, that should be lethal for him. While his teammates on the side are fighting back, and Blaze somehow manages to pick up Crazy Guy. Dorian does get the เขาโดน refrag, รี but คอน that แน่ is time wasted for แล้ว the ยิ่ง main หันไปดู of พี่ Global เยกู Esports coming in ด้อม back ๆมองๆ towards อยู่ the บน site. ลัปเตอร์ Viper's pit makes it very difficult for them to push up, but they found lightning fast. That pit's มี going ทรงมีภาพ down. อยู่นะ Time PA isพี่ ticking. แต่ว่ามันเล่น That guy's still alive. Did he press any พี่เยพี่ ไป late แล้วอันหนึ่ง nano swarms? Yeah. And Russ is also doing the same with the fragment. ต้อง Wow. ออกแบบ They're ท่า running as much time as they can. Russ ท่า pushes ท่าไหน up, ได้ไหม gets denied. Spike. ได้อยู่ได้อยู่ Ooh, I don't know. It's close. And it's barely just defused there by Bleed. .95. โกหก They ได้ somehow managed to gear or to grind enough gears. คนเล่นพ for นั the น team น่ะ for that ที่ defuse บูม as จะ well บอก for the ให้ round นะ win. Just a second. ไม่รู้คนอื่นเป็นไงนะแต่ This กู is อะ very ถ้ากูเล่นอะ funny contrast. เข้าสนามรบแล้วอะมันต้องพร้อมที่จะเจ็บอะ ถ้าเจ็บแล้วมานั่งซึมนั่งเศร้าอะ พวกมึงยังไม่ใช่นักพนัน พวกมึงมันแบบพวกติดพนันในเหี้ย Especially ที่ on มัน a ไม่ map ใช่ว่า like มันลงแล้วมัน post ใช่ plant lineups. You got the nano swarms, you got the Yeah. fragment. เขารวย It just เขาโล works ก out แล้ว so มึงจะดู much. บินกูไหม That said, even with ถามแค่นี้แหละ up, กูแค่เชียร์บีท because they แต่ played บีท so มัน far back, they were able to play around at the time. ฟังไว้ไอ้ลำฟังไว้ไอ้ลำ And กู they จะบอก kept ให้ some นะเว้ย frags กู in เคย there. เสียมาก That's กว่า what ที่ they มึง really เคยเสีย need. กันนี่กูจะบอก โอ้ ให้ Softening up ไม่ได้ those เหี้ย defenses เหี้ยเลย as soon as the spike เออ goes down. Now, Global wants to change up the Yeah. plan. Oh. Ye is positioned for this. ไอ้กูเคยเสียมาหมดแล้ว Surely 7 he หลัก delivers. ไอ้เหี้ยบางคนแม่งเสีย Blaze King 3,000 can't แม่งนั่ง use ซึม his- อ่ะดูดิ นี่ไง มันให้กูสนุกกว่านะเย้ เย่ Man นั่ง got the ฟัง opportunity to นั่ do ง so, ฟัง but he สตรีม whiffed อ the ยู่ shot. And now he might be forced Yeah, back no. here. โอ้ And, ไอ้เหี้ยมึงดูมันดิ I don't know, เชี่ย man. ไม่ขึ้นหรอ ไอ้เชี่ยมึงดูมันดิ That was a big mishap. ทำอะไรก็ No ไม่ดีหรอก words. It is what it is. We keep going Yeah, forward. อะไรนะที่บู Global พูดว่าอะไรนะ Esports have been นั่ง doing ฟัง such อ a ยู่ good job. ไอ้เหี้ยทุเร Whether ศ it's bits of timing or just the sudden peaks out. โอ้ยเฮียทำอะไรไม่ They're ได้ว่ะ able to react ยิงไม่ so โดนอ่ะ quickly to เอ้ย take it โอ้ away โห down. But guess what? Crazy Oh, like Guy comes Crazy back Guy. in with the Guardian play. Spike not down yet, but ไอ้ surely เชี่ยมัน soon enough. รั่วอะไรวะเย่มันเป็นอะไรอ่ะ Wrap back in อะไร around นะ this, make them feel 2022 เย่ uncomfortable. 2024 หยุด Tight activated here from Durian, forcing them into the embracing hands แม่ง of จริ the งว่ะ Crazy Guy. He's been good on the Guardian for 2, but he can't convert it into the ขอ third. ได้ป่ะเคที่โอ้ Reckoning denies just a lot of this one. Durian is so close to the rest of them, but they haven't planted anything. โอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะ Russ is there to back up his teammate. ไอ้เหี้ยเอาฟูเซนเดอร์ไฟไฮกูไปโชว์ดิป่ะ Into a 3 versus 1. เฮ้ยเอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ He might be able to Wala find doon, Russ and wala doon. Member here, but Oh. he Yeah. cannot convert. And Global แม่ง Esports โคตรแย่เลย once ว่ะ again find the แม่ง opening, not this time on A, การยิง but แม่งแบบ B. การยิงแม่ง
เหมือนซีเคทเจอกับทารอนเมื่อวาน แม่งไม่มีช่วงให้กูได้เฮเลยเฮีย It's really I really want to like keep believing in this Ye hype train, but ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ at some point, you know, I'm gonna let the best. เจอแต่ไม่ยิง Let's talk about what's good, right? Because วันพระหรือเปล่าวะวันนี้ pushing in อ๋อ like วันพระ this. วันพระ Yes, crazy guy got some close shots in. โอ้โหกูบอกเลยนะไอ้จริงตอนนี้เยมองถึงข้างนอกแล้วครับว่ากูจะโดนอะไรบ้างในโซเชียล อาจจะเลิกคิดอย่างนั้น เรียกว่าน่วมครับ รีแฟลกทำให้ผมนิ่งมาก As long as รีเฟกทำให้ผมนิ่งมาก Global Esports is in a position where they're so quick to realize whether it's a good play to follow on or not. Bleed cannot make these many mistakes, right? And มันอาจจะกดดันก็ได้นะไอเย่ว่าแบบว่า laid out in front of Global. First one was, of course, the whiff that we saw in Polvi, and the second one was เนี่ยเหตุผลที่เอ็นเอไม่เอามันปะ not ว่าแม่งไม่ถึงจริงว่ะหลังจากไม่มีแชมเบอร์แล้วแม่งเริ่มไม่ใช่แล้ววะเยอะนะตอนเนี้ยเล่นมั่วไปหมดเลยเฮียยิงแม้แต่ไม่มีตัวไหนเด่นสักตัว ตอนนี้มันเยอะไปอะดิเล่นหลายตัวเลยอะ It's working out so well, Asarai. Global Esports, what a day. I mean, first of all, winning both pistols from the previous map, now coming up huge in such a fashion. They started off this first half, maybe losing the pistol. But as soon as they came in with that force buy, breaking and wrecking Bleed's economy, they've managed to find this momentum, and they are not letting it slow down. So towards the start has been to take things slow and easy, but off at the timeout, they want to let it rip. อ้าวแล้วโดนไม่ยิงแล้วทำไมนั่นโดนได้ไงวะมันไม่เบสเบิร์ดเลยไอ้ที่โดนยังบินอยู่เลยโดนยังบินอยู่บนฟ้าอยู่เลยแล้วฝั่งนั้นโดนได้ไง Huge one. They realize that Crazy Guy is consistent as ever, even through all of these mishaps that Bleed have put themselves into, and they utilize that. Losing the numbers of Global Esports is a huge benefit here for Bleed. The rest of Bleed, or excuse me, Global, ปืนสั้นจังอะ now rotating elsewhere on the map. ปืนสั้นยังอะ รถเจอมันปาดเลย เดี๋ยวมันต้องยิงป้อมก่อนต้องยิงป้อมก่อน ได้พี่รถเจอแม่งปาดแล้วนอน กูถึงในลีกไม่ไหวกับกู เนี่ยได้แล้วได้ตัวนึง อุ้ยปลาไฟถ้าปลาไฟโดนเลยนะอุ้ย สวยโอ้ ได้แล้วเนี่ยโอเคแล้วโอเค ได้อยู่ Now เฮ้ยเอ้าที่นี่ลืมใส่สกินอีกโอ้ย scary to turn things around. เฮ้ย Gave away his position. ดับด้านเลยดับ อุ้ยเบ้าเหินจังอะมาหน่อย Well, regardless, Scary's pretty much aware of what could happen here, right in front of him. เจอล้าน Makes quick work of เนี่ยเริ่มมา Bleed. ละเริ่มมาละ Bleed come back to strike. เพย์ออฟหน่อยเว้ยแกรี่ 4 to 7. แต่จริงผมก็คิด For ว่าบี one ดน่า round ได้นะ off of plays from, you know, อยากให้บีดได้เพย์ออฟอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะ crazy ตอน guy. แรก เพราะกูไปดูที่นู่นอะถ้าไม่มีบีดไม่มีทารอนอะ ไม่มีใครคุย ไม่เหลือใครแล้วนะ Ye still on that operator. ทารอนมันก็ชนะไปนี่ทารอนมันแบบนึง A lot of debate on such ไม่ match. เหลือใครให้กูดูแล้วนะ Crazy Guy is always that person to make that happen. กูเดียอุ้ยทารอนมีสิทธิ์ได้เข้าสูงเลย I got two. ทารอน That he did. ทารอนเจอ DRX ไม่แต่ว่ามัน แล้วก็ ทีมไง สมมุติถ้าแพ้ไปเจอใคร Valorant player. สมมุติ เห็ นะ กับ DFM All right, let's see what ที happens เข็ดกับ here. DFM Null โอ้ command activated already. ได้อยู่นะ การันตีมีทารอน Utilization of the null การันตีมี command ทารอนนี้การันตีมีทารอน นอนแล้ว As he only gets the shutdown on the one. Lightning fast in the rest of Global Esports as they just keep Talon getting เข้า kill playoff แล้ว after ตรง kill ไหน after อะ kill. Leaves Scary to his devices. 8-4 Unfortunately, Lightning fast is just too quick for him to deal, leaving us with มันห่างหายจากเวทีไปนานเหรอ กูจะล้มว่ะเจอแค่เยช็อตยิบบูอยู่บนเลนเยลโล่ ช็อตนั้นแม่ง แม่งเพอร์เฟกต์จัดเลยอะจะยิงก็ไม่ยิงโดนรีคอนโดนแท็กตายอีกแม่งแบบ พี่ดันเจอช็อตดูช็อตนั้นยัง เพอร์เฟกต์อะ ไปดูดิ บินเท่าไหร่วะ2-8 2.4 Elimination match is right here. Who wants it more? well, โอ้ยได้อยู่สวย Polvi อยู่เท็ดสวย seems to say I do with that first pick. ไม่มีเสียงเฮใดๆทั้งสิ้นจากการยิงของบี ต้องกลับไป1-4-2-0ของมันวะ แม่งเฮไม่ขึ้นว่ะ Still เหี้ย trapped แม่ง for Global. 1-4-2-9 4-2-10อะไรก็มาเหอะ Between Russ and Lightning Fast. 18-2-8อะตอนเนี้ยว่า Cut a little bit of that noise. You know, ต้องเล่น looking ใหญ่ for ๆ that เปล่าอ่ะ rotation out. เหี้ยถ้ามันกลับมาได้นะ 2-1 อ่ะปาฏิโหรย์เลย Esports holding their position.
เฮ้ยเช็คหน่อยเช็คหน่อย เช็ค เอ้ย Ye's gonna check เช็คได้ดีเยยัดแม่ยกนิ้วให้เลย มันเอาสองมันเอาสองเว้ย เฮ้ยเขายิงมือสั่นจังไว้ Does พี่ get the trade off down to 4 bullets and he โอ้ยิง will นาน get จัด to เลย dealt with by the rest of ยิง BLD. นานอีก เยไปเอาให้อีกตัวนึงไม่ใช้ ไอ้เชี่ยนั่นเสร็จยิงนานไง Keeping up on the B side. ไอ้สัตว์นั้น Playing at the back of things. Okay. Benkai swings out. โอ้ยคุยได้คุยกัน Fortunately, ได้ everybody's just too อันนั้น quick. อีก Blaze King does get the quick trade. Does he know ไม่ about เป็นไร late อุ้ย round รีคอน kills? อุ้ยละเอียดจังอะ That recon dart will expose. So his suspicions are correct. เอาไปหนึ่งเบ้ Big ง tags, one more, and he will be able to get that. Bleed อะไร gets ที่ it. ผ่านน่าจะได้ I just heard it. Very, very loud, nice. ไม่เพื่อนมันเปิดผมบ้านในสาย ไอ้ไลนิ่งฟาสต้องได้2แล้วไอ้ในเพื่อนน่ะต้องไม่ตายถ้ามันยิงไอ้เหี้ยเยเร็วอ่ะ Not sure if มันซอย Global's แบบ gonna force this แม่งยิงไอ้เหี้ยเยนานเพื่อนเลยตาย แบบซอยเก กู ส นึกว่าซอยหอมตะเกีย Also, they're starting to defense. น้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ยเนี่ยดูดิเพื่อนตายเลย This round really just ไม่ came down to like KO these มันปาด super ใช่ปะ raids. อันนั้นแค่ยิง A little ช้า bit ก็คิดว่า awkward at แบบ times. จะเล่นพร้อมเพื่อนไง First จะมาเล่นด้วยกันไง Ego is เดี๋ยวพอมึงเปิดจุดแล้วเดี๋ยวกูมาเล่นด้วย towards the map. คัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็ค And ไอ้ then เหี้ยน่ะยิงช้าไอ้สัตว์ everyone's got each other's ถื back. อว่าโอเคอยู่ Even นะ if ถื there อ are ว่า some ดูดี tiny mistakes here and there. That's all you ไม่ต้อง want, ถึง right? ทีบีลอยหรอก To ว่าให้จอห์นโอเซนมากกว่าเยว่ะตอนนี้ trades if need ทีวี be. ลอยแล้ว The quicker the better. เหี้ย พี่อย่าเอาผมไปแขวนเลยพี่ ไม่มีแขวนน่ะเชื่อดิคนไทยทั้งประเทศตอนนี้เห็นด้วย So even if ใช่ไหม they ทุกคนกดหนึ่ง should give away their position. เดี๋ยวผมไปแขวนครับพี่ Undetected เป็นไง rotation. เป็นไงเป็นไงเป็นไงไทย คนหนึ่งเต็ม เป็นไงเป็นไงไอ้ตาเต็มเลย ตาหนึ่งเต็มเลยหนึ่งเต็ม Go เลย underneath เขาเห็นด้วยนะ them. เดี๋ยวผมล Right, บ that เขา will ก็ be ลุมกระ cleared ทื up บแล้ว by Clean once they start pushing in on B here. พี่คนไทยไม่ค่อย ไม่เป็นไรหรอกน้อง ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยเอาแอลกอฮอล์ล้าง เมาๆไว้ เดี๋ยวผมลบเราก็รู้ชื่อ They've got Benkai up around Boiler.มันรู้เว้ย making it แขวน annoying. รอ They มันรอลบอยู่ไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวโถรู้อยู่คนท่องคนไทย Bleach all over you. คนท่องคนไทยเหี้ย อีกอย เฮ้ย Get over well. เขาเรียกว่า Damage คนไทย tag the rest of ปรั the บตัวไปตาม flankers. สถานการณ์ A นะ fair อย่า amount, เพิ่ง so คนไทยพี่ they will be able to clear up a เฮ้ย weapon. เอาบี And ก่อน they go the other direction. I love thisไม่ from ไหวแล้ว Global. They're justโอ้ like, ซื้อ yeah, they're Random หมด gonna เลย expect ว่ะ us น่ะ on B main. Let's just ว่า push on น่าจะได้นะ orange. วินเนี้ย We'll น่าจะสี use เขียวไป the body system. You know, it's not พี่ us ปก just ติมัน letting ต้องฟอส us นะ using you as a body shield as they โอ้โห push up into the side เสียง as a เสียง four โอ้ man. โห Look at this, they're just gonna โอ้โห push them all to the side. I love the idea, but of course, Bleed, all they gotta do is เสียเยอะจัง set their crosshairs to ให้เยปั๊มมีโค้หน่อยดิ เสียเยอะจังเอาไอเย เอา หิว Rush หิว down to อยากยิง four. กลัวโดนระเบิดตายเย่เย่ ตายนะโดนระเบิดตายนะ Horizon radius. เอ้ย This เอ้า could be หมด a good thrifty round Yeah. for Global as the rest of เย่รอดปะน่ะ running for dear เย่ไม่รอด life ว่ะ who will die. เอ้ยเย่ It's still a win here. อะไรของเย่ Take some guns away from them, ไอ้เหี้ย right? กูจะลงกับเยว่ะ So good. ไอ้เหี้ยเยโดนโฟกัสจัด That's a nice way to put it. มัน You know, through อันนั้น a ดู lot มันเล่นดิอะ It's a pistol round anyway. You know you're จะยิง not ให้ได้ get away with too much, especially when the Bleed players are that. ไอ้เหี้ยมันยังขำเพื่อนมันเองเลย Yeah, you realize มันยังขำเพื่อนมันเองอยู่เลย ไอ้กองขำไปเย่ As เว้ย reality ไอ้ sets เหี้ยแม่ง back in. ขำแบบ Next round, you've lost เฮ้ยเอาขำด้วยเหรอ do all too much in this one. Pull มันออก V สโน down ว์แมน the รอดป่ะเมื่อกี้ operator. ออกไปอยู่ตรงนั้นน่าจะรอดนะ No armor รอด whatsoever though. แต่มันเดินมายิงกันดิ มันอยากยิงเอาปั๊มมีด This could either be a really good pickup เป็นไป for ได้ Bleed เนี่ยเหลือเชอ and รี่เนี่ยทำไง guys. น่ะ เฮ้ย เฮ้ย มี มี ดั ดั ก ก ตี ตีเดลิก Global เด gets ลิ to ก hold on to it. เฮ้ยมึงเอาปืนให้เยเปิดไหมยังไง Make some damage เยตัวความหวังทีมนะเว้ย คนอื่นบอก Durian ว่าเยตอนนี้ is เย sitting โดน on ปืน a เพื่อน wreck. วีดลาดโฮมอ่ะ Ah, yes, there Oh, it that is. was As really soon as I humble. mention it, activates it straight เหมือน up. มึงไงไอ้ตาล Are they gonna push through this though? เอาได้ I mean, Oi! yeah, they get those อุ๊ยจะได้อีก stuns ตัวบ้าเทรด for ปะ them, but how well can they trade? โอ้ยไอ้ Right, รัด that แม่ง will นิ่ง actually นิ่งอ here ยู่นะ for Bleed. Russ is by himself in the back of the site, Ow. holding on, and Yeah, he will man. be able to Ow, shut man, down you Ye. โอ้แล้ววางปิดด้วยดิวางปิดปะ Versus 3 here. Wrong pick. Cove gives some entryway here for Durian,ได้อ who ยู่นะ was เดลิก able to pick up a ปิดแล้ว rifle, คุยอะไร takes เดยอน down บอกมา Russ, ดิ and is making it a very เดย good อนใส่ case ไล่ right แล้ว now that Bleed's bonus โหไม่มีใครเล็งไอเดยอนแน่นอน pretty damn successful. Hey, The but who, swing huh? out, the trade in. Durion's been spotted on Heaven, and Benkai in a 1 versus 1. Can't afford Oh, big Deyon Rex now player. high. Do อุ้ย it. โอ้สวยสัตว์เดยอน เชี่ยเดยอน เยมึงเอาปืนให้คนอื่นดีว่ะ เฮ้ย กูว่าก็บอกเงี้ยของไอ้เย Closer to global. ปฏิโหนปฏิหารจะมาแล้วว่ะ เชี่ยก็บอกเนี้ยของไอ้เย But Darian, in such a dire Ah, situation, yeah, still able to put himself up on top. เย่เปิดสวย When you think about how they just approached in, yeah, you mentioned เดยอน it. ว่ะ Darren has been giving some bits of good decision โอ้โห making ถ้า all ไอโพ around. วีไม่ได้นะ Whether it's the Cove from น่วม before วันนี้ or the reckoning in this round, and then the kill towards the end. คัมแบ็กแล้ว Good แต่ลอง sense เรา of เข้า where ซ่าป่ะ Benkai ลาย would อย่าง be. เงี้ย
จำไม่ผิด And you also มันก็ดูได้อะแต่เยสู้ๆว่ะ with that glass cannon expensive แต่ว่า rounds เจ็ด that's เดยอน really ตอน gonna นี้โหด merit กว่า the hard save here from เยแม่งต้อง Global. สู้ๆจริงๆว่ะ Maybe just a couple of flashes มาอีโคให้มัน couple ปั๊ม of หน่อยมัน those จะได้ shot มีกำลังใจนะ guards เยตอนนี้นึกถึงคนหนึงเลย that it's all New classics gen all the time ได้หนึ่ง yeah he ได้ puts หนึ่ง himself ได้ up หนึ่งละ on the boost spot on generator แล้วก็ One นอน does get the pick onto Russ นอน here ไหม wow ไม่ and ขวา he's ไม่ going โดน into his crosshairs มันเป็นไอ้ he นี่ does take a bit of damage but this is a ไอ้ Lightning not gonna take him down เจ็ดแม่ Benkai แม่งเกิดขึ้นได้ goes almost a โอ้ takedown โห but Lee's been pretty clean these past couple of rounds and it's all down to Polby now เก็บออฟ who is very far from the situation ตายได้ I มีด just gotta play his Game Boy. You know? เล่นเกมบ่อย ไอเยมันชอบอยู่แล้วคลาสสิกอะดูมันยืนดิ it's his radiant ไอเฮียดูมันยืนดิมาดิคลาสสิกอะ Game Boy. There we go. ฉันอยากเห็นโลโก้อภิชาติฟาร์มในสตรีมของคุณพี่บูมอภิชาติฟาร์มเข้ามาพี่รับไหม โอ้ I mean, at the very least, Lap car. yeah. ติดต่อพี่อีกเลยฮะ ชอบเลยฮะ On the other hand, ไม่ต้องถึงยิงครับ now he's starting to open ส่งมา things ได้เลย up. ขอตัว Starting to look a little ขอ bit ของแท้นะ ขอของแท้นะ with the score. พี่บุ้มเคยมีเสื้อไม่ใช่เหรอ มีดิ ยิงได้ไม่เต็มนะ อันนั้นปลอมเลยสัตว์ไปไหนแล้วไม่รู้ อ๋อ ซักคีย์หายแม่ไม่รู้หดหายไปแล้วมั้งน่ะ 4 straight round here for Bleed and now we're equalized up and I do like this for Ye again as I mentioned he's been on the cold hand for the most part in these two games and it's only here in the second half that he started to get his groove back ไม่เป็นไรเย่เล่นความมั่น and ใจ that มา is แล้ว so important right now for Bleed because again they put him on the duelist knowing ไลนิ่ง what ฟาส he แม่ง could มาลีก do. ได้ไงวะ And if ชิ he's ง able to โชค do ฝา it, โอชิ well, ได้ we're มา seeing เหรอ Bleed bring the โอ้ benefit โห Yeah, starting to มัน feel ก็ a ไม่ขนาด little นั้นหร bit อกมั้ง more. But again, 8-8. And now the timeout being called by Global มันก็เล่นเป็น Esports. เยอะ Coach Spin, I wonder what he's had to เป็ say. นเยอะ The defenses on this site. I ได้ mean, ฉายา on this เอล map เดโบ at the very least, it's มัน starting ก็ to เล่น feel a เจ็ต little ทำไม bit ตอน more นี้เปื้อนจัง static, a little bit more difficult. Especially when ส you นาม have so มานาน many ครับ elevated positions, right? You got pipes, you got มันพักไป 410. ทั้งปีหนึ่ง And วะ Ye definitely knows how to make use of some of these spots. The rest มัน of ไม่มีแบบ Esports first shot flowing แบบ in on it. So ให้ Esports เห็นเลยอะแบบ I mean, so ตุ้ม far we've เป้ง seen โก้ง some ไม่มีแล้วอะ especially on the pistol. แม่งมีแบบส Maybe เปรย์ they'll start to หรือว่ามันต้อง explore ให้ other partsเอ of the map. Maybe Yeah. set up some ดูแล flanks ว่ะ around mid and เอเบ whatnot. เดนอะนะ Correct me if I'm wrong. เออ Colby เย่โก hasn't คิว been อ่ะ in that initial contact against Bleed in the second half for the most part, คื right? อไม่ให้คู่มือ The มา time that he bought that operator, he was on B. I mean, there was a point where he was on A, but that was คู่ just มื a อ hard save for เหมือนจะ Global, ไม่ so ได้เล่น that เลยนะ doesn't count. เป็นคนใช้คู่มือ Anything else when they had คู่มื rifles, อก็น่า it's จะ always ครับคา been เซ่ คู่มือก็ Global นั่ง Esports without นั่งดู Polby อยู่ up against Bleed in that first contact, and that พอ might แล้วไง actually เขา be แบบพอ a แล้ว big factor as to ชิลแล้ว how พวก NA ก็นั่งดู firepower เต็ for มเลยนะ Global has maybe significantly gone down because again he's not on the site with เจ them. อว่ะ มาดูเยไง เอาแล้ว Just เอล gotta ชาโปอ่ะ เอาหน่อยไว้เย really take things Let's go slow back. at least. มาดิมีแบบตัวละนัดได้ปะ หนึ่งกำลังใจให้มึง Yeah, not wanting to กูขอแบบ make any ทุกหัวนะ mistakes so ขอ5 far. ตัวขอหัวเดียวเลย The lead is something ขอ that หัว they เดียว want to keep for First the shot side แบบ of หัวเดียวแบบเว่อร์ๆหน่อยแบบสมก็เป็นเยหน่อย ตาย Is that gonna do enough damage to stop him from planting? เยแม่ง It does not. Crazy อะไรเข้าสิง guy วะ successful with it. น่าจะหนุ่ย มา มามุมนี้ได้หนึ่ง This is โดน gonna ช็อก be หน้า a ตาย full-blown retake. Lightning fast. Ooh, he's already committed the wall. And Fire Darion's always have ไอ้เหี้ยนั่นทำอะไรอะ reckoning up and Jump, running yeah, already here. And that's always the benefit here right now ให้เบอร์ไปหน่อยไว้เหี้ย Shut that on to Ye. Make it a little bit better for the onslaught of Global Esports. But here comes Lightning fast. And Crazy Guy made the mistake of the jump spot. เฮ้ยเฮ้ยจำอะไรอ้าวไม่ได้อะจำอะไรอ้าวไม่ได้ปะเนี่ยไอ้พล Unless Gary can ลงไหมน่ะ do something other than อาบ just แล้ว these post-plant throws. I don't think it's going to be enough. Maybe Ah, Eagles yeah. can get him. Oh, Yes. โอ้โหแม่งได้ตัวกู้ด้วยไอ้เหี้ย Absolutely phenomenal. โอ้ Time ไอ้เหี้ยแม่งได้ตัวกู้ไอ้สัส Watch it. กูเอา unbelievable. ให้ ไอ้เหี้ยแม่งได้ตัวกู้ มัน Him เอ้าแล้วอัพไม่ลงลูก and ต่อ his ไม่เป็นไร and the efforts of Egoist, man. How does he haveลืม so หรอ many หรือว่าอะไร lineups? ไม่น่าลืมนะ ไม่มัน Like, มัน it's ไม่ได้ลืมหรอก awesome in the มัน sense โดน that, like, it ข้างหลัง wins มา the มันแบบ round, but it's always like ต้องมาเล็งใหม่ a อะ little เข้าใจ annoying ปะ to watch. มันต้อง Because รีบ it's ๆอะ just ข้างหลัง a มัน snake ตาย fight อะ that wins them the round. มันเล I ยโดน mean, บีบ sound plan. เอาให้ Sound กูจะเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้ Esports. ตอน First of all, ลงเอ้าไอ้หนุ่ย มึงด่าพี่พลเขามั่วซั่วนะไอ้สัตว์เขาไล่อัพลง buys a bit มา more time away บอก from ว่าลูก lead. สอง I mean, from Global เอาลูก Esports. 2ลงไหม So both teams are kind of doing the same thing Oh, back bye to high, each other. bye high. We saw that Nanostorm กลับมาแล้ว plus ครับ ไม่ลง Russ's fragment โอเค from before. Now it's going to be ไหน Scary's วะ snake fight. เย
เย่ It's gonna be Ye. It's trying to open things up. Dashes in. แต่มันก็ยังกล้าเล่นเว้ยต้องทำให้เพื่อนอ่ะถ้ามึงไม่ทำก็ไม่มีใครทำแล้วอีกนิดนึงจะโดนแล้วอีกนิดนึงกับแปมไปบาสคิง ได้วางแล้วครับโพสแพนอีกแล้วโพสแพนจุก NKT สไตล์ อุ้ยแต่ว่าคน ปล่อยเสียงมาเลยเหรอเฮ้ย อุ้ยอะไรบอดเจอพอดี เฮ้ย เอาเยมาสวยเย่ Once this wall drops down, all hell will break loose, and who will come out on top? It's actually going to be Global with the defuse through all of the confusion from the rest of the players. Sacrifice for the greater cause. That's going to be Global. Even if they take their first round here in the second half. War is chaotic. อะไรวะเฮียคนดูกูยังดูไม่รู้เรื่องเลยวะแม่งเร็วจัดเลยวะแม่งซื้อคิดเหรอแม่งซื้อคิดว่ะ พี่ไม่สร้างสถานการณ์โพวี่ as much time and attention away from the spike แล้ว as ที่เหลือเพื่อนเอา possible. ให้ ไอโพวี่เล่นดีว่ะ สุดปอก โพวี่เล่นดีอันเนี้ย Was แบบแม่งเดินเลยอะ Global Esports to sneak around แบบ back. เรียกร้องอาจารย์เรียก ไม่มันโดนมีด KO แน่เลยชัวร์เลยที่ของมันดับอ่ะแล้วมันเปิดอะไรไม่ได้เว้ย น่าจะใช่ แล้วไออันติ แล้วมันถอยมาบีเมนประมาณทั้งทีมอ่ะ เพราะมันโดนอันติคิวจอยไอ้นี่เว้ยไล่ อะไรไม่รู้เพราะว่าอันติทำลายอันติคิวจอยครับ uses his lockdown. Hunter's Fury from Blaze King is there to respond, just to break it down. It's always going to be a good thing because you don't want any extra space-giving abilities to be used by Bleed. แอนตี้กูยี่ At ด the อก very least, หลอก I mean, นี่ว่า โอ้โหแฟดโคตรจวด compositionally speaking, I want to see Garen doing เอาได้ตัว more. หลัก Lockdown, Hunter's Fury, just as you said. อุ้ยก้อยสวยอยู่นะโอ้สวยอยู่เย่บีแตก Look at the kills that they've got. อีโก้ถามเอ้าไอสัตว์แล้วมึงไม่ยิงอันติกูล่ะไม่ยิงกูทำไม But Bleed, they've gone the other direction. Hello, B-side we go. Trying to use that lockdown to ใจ distract เย็นใจเย็นพล and fake the ต้องงั้น rotation น้อง over. The ได้ Hunter's Fury ได้ as เออ well. ได้แน่ And as the Sova stays เย่บุ้มขอเลยตัวเดียว เม้นนี้คือโมเมนต์แชมเบอร์ ไม่เยอะขอไม่เยอะตัวเดียว He's coming in. He's using that Yeah, silver side, no? drone as a well as a drone. Just give ได้ it ได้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  พีแม่งเลยสัตว์ But it does Yeah, absolutely รียก nothing. ความ He มั่นใจ wanted หน่อย that ดิ firepower alongside โอ้ the Blaze ก็ King. โอเค เย่แม่งไม่เอาใจแฟนคลับเลยเฮีย It's not so. ใครอยู่ มันออกพีออกไปมันโดนยิงก็โดนอีกบ่อยเลยอ่ะ Quick, concise, ชนะแล้ว very ไงเอา sure ก่อน of the plays that they do. มาแล้ว แบบสามไปจัง 9, they break through onto those double digits. นำแล้ว That means the game is not yet over. Some of theseยิง ultimates were ไม่ต้อง spent thanks to ไม่ต้องยิงสู้ไม่ได้อะ lockdown. โยยเขาเรียกกันว่าโยยเหรอ Y O So Y I mean, back into it. It's โอ้โห just going ดู to ดิ be bleed. อุ้ย Continue เกือบเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ถือปืนผมว่าโดน ไอ้เหี้ยดูความคมของมันดิ Got some of these Hey, big hits kite. on ไอ้นุ้ย the side, and if they can get the spike down, there are those ยิ post ง plant ไม่หัว lineups. เหรอวะ Same thing can be said for B site. So ขอบคุ Global ณครับ Esports, we Livon had the one timeout from Coach Spin before. Now, what are you thinking about next? Like, how do you ได้วินดี้ชนะเลยปะ put a thorn in the sides of โอ้โห Bleed? Very close start for A main, just making เฮ้ย sure. เอาไอ้จะว่าไปนี่ก็เงียบเหมือนกันนะ แกกูวะ Get Povey that เนี่ย control. How far willเนี่ย Povey เนี่ย actually push John on Ozen B1 เนี่ย with this operator? He does เฮ้ have ย อำว่าตายคู่นะ the ตายคู่นะ risk here ตายคู่นะ is เห็น exorbitant. ก่อน They're doubled up. ตายคู่นะโอ้โห บ้านปืนก่อนปะ Benkai hasn't been spotted yet, so he can maybe wrap around. แต่ว่าเบน But ใคร no, the turret can actually spot him if he comes around the corner here. เขาระวัง If he ตัวอยู่แล้ว pushes อย่างเงี้ย the same ชัวร์ angle Povey did, Yeah, there's still yeah, two yeah. players of Bleed coming in, and I don't even know how Bleed just second no, guessing check, someone's check, gonna push them up, check. and they get that. เอาเอา inside. เป็นใครเยได้ปีนะเยได้ปี There's สอง more นะ trades happening here on the โอ A เค มาเลย Middle ยิง two แล้ว kills. โคตรเย ได้ไปต่อครับบีทอย่างงี้ถือว่า มุมสลัด อะไร มุมหนัก โดดลงมา You know, it's kind of Back side, wave ปาด blue and really pushing สวยเย่ gravity. Blaze King trying to play off as if his timing's on the peaks, but it's not. เย่ Always trying to get a good read for some of these ยังไงก็ไม่เช็ค rotations, โดน but แตกไวขนาดนั้น without Yeah, he's back up. really confirming the information. As soon as they peek out, it's always เก็บ you ส know, ไนด์น่าจะ thinking ล่า like, ปะ all right, we saw a little bit of มาแล้วอะ progress เรียบว่าล้อมแล้วอะดูดิ towards Mirage. เต็มแมปอะ Maybe I ตำรวจ can ได้รอ push ไว้หมดแล้ว out ครับ onto มาแล้ว lights. จ้า I do. Ye is there, and it just goes ปล่อย back เสียง and เมื่อไหร่มึง forth. ตายเมื่อนั้นเป็นใคร Money. They're
They're chasing Ben นั่น Kai down. They นั่น don't want this นั่น operator getting เรียบ found ร้อย here. They spot the alarm bot being brought เรียบร้อย down. แล้ว Now they work their magic. เจอกัน One แม in ป front, one in the back. 3 That's going to take away the operator's hands from Ben Kai and ultimately away from Polvi. This has truly been turned on its head, Quack. Global Esports had such a ใครสโมกรีคอนใครวะ first half, excuse กู me. อยากเห็นวะกูไม่ทันได้ดู And then we get something like เกิดอะไร this. ขึ้นวะ Yeah, starting to put lead back up on top. One round away from match, or at least อ๋ map อมันเจมัน point. สโมไปนี่ปะแดดไปอ่ะ See, เอ้ that's some of the fucking That's the hell. calls, man. The ดูเยอะไปอี IGL ก figuring ไลฟ์อัพ things บูมไล out. ฟ์อัพบู I มไลฟ์ talked อัพ about the rotations. They just sit still, and then just kind of sometimes it happens. Earlier on, it was bleed with some of these executes towards sites, and then they managed to break apart Global. Afterwards, you know, it's just kind of take things a little bit slow, and then Global starts to think, I need to push. If they do, they get punished for it, and now, you know, just only the timeout could potentially save them from something. Because if you are to push, you're gonna need a lot more team effort. You're gonna need some of that execution, and perhaps Coach Spin might have spotted something out. Well, he needs to spot ไอ something เยแม่ง out. มา I ไม่ค่อย mean, เฉิดเหมือนซัมติง you know, win or lose, they still ยัง will ยังไม่ get เท่ายังไม่ that เท่า map 3. But เลเวลลดเลยตอนนี้เยกู grueling grind for both teams. Timeout called into just the upgraded pistols for Global as well. Wolvie does have คน those ดูในสนาม wins. น้อยจังรออะไรอ่ะ ไม่มีเกาหลีอ่ะ This is GE gonna be an off บีท round to say the least. พูดออกไปคนน่าจะเยอะ เออ T1 Relegated to bleed, they willได้ pick up that map point. Although it is not too many rounds that Global needs to push this into an overtime. เฮ้ยนี่ไม่มีคนเกาหลีเลยนี่หว่า ใช่ไหม10 คนเนี้ย This is like a second I awakening mean, for awakening, excuse หมด me, เล for ย Bleed as well, right? So Yeah. how did he deal with the bleed that possibly could go into map โอ้โห point? เดินแรงจัด เดินแรงจัด Flash at the back of the โอ้โห site. เย Or rather, excuse me, ถ้าเย Yay. เก่งจริงพระเจ้า Just จะสร้าง backs รา away. คาวาโรมา Quick ทำไม little flash, crazy guy chasing the kill here on Snowman, and Polvi somehow manages to pick up a couple of kills. See if he can reset the blades. That's going to be huge. Spike has been denied the plan. Drops right down into the site, doubles up with his teammates. They're looking to constricted here, but Polvi finds it once again. The Finnish superstar. โอ้ Back, never mind. Yay with the turnaround. 183K, and we go to map point. บูมขอดูบูมขอดูบูมขอดูหน่อยบูมขอดูหน่อยบูมขอดูหน่อยครับ Was do it a they have? straight transfer? Was it taps? Back now. Whatever Like, yeah, it he's was, back, he we got all those 3 จะ kills. สงสัยในเพย์เย And while Global Esports, with their setup, with Polvi's knives, almost turning things around for Global Esports, Ye shuts all of it down what a and crane. lined ยิ้ม up ละมัน for ยิ้ม him. ละมันยิ้ม Look ละ at that smile. El Diablo. I like it I like it I like it Man. Showing us why the import is here, why Bleed have committed to this tier 1 superstar from NA. แต่ภาพบนเยลโล่ยังไม่หายไปนะ Polvi's now back on the operator. Once this wall ถือว่า drops ลบล้างกัน down, ไม่ได้ there's a chance for contact. เจอแมปหน้าครับทุกคน Already ไป right กั in นต่อ front for the picking. วันนี้3 แมป Unfortunately, he whiffs that first shot. ไม่ได้ออกกำลังกายจ He's ริ gonna go ง for a second chance. You've heard Crazy Guy a while ago. He's like, they keep peeking, they keep pushing. Yes. ผมเจอไอ้ That เย dart เลย as นะ well. Chai. Polvi might be forced to back away now. ๆ แต่เย Yeah, nothing Ye doing nak for the wa time ye. being. Got Bleed a little bit of presence made, a little bit of space, and off of that, positioning. Now they're reckoning, able to push off any Global Esports players who might be on site. High Tide blocks up a lot as well, but Blaze King good spray this time. I mean, ได้วางอี his กแล้ว opponent ครั just popped a couple of บ shots ตี through เลย the โค้ดแพนไม่ได้เนี่ย Blaze มันโดนอันติ King, KO master น่ะ chaser, ไอ้รัดอยู่ไหนรัด เอาให้ดีน่ะ รัดกาย bringing ล่าง him เลย back ขึ้นอยู่กับเยเลย เยต้องเบรกตัวหนึ่งอะ to the point of ต่ำ origin. หัวเยสอง It's a huge fragment though. Here comes Russ activating the L command already. He's gonna have to get a couple of impact kills here, or else it's just gonna be all for naught. Ego is gonna be doing his darndest again. He did it a while ago. It's scary, but not gonna happen this time. เสร็จ Global อีกแล้ว Esports กูไหวไปปะวะ holding on to the knife's edge, คือคิดแล้วเนี่ย living to fight for another day. And like you mentioned, man, เฮ้ย they're มันคู่ไหวไป almost ปะ pushing วะ this into ๆ overtime. เมื่อ and กี้ they เมื่อ still กี้ก็ have พิษ that ลงแล้ว แต่ว่า ball. สแกรี่มันเปิด Yeah, ไอ้นี่ไม่ได้เนี่ย rushing in to get that spike deep. น่าจะโดนอันติ KO นะ Very ตรง interesting. นั้นนะตรงที่ส And, แกรี่อ I ยู่ mean, the null command was But- expended
ควัน for that retake as well. So you gotta think, บล็อกหน้าเลย although it is จริง 2 more rounds left. ไม่เขานุ่มคนนวลมาเลยเหรอ You've got Yang เนี่ยเปิดควันไม่ได้ เพราะมันไม่รู้จะเป็นอะไรอัพตรงไหน more วะ bits of utility on the ต้อง side. งัดเลย Global Esports has ก็มันทำอะไรไม่ได้เพราะมันไลน์อัพไม่ได้ครับ walk around มันต้องแบบ top งัด rope เลยครับ right now. Egoist with that lockdown. Okay, there it is picked up. Ye's เปลี่ยนตีคิวจอยอยู่ alone มะ on A main. Yeah, just to hold the position if anyone pushes over. มาจบที่ A Egoist wants to go up front close enough around pipes เอ to จะ set โดน that มีดเบรก lockdown ไหม in. Then we'll have the A side. Then it's โด going น to be มา a มีด retake สวน slash numbers game. ไม่โดนเว้ย Unless lightning fast or rust. อุ้ยดูมันหาเล่น Making a Fuck, lot man, of Lee. Okay, plays. there's 0 point. หาเล่นเหรอมึงมาเดี๋ยว Lockdown's been activated already. อุ้ยมันโดนทำลายน่ะ Still ไฟ holding น่ะ the angle here on Maze. ทำลาย เขารู้อยู่แล้วครับ Most ว่ามึงจะมา of the ปาก site itself, and I think, Bleak was ชิ able to ว spot the จ้า building อุ้ยแล้ว5v5 เหรอ They haven't ไม่ really pushed up to the site itself. All ไปแล้ว they เข้า gotta do เลย it now แล้วอยู่ or เยอะ go นะ the อยู่เยอะนะ opposite อยู่เยอะนะ แล้วดูเยหาอยู่ เยยังหา เยบอกม่านบังไอสัตว์ เยอยู่ไหน เย เย เยมา อุ้ยเอ้า แม่งเลย ไม่ชอบสวยเย แล้วที่ขวาเลย เยมันไปไหนวะ เยอยู่ไหนวะ และ1-1โอ้โห1-1คนนี้ใส่สกอร์เลยดีกว่า 1-1ใส่สกอร์เลยดีกว่าคนเนี้ย ใส่สกอร์เลยดีกว่า เจอแบบหน้าแบบ 1-1ใส่สกอร์เลยดีกว่าคนเนี้ย ปิดตัวอะไรไว้เหี้ยไม่เคยเห็นปิดเล่นด้วย What's going to happen เหมือนมัน next. เสียความมั่นใจไง There ไม่รู้ are อะ players trying to keep the spirits up, but at the same time, Man, there's don't silence in the stadium right now ผม as แล้วล่ะ they แบบ feel ไป the ก่อนที่มันเล่น tension แบนดอลอ่ะ of the elimination match coming through. Polvi, Global Esports, they Bendel want to bring zoom over up. the site. ไม่เคยพลาด He breaks open with this fight against Durian Really that lit. completely misses him. Both the contact on Polvi as well as that boombox. แล้วไม่ Interestingly enough, ไม่โดนตันเหรอ rest of Global ไอ้เฮียหน้าดำแล้วมั้งไอ้เดยอน to rope. อุ้ย เอ้า Oh my God! Where did that เอาเฮ้ย from Russ? นี่ไงโดนไปดิ He just Alaya. Goomba stopped แล้วไม่ยิงอะ Durian there. Global Esports อุ้ยเย็ดโธ่ opening Pandora's box, มังกร but มังกร Egoist โอ้แล้วคนนี้ไม่เคยแพ้ คนนี้1-1ไม่เคยแพ้ factor right now. Oh. The trades and มันเป็นมังกรนะดิ Blaze using มังกรดีเหรอ the wingman's ใส่หัว plan มันใส่หน้า all แล้ว the นะ way from heaven. Total baller. And even if he lost that fight, if the พี่ wingman ชนะผมนี่บ้างไงวะ ไม่เมื่อกี้มัน2-1 ไม่นับ เออ ถ้า1-1ไม่แพ้ Wingman นับด้วยเหรอ Switching up in terms of ไม่ the ไอ้ pace เหี้ยมันอยู่ในลบ Esports just go right โอ้ย in. ไม่นับมันเลย นับ Polvi, Benkai, มันไอ้สกายลี่มันคิดเพย์ต่อไปแล้วไหม It really is the same thing. มันเลยแบบไม่มีสมาธิยิงตัวแรก โอ้ถ้าเป็นโกลน่าจะมีสิทธิ์ได้นะแม่งเจ็บ about it, but they're not quite expecting such movements from Russ, for example. เกมซีไป2 Global Esports that is that team that I feel like embodies ripping off the band-aid. เรารัดเลย พลาดแล้ว มึงมาหาเคซี่กายเฮีย Oh, no! Go in. Just hammer That's it what down B on the เลย side, which they will definitely do. And Benkai and Russ ปืนกากไอ้ demands เฮีย authority, commands authority here on that A site, แม่งบังคับ leaving the คลาสสิก rest เลย of นี่หว่า Bleed to just scratch their heads, deal with this post plant with just a pistol. ไข่ So แด they ง can ดองโชยุ maybe get themselves a condensed Oi. angle here that could be Alright, huh? something, but Big Global Leo. Esports, they got themselves a pretty Wow. sickเข้า amount คุ of กกาก crossfires หมู too, but not Oi. even that could really, stop Blaze King, and he's just gonna pick ข้าว himself ค up อ a หมู 3K, ย่างจิ้ม one แจ่ว away from the thrash. Dude, Blaze today. ผมเล่นเว็บ GG Bet แล้วถอนเงินไม่เข้าบัญชีต้องทำไงครับ Agent to speak. The first game playing on that fade. หาเงินใหม่น้อง Found too much because those were just a lot of kills where he cleaned up a lot. Maybe a bit of utility coming. รออะไรอะ But then now today, just back onto the third map, he shows up again. ไม่ส I นิท thought that บิด maybe ก่อน would have ไม่ been สลด drop บิด right click or two, but the movement somehow just favors him Yeah, let's go. instead. Ini And heคือการลง gets ทุน the sprays. มันเสี่ยงแม้กระทั่งถอนน่ะคิดดูดิ การพนันน่ะ การพนันน่ะ Very aggressive มันดีไหมอะ top line too. จะถอนก็ยังเสี่ยงอะครับ Already gonna push through this. เชื่อหรือยังว่ามันไม่ดี Here's the contact. Oi! And Durian. โอ้มาดิ boy. Shooting gallery at its finest. Lightning fast alone. Spike dropped at A main, so 2 avenues. A main or ramps. Choose your poison. Either way, มีความคิดที่อยากจะเสี่ยงโชคอะ Yeah. either way, it's yeah. Yeah.
ถือว่าสวยนะราวนี้ไม่เสียบแล้วก็บอกโอเค I guess it really just comes down to the timing of it. You know, trying to break through that choke point. That's the nature of split, right? You've got B Garage, you've got A main, and บูมมีประสบการณ์ต้องถามบูมเหรอ if Darian kind of does the same thing, getting those sprays out, เพื่อผมไม่ยุ่งครับการพนัน scary. ใช่ I mean, yeah, excuse ไม่ me. เชื่อพนันได้ It really just crumbles the entire push. I mean, at least right now, right? They were just trying to do a speed run of that bonus round of theirs because they got something in store for us coming here. As I mentioned, Blaze King does have his thrash available, exactly that. So he's just using the wingman first, โดนนะ soften things up, get a bit of that อยู่ contact หลัง on ไอ้นั่นเหรอ Bale, and now start โดน doing สกิลไป things. นิดนึงครับ He is so เย่ตาย อุ๊ยเพื่อนยิงให้ แล้วเยเนียนไหมไม่เนียนหรอ Teammate Egoist does him a solid. I got you, Ye. You're perfectly fine with me. โหแถบ Pings out the Thrasher orb วิ as สการลี่เห็น well. สการลี่อย่าวัด The rest of the squad is fully aware of what might happen next, ดูดิ but unfortunately the response not quite as good. ยิงเหมือนนุ่ยเลยว่ะ Egoist only able to pick up one. Where did that TP come from? Or where did that TP go? Lightning fast on top of the box, gets the trade, 2 versus 3. Russ gonna be planting down the spike. Benkai holding held ชนะได้นะ ชนะได้นะ ถ้าเป็นใครตายอะมีหมานะ Did he see มีมีหมาไหม Benkai actually go around the corner? That's gonna be a big one มี too. นะแต่ไม่ได้ใช้ As Durian not really given any form of contact here for now. There it is. 1 to 2. Dashing right in, but Durian is quick. Not quick enough to deal with the 2 players still available here from Global. That shuts him เออ down. It just comes down to those protocols. ไม่ไป I mean, we ไม่ saw เด้ง it happen towards พี่ mid, ผิว called กว่า it อีกอ่ะพี่ exactly พี่ as กว่าเยอะ right. ตัวเนี้ย You have Only late the คือบ้าจัด wingman just to soften things Anyway, out, now, get anyway. confirmation, then Thrasher, everyone else Okay. will start to follow through. ตื่นนอนตอนเที่ยง And วะเนี่ย Dizzy to start things Alright, off. ตอนเที่ยงตื่น And นอนวอร์ then ม as they start to swing out, Polvy's there to Oi. assist. Long. Yeah, Can't unfortunately, go was wrong. not Len, quite len, holding len back. And they Len, managed to len, get the side off of it. Hey. Egoist fell as well. And here's the problem เริ่ม too, เกมไป right? The ผ่าน only ไป defense that 5 they ราว had 0-5 on B Heaven was pure ร้อง contact. เอ้ย All the กลับ traps กลับ from กลับมายิง from อยู่ Egoist โถ here เอ้ย was เอาดี set ศูน for ย์ห้าเลย any เหรอ kind of B mainศูนย์ contact, อะ but ไรเขาไหมน่ะ all got bypassed เฮ้ย because อา of the ย shot ตอน of แร step ก from ดี Lightning. นะ So หลังๆ every ยิง kind of trap ที่ that they อาย placed เขาไหมเนี่ย ตาย was ดิ very ทำไง well กะทิเลือกใครวะ ignored. Thank you by Global Esports. Straight up. นี่ก็สาว Same อะไรแบบ thing. นี้ We get hit control. We get some more options. Ye trying to ยังไม่ deny ตอบ it เลย with มึง the เป็นดารา recon phantom trying to spray through, but เอ้า nothing มึง doing. ด่าน้องมันทำไม Crazy เรา guy though. Did he Come on. hear? He probably did, but like, เละไหม who gets เอามันเขินอยู่ That's the question. On that rope Sir, contact, sir. if ever there was any rope contact. คนจะเช็คดาวน์จะพูดอะไรก็ได้ไงวะ โอ้โห แล้ว Straight แม่งปิด up กล้องพอดี working his way here on แล้วขึ้นมาแล้ว He's got a chance to peek this, but he's not gonna do that Ow! just yet. He Hey, just alright, charges we don't through the think smoke, and Polvies. Thank you very much. แล้วออกไปไหน That. I know exactly. ก็โดนไป Neural theft. ออกไปแบบแม่งต้องตายแน่ กูได้แน่ พี่ตาลไอ้เหี้ยกล้องเจอไป But with all of เอาไม่ these โดนไป neural ด้วย theft activation, it could actually. ใจเย็นสกายลี่ไม่เอา สวย Russ just backs ได้เปรียบ away แล้วไม่ต้องพลิกเยอะ as they realize where they are. That's Global Esports ไอเย running เล่นตามหน้า all the ที่ way through the แต่ A ส site. กายลี่แฟนไม่โดน Neural theft does get all the information เล that นใช้ Bleed needs ใช้ to ได้ไหม know. ใช้เลย เอาเลยเหรอ Jason's over. Darian เอาเลย is เอาเลยเอาเลย Polvy. ไอ้เหี้ยคุณไม่ตาลเท่านี้ คุ้นเลย That's why he got picked up, man. He gets those moments, and when you thought รักไก่เล the ย big connection of ability Tadi is dah. there to shut you down, โควี่เอาให้เฮีย ไอ้เหี้ยโดดทั้งเหี่ยวโคต raw ร talent, raw firepower. น่าจะ Now มี he's ไอ้ the one นี่ the ดู showstopper. That's gonna deny some pushes for a good Decent, chunk of but yeah. seconds, which allows the rest of Global Esports to go the other way. They're gonna try to clear Heaven. If ไม่นะ Heaven, they're just gonna drop down, help out Polvi. คนไทยจะหายหนึ่งเหรอ So there's always that extra assistance. ยัง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังพลิก Polvy's อยู่ got เล to ย do is to get ส that วย information from the team. มันยิงตายเฮีย Last player Like still out standing. too. ของโคตรเยอะเล เรี ย ยบร้อย All มี Russ ไฟ has ด้วย ไม่เคยแพ้ใคร is แต่พูด hold, จริงเลย wait and play. Spots out ข scary. อ He ไฮไล was ท์ gonna go ขอ for the ดู full รีเพย์ช็อตไอ้เหี้ย defuse. นั่นยิงหน่อยดิ Global Esports ยังไงวะ have โคตรเวอร์เลยเฮีย มันไม่ได้วางเป้าหล่อด้วยนะเว้ย แพ้กลับบ้านเลยครับ Goddamn good feeling, man. Like กลับบ้านเลย Polvy, like if you have that, Yeah. เฮีย your hand, yourอะไร arm น่ะ your mouse becomes an extension of your arm. That's what I want to say. We request the best of Oh. the POV reloads. There it is. Just เหมือนมัน fully ยิงทิ้งไว้ปะ anticipating it, ประ and กาศ then ยิงโดนมั้ยน่ะ although Derek มัน was ยิงไปก่อน trying to get the momentumยิงไว้ off of the blast pack, มันตัดสินใจถูกป่าวะเล่นเลยอะ and then ดีเหรอ มัน everyone เป็น else เพลย์ที่ดีอะ doing เล่นเลยอะ exactly how to play off the spike plant now. เป็นผมก็เล่นแบบพี่เอ้ย Needing to stem the bleeding. มัน
gonna be ได้วาง Logia แล้ว with a timeout now. ไม่ This รู้ is ว่าถ้ามีโอกาส way ให้ too เล่นกัน early เล่น on เลย to แล้ว be losing such เบอ a ร์เลยเบอร์ที่ผ่าน อันยิงเบอร์ใช่แต่เล่นเลยนี่ดีดีอ่ะดีใช่ มัน ไหม ตีให้บุมอย่างน้อยได้หนึ่ง with เด้งกลับ those highlight plays from Polvi, that's gonna rattle a couple of players here on Bleed, especially Durian, right? That's matching up Polvi against Polvi here. ตัวมันข่าวยัง And วะ is on a mission. Absolutely right. That 1-4 is a definite concern right now for Bleed because there's no more cushion here, Quack. We're here on map number 3, and Global's already running away with the lead, and you never want that to happen. Sure, I mean you could look at Icebox and see that they can slowly grind up their way to something, but Bleed doesn't want to be in that position once รับไหม again. สาธิ They ตรับไหม want to have that solid advantage. always says so much. ผ่านอยู่นะผ่านอยู่นะตอนนี้ผ่านอยู่นะ LHJ อ่ะ Seen Bleed เดี๋ยว for เดี๋ยวคิด past ก่อน two แป๊บนึง rounds ผ่านเกณฑ์ now นะ start things off without a strong lead. คือเฮียเลย Catch up. Might even be able to say the same for their match against T1. It just doesn't look too great. You know, always talking about this team. You got สวยเลยคู่ EA นี้ picked up. You got strong players. You got เท่าไหร่ Darian. They ascended from Ascension. 500 And Crazy Guy says in the interview, ตั้งใจเกมดูเกมบู we belong in Pacific. We want to prove that. Now in the elimination match, Nike Global Air Discourse Jordan is High. different. 85 Metallic Of course, เบอร์กันดี้เลโท there still 2024 is opportunity and chances. So It's not again. like we're already at like 12-10 or something, but it is somewhat concerning again as how much Global has really garnered in these rounds. Yeah, I'm just talking about the lead. Polvi has been impressive. Now back into it again, looking for an execute onto the site. But look at how Bleed has to set up. Yes, it's that eco, so I don't know how much it can really do. But playing around the toxic ถ้าได้ราวนี้โอเคอยู่นะ stingers and frenzies. ถ้าแพ้น่าจะยาวอ่ะ Yeah. But then also, like, look at Global. They're just ignoring it. Not gonna push past main. Maybe up ramps. I don't know if they'll go through screen. Oh, I think they realize 4 it ตั too. ว5 I mean, แต่ even มัน though ไม่ไปอะเด They have options มัน to ไม่ go เข้าอะเด elsewhere. And since they did leave Blaze King here on mid, they can always have an opportunity to pinch coming into that mid side, and now they're like, something's up. Precisely. Nothing seen so far. Paranoid just for extra security. Now the site is completely clear. What a read. Stick the plant. Why not? How can Bleed do damage on the retake? Spike planted. เอไม่นับห There's นึ่ง still 5 people, so Look if Yeah, they so- catch someone holding an off-angle position here, can take away a weapon, or you know, Bleed can just wait until the very last second, try to get some exit frags and die to the spike. So I ได้ตูดาซาไป Oh man, then it's like both sides saving fully because Global Esports can run out mid, they can run out garage. Bleed just dies to the spike. probably that, right? What an eventful round. I mean, fair. You don't want to give any extra kills to Yeah. global players that have been heating up, All especially points. Blaze King, right? You don't want to give him another Yeah. Thrasher. Exactly. Russ sitting on the Rolling Thunder too. What's your dying sound? Voice okay. actor Aster Echo. I don't want to do that. Wilhelm scream. ไม่ชนะเรานี้จะชนะเราไหนล่ะครับ Actually, น้องบรีด e-sport yes. ไอ้กล้อง If มั you น know, จว you ด know. อยู่นะ Any BL players out there? มัน One, แท็ก two, แล้ว and ก็ three. รัดอย่างนี้เหรอ Love you guys. Anyways, back into the thick of things. Durian, he's got himself the operator. It's been pretty solid in that sunset map, but is it going to solid enough here on Split ใครอ่ะ where ใครขึ้นไปอ่ะ he doesn't นั่น really have that much line of sight? Polvi, the double satchel catches Oh, Crazy shit. Guy. This makes it significantly harder for Durian to really get that โอ้ contact, โห but it เดี๋ยว doesn't ย้อนได้ matter. อยู่นะ He เกือบ still shuts เกือบ down เกือบไม่ Polvi. โดนนะ Good Thank you shot very from much. Diop. Can't really cross back now, and the intentions are kind of sussed out as well. Why else would Polvi be trying to run back down ramp? เหี้ยแล้วมึงมาหาใครมาหาสแกรี่ From Bleed, they're getting a good read on แม่ง things. คิดผิดแล้วว่ะ As long as Scary gets the right amount of contact, as long as Benkai doesn't find too much on the มัน A ไม่ต้องโดดดู side, ก็ได้เพื่อน Bleed He should can roll be it. able to pick up this round. โอเคยี่เดยอนเป็นตำแหน่งดีครับ Of course, it's still really early on though. Scary ฝั่ง backs นู้น off. Darren จะพีคมาแห้งๆเลยเหรอ เป็นไปได้เหรอ Global มุม Esports มันง่าย might แล้ว be ไม่มี able ทางพลาด to, go out along with a แต่มัน decent ไม่ push. น่าแบบมาแบบแห้งๆอ่ะต้องจ่ายหน่อยนะ เต็มตัวเลยนะไอสัตว์บิ๊ด Like it makes sense, but โอ้ Yeah, you don't want to use it
willy-nilly, right? เกมนับหนึ่ง So ไหม you're gonna เหี้ย look for เย่ถ้ามึงแพ้ลุง contact เบนนะ elsewhere. Benkai has always been Oh, that yeah, person don't. that likes to do this. ไม่มีอะ Hey, oh. Timing is good actually. Whoa. Is that going? 30 seconds Question left. is that going to gravitate Day the one. rotation from bleed and allow Global to actually start pushing into the ace to the B site? Oh, it does. โอ้แล้วโดนอย่างงี้ And the Rolling Thunder. You're right, Asteroid. Hey, Even though bye, it's man. not maximum effect, it does Oh, do good one, enough good to one. push ยัง Darren หา away. แทบไม่เจอเลย Scary เหี้ย from the top of heaven. Coming back in. เห็น That เฟลวะ nade is very far off. เด็กคนละที่เหี้ย Duron might not even know that Lightning Fast is Lightning around don't the die corner. nung. Okay, as the dust settles, it's 3 versus 2. ไอ้ไรนี่แม่ง Durian ไม่ is only ไม่ aware of พี the กันอุ้ยเอ็มเจีย positioning สโมกมาโกะ of สัตว์สโมกเนี้ย Russ here, not Lightning Fast, who is Smoke Mako. inside this smoke. โดนไป It's gonna be the double contact. There it is. It's all gonna be up down to how quickly ได้ he วะ can บีได้ actually ต้อง get ได้ that นะเราเนี่ย transfer, which is not โอ้โห really too เอ้ย high. The paranoia does nothing against Russ. It's a 1 versus โดน 1. ว่ะ Scary's been a clutch master, but Russ can do Ooh. something Yeah. extraordinary, and Yeah. that is to be the GGว่ะ IGL and savior of Global in this round. Is it time to start ต้อง singing สับขา different หลอกทีนึง songs แล้วกดหยุด now? แล้วยิง Global Esports, Russ, a fragging รู้ว่าไอเจล IGL. มันได้หลายคนเลยอะ Scary, you would have thought that Benkai, he's the Bad guy to clutch King. things out, but it's such a ยาย one-on-one. อย่าง น่าจะ บ ไอ อก เดียกันเยอะเลยอะ A little bit off-timed, feels uncomfortable. เหี้ยแม่งนิ่งจังวะ Blinded, Russ แม่ง still สับ lands ขา the หลอก shot. ไปทีนึงแล้วก็ก And ด it's ยิง just such a good call to make that rotation through. Benkai even Oh, actually getting a beat. frag onto Ye. What is happening? กลับมาเจองี้ It's the calls, man. It's the smart use of utility too, เฮ้ย because there would ไอ้ be a เชี่ยนี่ world แม่ง where เต้นยั่วดีว่ะ they get the A push and they ของ can ใคร still อะ do that B play บิงแมน straight up. But ไอ้สัตว์ yeah, the woe is very much granted as Russ is down. The hero of that last round down to 15 here. Always playing around the rhythm and timing of things, right? In previous rounds, we had Polvi just diving right straight on A ramps. This time around, they're going along with a team, and Bleed kind of playing along with that, trying to get a feel for this dance, and this time getting a better grasp of it. Benkai still, though, however, lurking all around. ไอ้เหี้ยเบนแม่งเดินดีจัดเลยเมื่อกี้แล้วได้หนึ่งแม่งพอไอเดยอนเดินออก Looking to make something happen towards B. They got the utility for it. As long as they can block off Heaven. Quick little TPs there from, oh, that's a big flash. Egoist, does he เอา go แล้ว against แกลี่ it? ไม่ได้ลงหรอ The push out, and it's just too clean for Global. อะไรอ่ะ No sweat เมื่ in อวานมัน that จะลง one. เมื่อกี้ I like how ใครได้ลงนะ Lightning Fast is using himself Sige, as a sige, human mabablock recon nga guard po. where he just keeps TPing in positions for his teammates to Oh my feed God. off of. เหี้ย But ของเก่าเป็นเล็ก Benkai ว่ะ also solid Oh, on jang. these นับหนึ่งปะ lurks and ไม่ bleed น่านับว่าปืน โอ้โห left to ตาย really เหลือ scratch ทำไม their วะนะ heads. Ouch! Yay, down to 1. เย่บอกช่วยกูด้วย No way you like. ไม่ไหวแล้วอยากกลับเอ็นเนเอากูกลับไปดี แม่งยำกูเละเลย But absolutely right. Wow. I mean, Stab, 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 stab. เฮ้ย เลยเฮีย Ye was looking. secure the round win. Why not? Yeah. But you know, you gotta definitely think about it. This is happening so often. Good calls from Russ. You talk about the execution with lightning fast being used as a bit of a human recon. I mean, it's just such a smart way to use that shrouded step, but at the same time, the support that comes in along with it. Russ can frag, Benkai. I mean, this is classic split plays. You got that lurk, you cut people off in the rotations, you control the whole map. Global Esports are having a great time. And I don't know what the retaliation would be for Bleed here. They're creating plays, sure enough, but Global's just, yeah, we'll just play our own game, keep pushing forward. We still have Polvi, who's been so good at these contact plays, and there it is once again. Durian. โอ้เย่ Okay, there we go. He's เย่ getting โดนอีกแล้วเย่โดนที่ไหน Neural วะ theft slows it ให้ down ดูอาการ a little further. เย่หน่อยดิ Blaze King now pulling Hey, theแล้วมันมีอันติอะดิ Lightning fast. Block the He's bow. got มันมีอันติ himself อะดิ from the shadows so he can Hey, pick it ball. up สกายลี่เรารู้อยู่แล้วสกายลี่ where they block might my- break him and not. Oh, but Now he picks it up. โอ้ Anyways, Old Heaven, แก he ลี่ must รู้กันอยู่ Oh, แล้ว no, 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 open, Did and it's a 3 versus 3 on this retake. ไม่รู้บล็อกยังไงวะ Still do have egoist up around ติดกำแพงก็โดนส screens, บาย though, อะ ต้องมาเยอะเหรอ trying to สอง make คน their มั้ง way เมื่อกี้ through. ต้องสองคน But what it comes down ไอ้ to เด is ยอนไม่ลอง how มา well บล็อก they หน่อ can ยวะ really break apart this แบบ heaven ใน hold. ทายอ่ะ Darian out through. โอ้ยนี่ไงกูไม่อยากบล็อกไงกูอยากยิงไม่ได้ Eagles was waiting for a better angle there if it can. สองตัวรู้นะ Through the smoke as well.
รู้นะ2ตัวเฮ้ย Paranoia coming out, but does not dissuade Scary and Egoist is not. Doesn't need to be. วินนั่นแหละ Excuse me. Egoist with Tam theอย่าง ego เดียว peaks, the ego kills, and he saves it once again for Bleed. We kind of made use of the pressure from the spike tap to make them out. เปิดตัวแลมโบขากลับโบกซาเล้ง บูมบูเวฟ to really fend ขอบคุณครับ them น้อง off. ไม้ I mean, what a round. Both sides just trying to play around things. Darian and Scary doing a bit of work, but at the same time, Global having the sense of try to rotate over with lightning fast. But then when it comes down to it, the heroics of Egoist. 2 to 7. I mean, again, you know, they start things out slow, but they never quite back down. เฮ้ยไอ้บุ๊คขำเหรอ Bro painted a picture on บุ๊ค that ขำ window. เย่ It was a great picture. บุ๊คชอบใจ Picture of them winning that round. พักบุกโดนเย Picture 2 bodies on the ground. Oh yeah. Durian so. เฮ้ยพลาดไม่ได้นะ He's hiding in the corner. He's been spotted. It's แม่ง gonna be พลาด him ได้ down ว่ะ and dusted. Yay. โอ้โหเย่ Opening the angle here. Pushes out the snake bite, but gets caught. ช่วยหน่อย ช่วยเย่ด้วยช่วยเย่ด้วย Activated here by the defenders, but it's so early that ช่วยเย่ด้วย the ครับ Singers ไม่ won't ไหว really แล้ threaten the ว control rotation capabilities of Global แล้วอีโก้ไป Esports. โอ้ Egoist โหไอ้นี่มัน now ดึง coming in มันดึงจังหวะ to ไอ้ be เหี้ย headed. คนมันนำมันดึงจังหวะ He's been such a stalwart of Vanguard. These tags, man. แม่งย้ำที่เดิมคอยดูนะเฮียรัดอะ do so much, and he might not be able to do anything at all. Yeah, great ways to check Timing too นี้สวย from the likes of Smokes Russ. down. เอาไปหนึ่ง โหถ้ามันเอาโอเมนก่อนนะ Still good reactions nonetheless, but Oh, yeah, you're absolutely Debbie right. Gale. Global Esports having the numbers now, they get to push in. They got the Debbie site. Gale. It's just a near impossible retake. The rest of the fleet members aren't even really 12 moving. น่าจะเห็นภาพนะเนี่ย Seems like it's gonna be a save. Yeah. ไม่เซฟครับสกายลี่บอกขอเปลี่ยนปืนในสัตว์ It just came down to a bit of guesswork. Unfortunately for Bleed, doesn't quite work out. Global Esports, on the other hand, again, you think about how they take down this mid. It's worked out so great. And I think you gotta put into perspective, I think how slow Ye has been to assist his teammates, right? Because whenever he's on a non-duelist, it just feels like he's just a step behind. Like I was wondering why Durian was holding for such a long time onto Male, and you see a few seconds later that Ye's there. So it's at some point you're thinking, was Durian supposed to get any form of support utility or support spray down from Ye as to why he held Male for such a long time, even through the triple push of Global? เป็นไงบ้าง You วะ start ขอ to ดูดิ wonder. Definitely wondering. I honestly am not too sure. I can't say for certain, but whatever it is, it's just not 10 working ล้าน out ฝุ่ for นคิว Bleed. That much we know. So timeout again. And you're just left wondering, like, how can Bleed really รี catch พอร์ต up? เย่ The entire desk. เย่หล A อก lot of เด็ก people ๆวาโล all thought แต่ that รา Bleed ชา would กูหลอก definitely สา have ว this ๆ one ใน in the ร้านเหล้า bag. เล็ก Given ไป their ไว้ performance มี against พลาด T1, ดักหน้า for ห้อง example, I mean, น้ำ that was such a long game. They were still able to put up some great numbers. They were still able to push T1 in overtime. But here, up against Global Esports, you know, roster that everyone was kind of questioning. We got all of these imports and players from all over the place. But Russ and the leadership, man, it just feels so different in this matchup. A welcome one for sure. Bleed's เคยเห็น already เย่แบบ used นี้ all วะ of their talking right now. ไม่เคยเลย ไม่เคยเห็นอะไรเฮี้ยขนาดนี้มาก่อน อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น I don't know if he just called the timeout to เจ็ take บ a หายกัน breather ทุกคน ตอนซ้อมมันเป็นไง or วะ have something planned for Có his thể team limit à? here. And flip side is, you know, if คือ Bleed can เหี้ยอะไรวะ survive with a few more ตอนนี้แม่ง rounds โดน coming ลิ into มิ the ตเฮ second ดละ half, ก็เดินมาวัดเดินมาอะไรอย่างเงี้ยแหละ which of sites แต่นี่ can ไม่รู้ว่ามันดู definitely มันไม่ change ค่อยกล้าเล่น the อ่ะ wins of impact here. Yeah, for an execute heavy map like Split, you know, มันเปลี่ยนสไตล์การเล่น bit ก็ more ไม่รู้ defender sided. Now, if you know, as long as you ยังไม่กล้าอยู่เหรอ you got the ฝืน right ไปแล้วนะ เจมส์มันก็ไม่เหมาะกับ come มั up น with วะ more rounds, but ตายละตายละ เดี๋ยวแม่งตายละ feel good, you know, when you're แม่งโดนสแปมตาย just not even like happy with you. Oh yeah. So you would want to อย่างน้อยก็เป็นเจ็ตเลนป่ะ have แบ like บ more faith, ตัว more แม่งเล่น spirits ลำบาก up. เกิน Darren with the showstopper, definitely a พี่ต้องดูเอว possible turnaround. Yeah, Scary's on that. อะไรก็ได้แต่มึงยิงก่อน Darion wants to get up close and แล้วดูสกายลี่แม่นๆอย่างนั้นเลยเหรอ that
ไม่อย่างนั้นเลยแฟนทอมนะ anyone เดียวหาย try to get จุดเดียวหายบอกแล้วบูม He might even use the showstopper, but it's not even. วันเวมา Gets that double ส straight วย up แต่การีวันเวมา executed. เฮ้ย They're gonna push him ตัว up อะไร the เฮียแม่งสร้างบริ Just หารได้ทีมแล้วหรอ pulverizes the opposition. Scary holds ไอ้ขี้นี่ on. แม่งอะไรของมัน Gets the วะ 3K, นับหนึ่ง pushes นับ back หนึ่ง Blaze King. แล้วไอโอเมนเมียตีเก็บนะ ยังไงบอมเอ Doesn't have a wingman. ไม่มี ฮะ Use it to เอามา push ติด forward. เฮียวะ But he waits. หยอก Patiently as ไง Ben เอ็ม Knight นับ double หนึ่ง up. นับหนึ่ง And Ye's อย่า right สงสัย here at the นับห corner, นึ่ง helping out Scary with this อะไร jump in hand. อะไร Oh, เฮ้ย that was a risk. That was a ไม่ได้ risk. เนี่ย He didn't Holy even shit. second guess if he should break the wingman. He just tanked it everything and hoped that his judge would be good enough in that close โอ้ quarters. โหเย่ And this might all ไอ้ be นี่มี just คลาส over สิก not. โอ้โหเย็นไม่แพ้แล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีทางชนะแล้ว And they've allowed Global to plant the spike in a very safe เอา manner. ยิงแพ้อีกเอาปะ No, not even the แต่ยี่นี่เล่นดี I'm sorry, excuse me. เออ These guys pushing up. แล้วเหลือ โอ้ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อธิบายยังไงวะเย่เฮ้ยทำไมมึงไม่ยิงวะ Global ไอ้ Esports เหี้ยแค่ตัว really wingman confident อะ today. อุ้ย Of course, he goes with nothing but a แป๊บ classic แป๊บ perspective and เก็บ clutch เก็บ back เก็บ up. เก็ He บ did it before. สวย 5 นัด Knows โอ้ exactly ย what โอ้อีโก้แม่งแบกชิบหายเลยเหี้ย 4 bullets. สี่นัดไอ้สั A ส classic to สี่ start นัด things ล้วน at เลย 2 อะแบบ versus ไม่ 1. รีโหลดแล้วอ่ะ Gets the kill. Has to use the North F, sure. เฮ้ย เอ้า But Bleed ไม่รีโหลดไม่ได้ somehow ไอ้เหี้ย manages หมดแล้ว to ออปติกเยสมัยกูเฟี้ยวมึงยังเล่นเจี๊ยวอยู่เลยแฮชแท็กนอกจอ has truly been the star Okay. player here, the Optic clutch Ye. player of Bleed when they need him to do it the most. Remain now. Just the thing that amazes me the most is that he did it in the classic. Yes, Blaze King was low enough, but Blaze King somehow couldn't quite land the shots against him because เออ didn't ไอ้เหี้ย quite เย่ know the ไอ้ position เหี้ย of เย่ the มึง player. So ไม่ควรเฟกอะ Ego is มึงไม่ definitely ได้หรอ showing up huge on this map, but กูนึกว่ามึงเจ๋ง need one more round, if anything, just to feel a bit more แม่งไม่ comfortable. ใส่ That ยับ previous เลย one, อะ I mean, ช่อง Blaze เอ King เน and the อะ rest of them, แม่งไม่ yes, ถึงวะ he had the judge that was at wingman play, but they were just so confident how they ไป pushed เลยเหรอ out. I feel that confidence again. ไปเลยใช่ Wow. Okay, Scary's just out of there. แกรี่บอกก็มาดิ I don't know สั how ต to ว์ deal with this. กูเร็วกว่าโง่ มาเก้าสามเก้าสามเพิร์ด ยังไง Thanks for that. โอ้โห I am ไอ้เหี้ยมันโหดจังวะเอาเนตตายแล้วน่ะเกที่กาย ไม่โดนไม่โด is น creating openings when there's so ไอ้ little เหี้ยมึงดูดิดูเดวลิสมันเล่นดิ visual stimuli for มัน this มีเบง man. ใคร I ตุ๋ย say อี like ก fair enough, you know. และ the เย round just รู้ started, เยไม่เคย just พลาด in and the ดักหลังของมึง already planted. Scout destroyed. เพื่อให้คุณชนะใครนะ เย่โอ้โหถามนี่เป็นใครโคตรดีเล อุ้ ย ยได้อยู่เลยเหรอ does allow Durian to วาง get the trade นี้ quickly against lightning fast. Oh, ini Durian dah ini. just เฮ้ยเย่มาหนึ่ง นับหนึ่ง down. นับห They're นึ่ง hoping นับ that ห they นึ่ง can get these contacts. Russ, if he can get a Kami kill, may- maybe he can may- rip out may- an ultimate for แล้วมัน himself. ไม่รู้ไอ้เป็นใครตุ๋ยนะ One around the corner is going to be Blaze King. But do they Hey, know?ตุ๋ย Coming นะ up from heaven. มีควันนะมีควันนะ Kai defuse on the สวย spike. โอ้ The โห crazy ได้ guy เลยไอ้เหี้ย holds his teammate's hand and Bleed แต่เราบินดูยากจัง somehow วะ manages to squeeze one more round in สกอ before ร์เดิ we ม end ไปละ half. ไอ้เหี้ยสกอร์นิวเจนนะครึ่งละหนึ่ง 4 to 8 instead of a ถือว่าไม่แย่ 7-9-3. ระดับเดียวกับนิวเจนนี่ยังไง And แย่ it comes แย่ไหม down to, I do What พูด a แต่ละไม่ stack เกี่ยวอะ here. แข่งกระโดดเหมือนกันไป On mid two. คือไงถ้ายิงแถบแล้วโคมคามเลย นี่โคมคามเลยตัดมือเลย แฟดไม่โดนเลยเหี้ย ได้นะเรานี่ต้องได้ คัมแบ็กว่า Hit เฮี it ย all, excuse me, for the loss of words. The reposition. อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย Shot does not engulf him. Nade is available. Throws it out of the corner. เฮ้ยอะไร อะไรอะ You see Global trying to push through, and Oh. they get separated again because of the โอ้ยมั่วไปหมดเลยอะไรอะก็เล่นอยู่เขาเยอะ trades come in a plenty. We Oh. equalize the numbers. There's going to be the plant on the spike here for Bleed, but Global have Heaven and Screen อุ๊ย control. คลิกซ้ายหรือคลิกขวานะ Is ตูมเดียวเลยเหรอ the effort, is putting this game into กระ his สุน own แลดู hands. แบบ He's already กลุ่ม got รวมกลุ่ม 3K. มากเลย If he อะ can do more, maybe even an ace. มา85 Oh, สกอร์เดิม that หมดเลย changes ปะเนี่ย everything. พีทกลับมาชนะผม He has another nade. เคิร์ดไง Darius in a prime position to pick this ว่า up. โดนราวสอง GE Gets Force further GE ชอบ info, Force ไอ้เหี้ย just sees one, right? So he knows where the other is. ตำรวจอะนะตำรวจมันก็ฟอนต์เหรอ Force เละเทะหมดอะไอ้เหี้ย They're taking a very long time to get close into Ye things. ma song na. Blaze King can get the trade on Egoist. เยมาสอง Only as good as ครบแล้ว that. นะครบนะ เมื่อไหร่จะเอาจริ Bleed ง get ตอนนี้ the ครบ first แล้วนะ round. Man, Global was going for a hard read, dude. ครบแล้วเท่ากันแล้ว Push ฟอน mid. ต์ดิ We'll see เดอร์ไม่ค่อ where ย it ฟอนต์ takes หรอกมั้ง us. Trying to, or at least set up for the They fought, retakes. I but- think that's why Ben Kai was positioned ถ้า so แพ้ far เดี๋ยวโดนไหล behind แม่งซวยเหี้ยโดนหมากัดอะเด็ However, เนี่ย yeah, you can see in the replay, Darian was not blinded by the paranoia whatsoever, and sometimes One enemy that's just one of those things where
เอ้ยมีเสียงไว้ดีโหแม่งไม่แบบไม่ขนองคึกคักเลยอ่ะเอาตาย เฮ้ย ตาย เอาได้ไงอ่ะ โดนตันเน็ตปะ โอ้มันมุมแม่งโคตรไกลเลยนะ มันอยู่นู่นเลยหมอมันน่าจะโดนยิงนิดนึงปะถ้าอย่างเงี้ย If they push up, Russ has a stun, so maybe that's gonna be Madi. something to utilize right now, เอา which it เอา actually ยังไง is เอา working out fairly well. ยังไง for บีท Global ยังไง Esports. They've บี got ท the บีท advantage already. เฮ้ยเหลืออีโกยิดอยู่ และหลังมาแล้วเฮ้ย Because they are aware thatตุ๋ย Blaze โคตรไว can pick up เอา a ได้ weapon, ปืนด้วยเฮีย which เอา he ได้ already ปืน has, ได้ปืน and they're not even looking at ได้ it. ปืน Leader's so lost. The Thrifty is so solid for the South Asian ยัง team. ไม่เจออีโก้เนี่ยยังไม่เจออีโก้ Now เลย it's all สร้าง left ปฏิหารย์ again อี in ก the เปล่า hands of Egoist, and he doesn't even have the spike in his ถ้ามันฆ่า in TDS his 2 ตัว inventory. ชัด Still though, want to be careful about it. You got two classics, can't lose Ay, any nung advantage bay. that you have. รู้ว่าไหนหนึ่ง This ตัว round's not over. ไม่น่ารู้นะอย่างงี้ Oh my เสีย God. เรา Oh, the 180 เสีย with เรา Decisive. ฟูบา ไม่ไง ใช้ฟูก๊อก Crouched at the end เย้ too. ฟู A กอล์ little ฟ bit unfortunate for Egoist. I mean, เป็นเคาน์ both เตอร์ these เลยเยี่ย teams. ฟูก๊อก กูก็ว่า That's ทำไม one ไม่มี thing เสียง that we often กู forget รู้ละ is that Benkai does have experience มัน with สมควรแล้วที่มันไม่มี having เสียง been on Paper X, having come มั from น that มี MOS ท่าไปเยตายโบกูอยาก He ตายได้ไง he วะ knows his tendencies. He knows Darren as well. One enemy remaining. You know, and Russ has some great timings with this breach too. นานจังอะเป็นใคร Yeah, man. ซื้อเลยวันนี้ซื้อเลย ไม่สนไม่สนเอาเลย นี่ขนาดเขาไม่ฟอนนะโดน 11นะ Blaze กระ King โดดมี chilling. 11เลยนะ โอ้ย13เลยไอ้สัตว์เป็นเฮียเลย Very cheerful guy, but right now เอามาแล้วบอสมาบอสเย control picks up the orb. Polvi denying these ultimates away from Darian. Do you want to like go back around ramp to pick that one up? Probably, maybe not so เฮ้ย much. อ้าวไอ้นี่มาอีก Yeah, แล้ you ว can even see like there's a double stack from Global here. If they actually go through A main and they just pop shots directly where the spike or the orb is, right? มีตังค์อันนี้มันมีตังค์ Esports is hard reading this. เอ้ามีคนนัวเหรอ Smoke ตล placed ก right แบ in บ front of นี้ him. อยากได้มาเสริม Right, ทัพ like good ได้ไปทำงาน enough เหรอ from like both ยา places ไม่มีดาบ the last round that Yeah. ไอ้เฮียเต้แทนขี้หนุ่ย is เด้ a อ bit of an issue for Bleed. ไม่เอา So the executes have to You be know you very, very will. careful, but at the same time, because Global Esports are recognizing this, they're being careful themselves. They want to secure this round. ที่ไลนิ่งว่ะ They might just try to Oh, go la pui straight Lightning for ko the chuat le. site. The wall's been dropped down already. Lightning Fast has put up his smoke Oh, 3 yeah, times เย้ on B ย main. โคตรเสียวเลยนะ And แม่ Bleeds ง is เอ้ counting. ยถ้ามันคลิกแล้วมึงมีเรื่อง Oh, the third round. นั่น ที่สวยว่ะ I mean, it's not a wall, เอ้ย dude. เย้ Great slams, man. He can shoot through the smoke. He has a teammate right beside him that can help him out. Yeah, skip And ว่ะ Lightning Fast. เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า เาร อด นนี้เข้า Coiled, he's อ้าว strong. ไอ้สัตว์ อีโก้บอกเวรเฮีย เอาเว้ย And rush down. One enemy 12 Okay, seconds. job. And he planted the spike. Scary. แต่การเลี้ยวให้ Such an เวลา unfavorable บีบอะไม่ spot. ได้ All เวลา right. บีบจัดเลย Go in and plant it. โอ้เวลาน้อยทีครับ เย่ๆแม่งโดน Ay, ay, ay. I can't Oh. believe ไอ้ it. ใหญ่ใหญ่ ไม่โดนไอ้เฮีย Boy, were we wrong about Global ส่วนที่ไลนิ่ง Esports. ออกสโมกไอ้นั่นเข้ามาแทน Look at this, and now having won that round, you're very not just reaching double digits. You're very likely going into 11 and 5. You see that call from Russ. You see the reactions from ซื้อ Lightning เย Fast. มากูว่า Now the ซื้อ hope อัพ from นี่ South อยาก Asia. คุ้มกว่ามาก As ทำ soon ได้ as หลายอย่าง the ดี dark ที่ cover ไม่ comes ใช่ out, as แข่ soon ง as he sees a bit of a snake pipe being tossed through, he knows. All right, I gotta spam. Even if it catches onto a single player, that's enough damage. Bleed have already used up all of their timeouts, so there's no more breathing space. It comes down to crazy guy. Like, can you really read your opponents well enough without your coach, and can you call the entire team to adapt well enough to this? Of course, they are attacking, so it's not the easiest feat. Darren does have a showstopper, but this round, not the one that you really want to commit unless you pick up more. Egoist. Benkai being careful. Yeah, doesn't want to overstep his bounds as he's the only one holding that A side for him by himself for the moment. Durion is just quickly charging in, finds Ben. ไอ้เหี้ยมาได้เรานี้ to delay things a bit further. Does he pick up the weapon? That's the question. Wow, I think he does. He does. And gets Pass out. it on over. And gets out without being traded too, which is perfect. Like you mentioned, passes it on over. there. That was a huge pickup right now for Bleed. นี่อะไรอ่ะ Alert coming again from none other than the man himself, Egoist. เอาเหรอ
Paranoia has been thrown เอา out ดิเฮียมันอีโค from the rest of global. Like fast Oi. as one. ฮัลโหลแฟด Comes into the corner here. Oi. There's too much for him to handle. โอ้ยไม่ไหวเลยเหลือ6สวยเยมา5เลย Still a point. เยโมโหไอ้สัตว์ Lead still far from a favorable position. And a great thrifty round at the very least for Bleed to pick up. And yes, Ye got the final one, ไม่ but แต่ you มันมี gotta กล้องไม่ใช่ remember, ว่าแหลมอ่ะ it starts off with Egoist just walking up ramp. This shot with the Sheriff, Russ wasn't expecting that. Because who just walks up? And then, of course, Tyrion to commit along with that showstopper. Gives them a little bit more breathing room, a little bit more space. Picks up the Vandal. A great way to bring Bleed back into the game. ใคร It's not over yet. เย่แรกๆมันสแปมเลสรัวๆเลย Oh wow. อุ้ยเย็ดเคโคตรสวยเพลงนี้ Durian can get a pick on Polvi, and that world is now. That world นับ is เจ็ด here. นับ7ไป เพลงนี้สวยจริงเอาไม่ห่างนะถ้าได้เรานี้มาใกล้แล้วนะ โอเค เฮ้ยมันหาใครวะ อ๋อหลบแฟดไอ้นั่นเหรอ ต้องสแปมกันมันเลยแฟนท็อป frantically shooting through B main here. ไม่ได้เล่นเกมแบบนี้ Bleed have gotten themselves ไม่เห็น that ใครเลยเนี่ย numbers advantage. Don't really need to over push right now, Quack. They still have Egoist โอ้คนดีคน holding เดิม the ครับ lurk ป่ะ once again on A main. He can start calling in his teammates. มี all เว็บ the ลงไหม way คอนโทรล around. จีครับผม They're not really afraid of that Ego ยิงเอาให้ mid call. Actually, no, there is a เซิร์ชเลยน้องของ but โคตร once ดี they start clearing it up, they should be feeling a lot more confident to start pushing it onto A, which lo and behold does not have any cipher traps. ตีถูกบอมเริ่มมาแล้วครับกลับมาแล้ว Gives them the A side. ยี่อีโก้กับยี่ Take a look at what Global Esports has in their inventory. I feel like this Thrasher that Blaze King has, along with the wing, คือนี่ร้อยตีฟกับเฟนเหรอวะ Russ's full kit, กี่โมงอ่ะ might be useful Hold for on, Dima. แข่งไว retake. จัง So as soon as they confirm that the side hit goes towards A, now Let's just go setting up ahead. for it. Russ อู้ needing to kind of stay alive or at least pick up a frag, but unfortunately does not go his way. เชี่ยบีทแม่งใจสู้ดีว่ะกูชอบ เฮ้ย Yeah. เอาอีกเหรอ อ๋อ Just looking at the creds for Global เฮ้ย Esports, ใครโอเซลเว้ย don't really have anything to buy back into that next เซ round. เคน So วะยังไงก็เซ Global เคน Esports live to fight for another day. เฮียเทพตะวันยังไง And แหลมอีก the แล้วมึง formula from what it looks like, Quack, พี่ผมปลดแบนหน่อย is ยังไม่พิมพ์อะไรก็โดนแบน two ละ things. ไหน Egoist อะไร staying แบบ alive นี้กูชอบ to threaten the ไหน lurk. ดูดิ เดี๋ยวเอามันมาดูดิเอามันมาดูดิ ตะวัน เอามันมาดูดิ Just having to get good and beat out Polvi's game. Having to get อ่ะ good. มึงยังไม่โดนแบนเลยควายมึงแบนแม่งเลยแล้วกันเจ็ดแม่ จบ Exactly right. Polvi's been ไอ้ such เหี้ย a พิมพ์ว่า threat. อะไรพิมพ์ว่าอะไร ไม่รู้มันบอกว่ามันยังไม่โดนแบนเลย A very long time. There's มันบอกว่ามันโดนแบนยังไม่ได้พิมพ์เลย กูเลยแบนเลยแล้วกัน Bleed's answer is Jurion, ควาย go อื kill. ม เอ้า And if it works, เฮ้ย we can work off of เอ็ม that. สะใจขนาดนั้นเลยเหรอ เรามันจะ It's โง่ just ได้ funny แค่ไหน how that เออ varies, but มันคืออะไรวะ it's really true. This time catching the timing onto some of these ขอดู players. ประวัติมันไม่ได้พิมพ์อะไร And คือ of course, you know, มันบอก like, ว่า fall into lightning มันพิมพ์มา fast. แล้วว่าอะไรนะ It's that response from the rest of กดแบนหน่อย so quick, so good on ยังไม่พิมพ์เลย Of course, though, that said, now that Bleed are slowly starting to climb back into the game, Coach Spin เอ็มไม่ได้โกรธเอ็มแค่งงว่าคนเรามันโง่ได้ขนาดนี้เลยหรอ Calm down. Yeah, calm down. Let's see what we can fix. Hey. But you gotta keep in mind, ไม่ oh, it is the time of the หนุ่ยยังเป็นได้เลย He gets to talk to his team too. อะไรอ่ะเกี่ยวอะไรกัน The more that จะ you ไปเกี่ยว can อะไรกัน force อะ Global to do that, the more that Bleed can start building things up once again. เกมมันเปลี่ยนเป้าอ่ะมันต้องไม่ใช้เป้านั้นวะ Completely different from Oh, that damn. last time under the gun. 1-4-2-0 เหรอ He's listening Hey, Juan, intently as well, เยอรมัน nodding in เยอรมันเหรอ agreement. เยอะ I mean, obviously we can't hear what they're มา saying. จากบิ๊กไง Less German tough love, less like disappointed father vibes. Yeah, true. ไอ้เหี้ยบูมโคตรเป๊ะบูมเคยใส่เลยCSGO เรามันอยู่ Formulating Oh, things, dear. you know, ไป that โค fit the จี Beast นะ mind of his. อ้าวไอเอ็มถามคนใคร Definitely is a What's he? really I incredible don't know, player. exact. I mean, some of these rounds, you know, he's Majak coming Mad up with Lion. these calls and expecting ดี plays, finding good trades for his team. เอ้ามึงไม่บอกทีมไหน Love Mad the Lion welcomeนี่ addition แมว to แมวบ้าปะ Pacific for sure, Ba. but then again, 3 rounds for Okay. Bleed to equalize. Big, บ้าเลยดิ big punish play that มัน we can โดน see แบ from นจะ Global พิมพ์ได้ไง here. ยัง Versus ไอ้ first, ที่นี่ Kobe's ยัง got his เอามันไปด้วย showstopper. เลย มึ เอา ง มัน ไป ไปด้วยเลย ไปอยู่กับมันไหม All the I way don't know. downtown on screens. There's ไม่ต้องถามพี่ผมตัดให้ set เลย up ใจเย็นเฮ้ยเอ็มเฮ้ยใจเย็นเลย And if เอ็มใจเย็น Bleed น้องปล่อยมันก่อน overreach, ชอบแบนคนนะเกม ใจร้อนอีก Kobe is waiting for the Kubayas, the Boom Boom Pows. He Oh, pushes Tommy right up, Boy but here, Durion like gets that. 2. Tommy Boy There's going to be the here, like aftershock that. right now from Russ. And even though this is a weaker buy for Global Esports, อารมณ์ the ชั่ว trades คราว are เฟ even. โดนปืนใหญ่ตาย Still ไอ้เหี้ยเขามีแต่ชั่ววูบ ไอ้เหี้ยนี่อารมณ์ชั่วคราว at the A site if, อารมณ์ไหนวะเนี่ย if again, มันบางครั้ง Kobe's บาง still คราว holding ไง มึงอยู่ตรงนั้นแหละ It's got to be pulled Đi lắm. though, right? มันอยากฉีกว่าพี่ได้ at the very หา least. อย่างเงี้ย เหรอ ว่าผมว่ามันกาดฉีกมันจะได้หา ทีว่าไงทีว่าไง ได้อยู่ งั้น ให้ ฝากกดมาหน่อย คนได้โอกาส
ปากปวดเป็นไหนกูไม่รู้ The rest of global a little bit more time and space to pick up some of these ไม่ได้รักกันแล้ว rifles. Then we'll have a different round. Oh, this is. Telegraph something though. It's a B heaven that covers อ้า it. วได้ ได้ครับ Honestly, pushing all the way through spawn ได้ครับ wouldn't แล้ว be กู too บล็อก bad right ด้วย about ครั now บ because if they can Kailangan find wala yan. where แล้วกูบล็อกด้วยครับ hunkered at, they wouldn't have to deal with all these pesky แล้วกู trip แบนเลย wires that กู is ไม่ต้อ set ง up อะไร everywhere. เลย 30 นี่ seconds left. Yeah, but they เอา probably มังคุ won't. ดไหมคุดไอ้ยูไอ Big พี่ guys วิทย์ one ว่าไง off from hisไม่เป็นไร seekers as well here. Benkai's holding on. Stay alive. Got the คิดว่า short ดีก็ stop ทำต่อไป in. มังคุด We've got some rifles now. We can play in this round. We don't have armor, but sure ชอบ enough, หยุดยู่สุดแล้ววะ it's a better fight. ขุดไอ้ยูไอ้เหี้ย Look at how far Ah, everyone wait. from Bleed is placed at. Scary's just done. Oh, มึ great ง camera หน้า from หนาไปละมึงหน้าไปละ อ้าวยิงเพื่อน ดีนาย Colby's by himself at this point. Plant, Spike actually out in the open. This works in their favor. Now Colby's been spotted. If you can just jiggle a little bit more for Crazy Guy to get that bit of information. เวลาไม่ทันแล้ว It's ครับ not even diffused at all, yeah. เฮ้ย So he has to โก้ back จะไหว away. ไง Gets the quick little punish. And Bleed Esports เฮ้ยจะพิมพ์มาหาพ่อหาแม่มึงไอ้สัตว์แม่เริ่ม use รำคาญแล้ว Scary as the bait man. And it เฮีย works in their ซิปมาหา favor. พ่อมึงเหรอไอ้เฮีย That would be really funny if that's what ใครซิปมาลูกกะหลี่แค่นั้นแหละไอ้เฮีย แม่งบังแชทจัดแม่งบังจอจัดเลยพี่บูม I mean, you kind of see that with how บอก far, เฮียกายเรื่องใช้หมาย somewhat tradable. ใครซิปมาแม่งมีราคาทันทีเลย So Scary on Hell. เสียงหวาน Always เสีย was งพี่ playing กาย on male, and then obviously the one just. ไอ้เหี้ยจะดูเกม is, Just, Crazy Guy. ทัน Yeah. ทีเลยเหรอ Still, yeah, a series of unfortunate events for global esports. I mean, they've got ไม่รู้ four ultimates still. ทีมลีด ทำไมแพงเดี๋ยว Able to keep themselves in the lead. ยัง Will มี be ตัวเครื่องให้ติดต่อผมมา โอ้ย ได้ทุก back ตำแหน่ into ง the rhythm Oh, no, game. no. Push out. Too much rhythm. If we're looking at how he just repeat that. Trade for trade though, both of the raises down and dusted. And this gives a chance right here for Bleed to rotate and at least not be afraid anymore of, you know, the operator that is available here for Polby. I do hear the thrash being used, so that's probably to get more information here on A. เพื่ออะไร See เนี่ย if พวกมึงเพื่ออะไรอ่ะกูไม่ Heaven's ปลดได้ทั้ง being หมดเลยเฮียบอก controlled or whatever, and it is not. So Benkai, ต้นคือเฮียนั่นเลย ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ Definitely here's the Trailblazer. เปิด at the very อัน least. พวกมึงดูไป Trying เดี๋ยว to กู make use of his one บล็อก way. ไม่ให้หมด He's เลย got a second. จัดการนี้ เดี๋ยวกูดูอีกจอหนึง Oh no. there doesn't have a แบ second ก chance ค to รั actually use it. I was thinking ไอ้ about เหี้ย it. แม่งอยากมีชื่อสตรีม But คิ what ด a ว่ามึง great เท่ spray. อะ Like of course the Cypher would be on the other side. Of course. มึงคิดว่ามึงเท่อะ Here we go. คัมแบ็กหน่อยครับคัมแบ็กหน่อย Second ครั time to บ do another thing. เดี๋ยวให้ คิดว่ามึงเท่ The อะ thrash. การแจ้งเตือน Look พี่ at บูมผมว่าพี่ปีการแจ้งเตือนพี่ ติดตรงไหนน้อง ดูอยู่แม่งจอแม่งขึ้นเอง He's been pushed back hard by this thrash though. Wingman used actually on male, and Ye has got himself the perfect timing on this lurk. He's been spotted already, but him gravitating his attention definitely secures the round ดู here. น่า ไฮโล ดู เซลอ่ะพี่พี่กดเป็นคือเราเฉยๆแบบใช่ now. ทั้งหมดทั้งโลกวน อาซูนงอา Lead ซูนะ having the economy to go หนัก for อยู่ it. นะรอยเยอะพี่ยุทธ จริง จริง I เหรอ will become what you want me Oh, to man, be, why or what me? you need me to be. 2-1 That's what a flex player does. ผมว่าผมว่าบวก Yeah. สอง He's like the Batman of Bleed right now. อุ้ย I never thanked you, เอาเรื่องดีป่ะ and you'll never have to. กูติโอเอาให้ It's not the hero what, I am that not they bad, need, man. Or that they want, but he's the hero Oh, that yeah, Bleed that's the way, deserves. Well, Hey man, he's doing his แต่ยัง job. ส่งหมาตาย any effort is welcome, right? And it just gives Bleed the wins that they're looking for as they slowly claw their way back up the game. I mean, we started out this half, you know, it was 4-8 in เหี้ยแล้วโด favor น of พี่บูม global นั่งไล่แบ esports. นไง Now look at what's เอ้า happened. ไอ้เหี้ยลุ้นไปลุ้นมาพิชนะครับ We've climbed all the way back. It's deja vu. มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกคนไหมเธอมีอีกคนไหมเธอแล้วเสียงสถานด้วย I mean, again, I pointed out a while ago that they've been using Durian to catch out Polby here. But is it Polby just overheating? He's got the first picks every single time. Again, I'll probably just check the stats later on. But the first bloods feel very much, you know, flowing from Polby. So if he just holds off from re-peaking once again and not getting traded, feels like that's already a win ขอสาระพระพุทธเจ้าชื่ออะไร It kind of is, but then ไอ้สัตว์นี่โดนเลย we're talking about overheating.
first bloods. What about first deaths? โดนเลย Right. I mean, definitely not to discredit Bully for whatever reason. He's definitely doing a lot. ไป100,000 กูเดีย MIBR Great job at adapting to this. Google As soon as he gets the นี่ first pick, they know that there is another opportunity for them to come back in for that trade. ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา You know, something แซนวิชกี่ชั่วโมงวะชัด on a map like ยิง Split, อีแทส without the numbers, it's that much easier for people to break through. So อี Russ แท now. ส ปนติก Offline อ่ะ connect, ปนติก but อ่ะ doesn't ปนติกใคร really ไม่ do ทักมา well too much. It's บอกว่า a ให้ bit โล of ที information at best. Darion's one เออ ยังดีนะ whole ที charge away from getting his ult. เอาไปแทน Russ มินิ doesn't อ่ะ want to challenge this. Doesn't เขา want บอก to punish เนี่ย this. มันเรียกมา อันตีเบรกครับ Will. แม่งตีไม่ค่อยจวนเลยวะ And เบรกไงเอ็มเบรก no picks where ไม่ be เห็นแบบ guarded. มันโดนแบบ Darion's ไม่ just ไม่สมบูรณ์ charging เท่าไหร่ it in. That's gonna get punished. Lightning fast comes back in เย้ and สองคนดี bleed. เหี้ย เย็บอู้ Barton and wiped out, but โอ้ they're holding โอ้ on. ย พี่เบนเก่งจังวะ เอาอย่างนี้ดิเบน The man Ben. himself หูเบนเย็ดแม่ opportunities is creating moments for global esports and for ไม่ค่อย himself. ชอบเลยเบนเนี่ย เหี้ยเบนนี่สัตว์ อยู่ไทยนั่งภาคอยู่แปซิ Great ฟิก response coming in from Nangi. Global Esports. I guess that's what the timeout was for, you know. Bleed trying to Right. put the rhythm of it. เบนดูดี Trying มาก to เล get ย a โห sensing for ไอ้ how เหี้ย this ลูกทีม played. ลูกทีม They knew that Russ had the ยัง role ไม่ดับเบิล runner. ดิจิต Of เลย course it was sent out. ไอ้เย่มันจะตาย But ตั้งแต่ at the same time, I แล้ว think Darian just kind of thought that like he would be able to punish Russ that quickly, that easily. Thought wrong. Lightning Fast was around the side. Ben Kai arrived. ไม่เหมือนเลย fucking go Ben Picking up the quick double, and then Ye turns the entire round around on its head. ตอนนี้ไม่ต้องแฟนท็อปมาได้นะ แกะใกล้อะใกล้ The เรียกว่ายุคนี้ดีกว่า global here, right? ยุคนี้ต้องแฟนทอมแล้วเหรอ แล้วเดินผ่านวันเวย์หลอมๆครับ Mistake. One slip up is เฮ้ยของ all ปั๊บ it เหรอ takes ของ for ปั๊บ you เหรอ to really เช็คไหม get ปั๊บ punished เพี้ย by อะไร it. 3 ตัวเนี่ยสัตว์ This เอ้ย guy is nursing Check an my- operator right now on ไม่ attack. เช็คไปก่อน เช็ค Darion spots it. สวยเพื่อน He gets one. That อ้าวแล้วไม่มีใครเทรดมันเลยเหรอ saves him. สวย And เพื่อน Russ โดน trying วะ to get โดน any เน form ดิ of ฟ้าน่ะ contact, any form of trade, gets ทำไมไม่ denied, ไม่มีใคร and เทรดมันเลยวะ himself in the process as โอ้ well. ยอย่าสแปมมั่ว Ben เพื่อน Kai gets a couple of kills, but he can't ไม่ do แบบ what he เพื่อนเล่น did มุมนั้น in อะ that Let's go, last Blue, round, let's go, leaving let's go. Kobe เพื่อนเล่นมุมนั้นอะ in a 1 ต้องแบบ versus 4. โดนบ้าน อ๋อ โดนบ้าน Operator บาง in เป็นคนเทรด hand. ออกไปแล้ว มัน ตาย เล่น You know it's มัน gonna เล่น happen, ซ้าย so he just พี่ backs พี่อัน away นี้เหรอ smartly. อะไร Take แต้ the มเหรอ 10-11 ไม่ใช่ already. คนไทย Global still ไม่ has น่า a lot โดน more เลย plays to do. ดูไอ้ Just นี่เหรอ use เขาเรียก this อะไร time to talk เขาเรียกอะไรวะ เป็นเขาเรียกอะไรวะ สเต็ปเหรอ ไม่อยากให้มีคนไทยเยอะๆ But อ๋อ as it comes down to it, ไม่ทันนะ this match Ah, down may to a lord. knife's May lord. edge. Bleed slowly Sige, clawing di their ba? way back in. This พัน still สองพัน could become ได้เล่น Bleed's มากกว่า game. เอาแบบนี้ถูกใจพี่ This เอ็มนี่ still ถูกใจถูกใจแบบ could ถูกใจ be เล่น an ดีมากเพื่อน elimination match for either of Wow. these teams. สมมติ Bleed ถ้าพวก showing that ผม they ผม definitely still บิด have what it takes. Darren with the showstopper, able to be the catalyst for the team as he dives through. ไอ้หนุ่ยไอ้ปัญญาอ่อน I love how you mentioned that because these two, they know how important Kickoff is, right? Masters เปิดมาเลย Madrid. เจ Masters แม่งน่าเทาตลอดเลยวะ And I mean, But why not? anyone who Tony wins Yam- Kickoff I'll gets do it. plus How- 3 points, champion points. That's a huge thing to bring in to a team. บีดแม่งบุกดี If ว่ะ we're talking about Bleed at เอ้า least, อยู่เฉยๆก็ that โดนเข้าแล้ว just นะ came from a แต่ Central ไม่กัน Pacific ห่วย not even a year ago. Last year, but not even close to a year ago, just a couple of months ago, which is crazy to think at the least. Yeah, Bleed is a team that really knows how to grow and adapt together. You know, Pass the we week were to talking about it. Both timers were Bargaining spent, with right? me, And it forces coach. They I have force any Coach call. Spin to call Oh, some no, timeouts no, back. มันไม่ได้หมายถึง So crazy guys ทีมอะไรหรือเปล่า so มันก็ much right พูด now. ลอยๆมา Of course, back into it. ลองดาบมันลอยนะ Darien and Egoist มันไม่ได้เจาะจงเว้ย feel their impact in the server.ไม่ได้ as they ว่า pick หลาย up ไม่ใช่ more เราหรอก drags. Off to the nextไม่ได้ round หลาย though, without the ultimates, can't go in just as fast. รักพี่บูมจังเข้าใจผม Think they're พ่อ gonna มึงเด็ก breather. Ow. Yeah, I think they're just อย่า trying ไปยุ่ง to find some ไม่ต้องมารักกู path, some kind of a ถ้า route ทวิต70 into the site. And the route could be A. Yeah, They're we don't leaving go. Egoist to play on that A main. But I mean, there's still Maybe so many what bad door, things, right? As long as you can get that mid, you can คือในเป็นบี obviously กระโดด transition to B main, mail into A heaven. But they gotta make something happen now. I think they're using up a couple more อย่าลบแฟด seconds just to see if there's any overpush. แม่งรีแอคชั่นแบบโคตรบ้า ได้ยินเสียงก็หันหลบแล้วอะ เอาดี เออ เมื่อกี้หันหลบนะ Something Hey, around like, this I got- area jump of spot. heaven ทำไมไม่ได้ that ไง เออ ได้ ไม่ได้เหรอ might be able to ยี่มึง play เล่นเป็น around. เจ้าเล่นซีนแนลออฟเลย So both Oh. looks actually very I've been important that they waiting stay for that. alive, whether it's Egoist or อุ้ย Egoist. ไอ้เหี้ยกล้องดูไม่เห็นนั่นน่ะ Needs to stay alive from ฮัลโหลหลับเหรอ เฮ้ยทำไม Because first things first, มันมาได้ยังไง they อะ dropped the spike. แล้วกล้อง And they need to pick ทา it ม up มิ่งเหรอ somewhere. อย่าเพิ่งโดด Okay, เพื่อน they're still ใจเย็น being control ไม่ right หา now. พื้นที่ก่อน Darion's coming into the เช็คไหม corner กล้องใหม่ here. เช็คไหม Blaze King is right in front of him. โอ้ They're
discipline could provide some dividends, which it does. โอ้แล้วเกมที่กาย Holding on. This โอ้ is โห good.
ทำไมออฟอะเห็นยังอะว่าทำไมออฟเห็นแล้วครับว่าทำไมออฟ ไปแล้วอีกหนึ่ง Spike's gonna have to be brought into that A site, but everybody's taking corners, checking angles, and it's all. แล้วโดดแน่มันโดดแน่มันโดดแน่ He's มา by แล้วจ้า himself. Right in front of him is Polvi, and Polvi jettisons into series map point into eliminating Bleed from Kickoff. Such high stakes, and all it took was เครื่องหมาย Blaze ตัวห King นอ to นเครื่อง hide หมายตัว around หน a อนเครื่องหมาย corner. ตัวหนอนเครื่องหมาย Oh, ตัวหน that อนเค feels รื่อง like หมายตัวหนอน justice. เครื่องหมายตัวหนอน Oh, that feels like he's winning this match for his ex-teammates on Boom Esports. 3 kills back to back in such a fashion. ไอ้คองนี่มันยังไงวะ And it's just Bleed starting to ว่าลัมมี่ดีกว่าไอ้คองเยอะเลยว่ะ mounting up on their shoulders again. ไปพูดอะไรกันนะ They had so much, but then แม่งต้องให้ลัมมี่สแน็คโชว์ แต่วิ่งเองเลยมาดิ Just that one miss. แล้วแถบไม่แตก One not checking of a แล้ววาร์ปเข้ามา corner, and everything just goes 3 ตัวนะเพื่อนไปเหรอ down the drain. แถบไม่แตกนะ You're talking about แถบไม่แตกนะกลัวตาย ไปดิ Jurion. อย่าแทบจะรู้ว่าแทบมีอยู่สแปมแฟดมา This ดิ could actually just be เสี them ยแล้ว losing their lives, but he somehow manages to find Benkai. They destroy the tripwires here, and Yeah, Bleed man. strike back. สี่สาม It's ไม่ not น่า yet โดนนะ over. ดู It's จาก a ของ 4 versus 3, sure, but you เกมมืดกับ can แฟด never มีไฟ count ทุก the อย่าง outcome เลย of Esports. So Bleed has still got to เล่นเป็น เทรดไง เล่นเป็นแค่โซว่า time เฮ้ย for them to even have a chance. they've taken out Blaze King. Up next is going to be Polvi, looking to dive straight onto site for ตายไปไหนเพื่อน ผมย้อน denied by หลบแฟด Darius. หน่อยย้อนดี สวยค One อม more. เพื่อน It's gonna be a พลิกเลย rush. พลิกเลยพลิกแม่งเลย เอาแม่งเร็ว IGL. แม่งเลย มั่นใจหน่อยย้อน มันเซฟอย่าให้มันเซฟเอาแม่งเลย Can you lead me into มั่น the ใจหน่อย promised ดิ land? สวยที่นี่ออกมาอีก เฮ้ยปืนแปลกๆปืนมึงสั้นจังอะ Drop มาแล้ว down on hell here. They know where he is. อุ้ย He's going for Good thing for the second. Crazy guy. If he overheats, Khùng that's chăng an à? opportunity for Russ to get into the site. But of course, cooler heads wins heated มันอยู่ตำแหน่ง moments. ไหนวะตายบ่อย 11 to 12. This is where it ไอ้ตาล goes อย่าไปสง down. สัยมัน Quack. เป็นห่วง One มัน more พี่ round, overtime or done time. I don't know. We'll just have to wait and see, but at the very least, for this ไม่จริง round, ไม่จริง the way that he's playing this, going for that full sight, full force execute, ทำไล่ทำไล่ delaying and off timing some of these flashes, right? First เป็นก้อนสุด paranoia, ท้าย then ไป crazy ครั guys บ ไป shining เหมือน light. เดิมครับเจอที่เอไปกัน Just ต่อ kind of throws ไม่มี Ben แท็บแล้วรอบ Kai นี้ off, leaves him so much Kai space. Kai Yeah, Kai but Kai then they do the same thing again. ลิงกองแกง This time, not really smoking things off. It's just Ben. เฮ้ยหน้ามืดมาเลย Cyber Cage don't up. die. Blaze King trying to go back Tap. in. แทบโอ้ย Tripwire not found. That could be Darion's life already done, which somehow miraculously Oh. doesn't. Polvi เอาเป็นมา is immediately traded the bounce Oh, side. Ben, man. He's still here. Ben, Oh, he converts and Benkai is the hero, leaving it all down. เฮ้ยทำไมเบนมันไม่ตายวะ Neural theft activated. GG. This is going horribly wrong for Bleed. โคตรเจ็บด้วย It's scary. He's done เฮ้ย miraculous. Pacific. อะไรอะไร And he do it now. Global Esports close to eliminating น่ากลัว their เอาแล้ว opponent. พลเอาหน่อย Scare's giving away his Scary location cut. here. คัด He's got a shot at คัด step. ถึงเวลาแล้วบอ It's ล scary. อัดเหรอ It's for the พี่ตัด smoke ต้องตื่น too. พุ่งกลับฝั่งแล้ว Paranoia. There's Gap aฝั่ง swing แล้ว out and Ben เป็นเราแล้ว บ้า Got เบ Ben นใคร winning เนี่ย play เพราะเบนเลย to อ่ะ keep Global Esports alive, eliminating Bleed from กลับ Kickoff. บ้านเลยปะเนี่ย กลับเลย Every Double. single one of เดี๋ยว us ครับ thought that Bleed Esports Holy definitely had fucking this one in Ben the bag. Hammond. The performance Yeah. against T1 was phenomenal. Being able to challenge such a top tier team, but then now up against Global ก่อน Esports. จากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ